Fundi framhaldið á Alþingi. Tekið fyrir 8. dagskrármálið ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar númer 93/2017 breyting á 4. viðauka orku við EES-samninginn. Stjórnartillaga 777. mál á þingskjali 1237. Nefndarálit á þingskjali 1504 og 1525. Framhald síðari umræðu. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, mér ekki rétt að nefna nokkur aðalatriði þessa máls. Vil þó byrja á því að víkja að umræðum sem hafa átt sér stað varðandi eðli þeirrar umræðu sem farið hefur fram þetta þýðingarmikla mál sem snertir stjórnarskrá og fullveldi og mikilvægar auðlindir þjóðarinnar. Í því má segja að það gildi hið fornkveðna, herra forseti, að þeir segja mest af Ólafi kóngi sem hvorki hafa heyrt hann né séð. Gallinn við þetta svokallaða málþóf er það að það hefur verið, eða sú umræða sem hefur verið kölluð því nafni, hefur fjallað efni málsins frá margvíslegum hliðum. Umræðan hefur falið í sér greiningu á þeim gögnum sem liggja fyrir í þessu máli. Þau eru mörg og viðamikil. Að sama skapi hefur verið aflamikilla gagna. Miklar upplýsingar hafa borist. Bæði hafa birst greinar í fjölmiðlum og sömuleiðis eru hér mikilvæg samtök sem hafa beitt sér gegn samþykkt þessa máls, sem hafa verið ötul við að birta mikilvægar upplýsingar sem lúta þessu máli, meðal annars á sinni vefsíðu á hinu svokallaða alneti. Og í þessari umræðu, herra forseti, hafa þingmenn Miðflokksins leitast við að greina þessar upplýsingar, draga af þeim ályktanir og meta málið í víðtæku samhengi. Það er ástæða til að nefna 3 höfuðatriði og þau lúta að fyrirvaranum. Þau lúta að, skal ég nú segja, þau lúta að hugsanlegu skaðabótamáli og þau lúta að tengslum við og samskiptum við Evrópusambandið í stóru samhengi. Af hálfu ríkisstjórnarinnar og þeirra sem hafa lýst fyrir þetta mál hefur verið lýst, minnsta kosti af hálfu þeirra flestra, að það sem gerði það óhætt að samþykkja þetta mál væri það að því fylgdi það sem kallað er lagalegur fyrirvari sem myndi sjá til þess að eins og mætti kannski segja, málað væri út í öll horn og þetta er allt saman í stækasta lagi. Þegar spurt hefur verið þennan lagalega fyrirvara, þá hafa svör allmjög verið á reiki, herra forseti. Það hafa komið fram mjög margvíslegar hugmyndir og tillögur og fullyrðingar það hvar hann sé að leita og er ekki að sjá að endanleg niðurstaða sé fundin í því máli. Það hefur ekki verið hæft fyrir því, herra forseti, að leggja fram hér lögfræðilega álitsgerð þann fyrirvara sem er að ræða, ef hann þá finnst, þannig að hægt sé að meta málið í slíku samhengi. Í annan stað, herra forseti, höfum við vakið athygli á mjög mikilvægum þætti. Ég hef ekki tíma til að fara mjög rækilega ofan í það, en það er dregið saman í neðanmálsgrein 62 í lögfræðilegri álitsgerð þeirra Friðriks Árna Friðrikssonar Hirst og Stefáns Más Stefánssonar, þar sem að þeir segja, með leyfi forseta, að hafni Orkustofnun umsókn fyrirtækis, og þá mætti nefna þetta erlenda fyrirtæki
ofurtengingu Atlantsála eða eitthvað slíkt myndi það kallast á íslensku, að þá gæti fyrirtæki snúið sér til ESA með kæru sem gæti endað með samningsbrotamáli gegn Íslandi. Slík staða, segja höfundar, gæti reynst Íslandi erfið. Undir þetta hefur tekið opinberlega Arnar Þór Jónsson héraðsdómslögmaður. Í þriðja lagi hefur Þorsteinn Pálsson vakið athygli á því að fyrrverandi forsætisráðherra að samtímis og menn samþykkja prinsippin þessu máli með leyfi forseta eru þeir í raun að viðurkenna þau prinsipp sem full aðild að Evrópusambandinu er reist á. Það er þetta sem að menn standa frammi fyrir. Þetta virðist vera í boði af hálfu stjórnarflokkana, Vinstri grænna, Sjálfstæðisflokks og Framsóknarflokks. Þá veitir andsvar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, það er eitt í ræðu hv. þingmanns sem ég áttaði mig ekki algjörlega á og það er sem sagt þessi áhætta eða þessi undirbúningur sem þetta mál er að fullri aðild að Evrópusambandinu. Nú náttúrulega þekkjum við það að núverandi stjórnarflokkar hafa allavega tveir þeirra haft uppi tilburði til þess að ganga þar inn og mér langar til þess að biðja hv. þingmann að skýra það aðeins betur fyrir okkur sem sagt hvernig hann telur að þetta mál geti orðið svona vegvísir eða aðgöngumiði að því að Ísland gangi sem sagt og verði fullgildur aðili að Evrópusambandinu. Mér langar til þess að biðja þingmanninn að fara aðeins yfir það einmitt með tilliti til þess sem að nafni minn Pálsson, fyrrum formaður Sjálfstæðisflokksins, hefur látið frá sig fara og svona draga það fram fyrir okkur aðeins betur hvernig þessi þróun gæti hugsanlega orðið og hvaða sem sagt merki eru næst á leiðinni, hvaða vegvísar eru næstir á leiðinni í því að menn fari í það á fullu að bindast Evrópusambandinu enn sterkari böndum heldur en nú er. Og langar sem til þess að biðja þingmanninn hv. um að skýra þetta betur út fyrir okkur öllum því að ég held að það sé full þörf á því að þeir sem að standa að ríkisstjórninni að þeim sé það alveg ljóst í hvaða stöðu þeir eru og í hvaða stöðu þeir eru með þetta mál og í hvaða stöðu þeir eru að setja málið í heild. Ef hv. þingmaður myndi svona fara aðeins yfir það með okkur. Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Ég vil fyrst geta þeirrar heimildar sem að ég studdist við í minni ræðu. Það er grein eftir Þorsteinn Pálsson, fyrrum formann Sjálfstæðisflokksins og forsætisráðherra, sem birtist á vefsíðu sjónvarpsstöðvarinnar Hringbrautarinnar 28. maí og ég vitnaði til þessara greinar og þar sem hann talar prinsippin í þessum máli eins og hann kemst á orði og segir að með þeim sé í raun verið að viðurkenna þau prinsipp sem full aðild að Evrópusambandinu er reist á og meðal þeirra prinsippa sem ég geri ráð fyrir að sé átt við þarna sé það að í máli eins og þessu, þar sem að í raun og sanni er verið að fara fram á það að í stað þess að menn geri gagnkvæma samninga aðgang að markaði, stöndum við raunverulega fram fyrir því að gegn aðgangi að hinum evrópska markaði, Evrópusambandsins, teflum við fram aðgangi að auðlindum. Að þessu er vikið, herra forseti, í umsögn sem liggur fyrir í þessu máli sem er frá Jóni Baldvin Hannibalssyni, fyrrverandi utanríkisráðherra og sem menn vita hversu mikla aðkomu hafði að því að Íslendingar gerðust aðilar að þessu samstarfi. Hann segir þar að það hafi ekki komið til greina að fyrir aðgangamarkaði kæmi aðgangur að auðlindum. Núna virðist vera uppi sú stefnubreyting. Núna virðist það vera að það þyki ekki við hæfi að þjóð eins og við sem erum ekki aðildarþjóð heldur aðilar að Evrópska efnahagssvæðinu
það þykir ekki við hæfi að við með það markmið að gæta okkar hagsmuna leitum eftir undanþágu frá gerðum sem að við teljum mikilvægar og snerta okkar þjóðarhagsmuni og liggja utan við eðli þess samstarfs sem þarna að tefla. Þetta eru þetta mjög þýðingarmiklir þættir, herra forseti. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir þetta svar, en ég vil svona beina sjónum aðeins að öðru. Það er fyrirvörunum. Vegna þess að nú hafa ýmsir eins og tveir ágætir menn sem hv. þingmaður vitnaði til hér áðan, Jón Baldur Hannibalsson, fyrrum hv. þingmaður og hæstv. ráðherra, og Arnar Þór Jónsson. Þeir hafa sem sagt að fyrirvarar sem sé verið að gera við þetta mál sé einskis virði. En svo aftur á móti aðrir eins og hv. þingmaður Silja Dögg Gunnarsdóttir sem hefur lýst því þannig að það sé ekki einungis að Framsóknarflokkurinn sé með belti og axlabönd í þessu máli, heldur sé hann einnig í smekkbuxum með álíndar hártopp og í nýjum skóm. Og það er spurning um það hvað þessi múndering dugar fyrir dómstólum. Ég hefði nú bætt við trúðsnefi, en allt í lagi, það er smekksatriði. En ég vil svona fara yfir það með þingmanninn hv. Hvað segja fyrirvarar sem að til er stofnað með þessum hætti og lýst með þessum hætti? Standast þeir fyrir dómstólum að mati hv. þingmanns eða munu málinu vera að vísa frá á þessum grundvelli og munu menn hlæja að þessum fyrirvörum hátt og lengi og henda málinu út og við Íslendingar tapa því. Og þá kemur kannski að öðru sem að við getum tekið upp og ég tek kannski upp í ræðu hér á eftir, að það eru mögulegar skaðabætur sem við getum orðið fyrir. En fyrst og fremst af öllu langar mig til þess að biðja þingmanninn um að gefa mér álit sitt á þessum fyrirvörum og þá sérstaklega þessari lýsingu frá Framsóknarflokksins á sjálfu sér og fyrirvörunum og svona hvað hann telur að þetta gæti svona hjálpað okkur eða verið okkur til svona gagns og í hugsanlegum málaförlum þennan orkupakka og það valdaafsal sem við teljum að sé þarna en menn segjast vera með þetta gilda fyrirvara fyrir. Þá svarar andsvari öðru sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. 1 mínútu eða 2, forseti. 2. Herra forseti, þakka þingmanninum aftur. Öll umræðum þetta mál af hálfu stjórnarliða virðist bera það með sér að hið lögfræðilega álit Stefáns Más Stefánssonar og Friðriks Árna Friðrikssonar Hirst hafi verið þeim nokkurt áfall. Áfall vegna þess hvað það er skýrt í þessu áliti, eins og það er til dæmis orðað á blaðsíðu 35 í kafla sem heitir 4.4, niðurstaða framsal ríkisvalds til ESA samkvæmt 8. grein reglugerðar nr. 713/2009 með leyfi forseta, ætla ég að lesa þetta eina setningu. Með vísan til framanritaðs er það niðurstaða höfunda álitsgerðarinnar að verulegur vafi, herra forseti, ég leyfi mér að endurtaka, verulegur vafi leiki á því hvort framsal ákvörðunarvalds til ESA samkvæmt 8. grein reglugerðar nr. 713/2009 eins og ráðgert er að taka hann upp í EES-samninginn samkvæmt ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar frá 5. maí 2017 rúmist innan ákvæða stjórnarskrár lýðveldisins Íslands nr. 33/1944. Þetta er ekki á eina staðnum sem að það er talað verulegan vafa, það er líka á öðrum stað og það er sömuleiðis í niðurlagskafla álitsgerðarinnar talað vafa í þessu sambandi. Þannig að þessi lagalegi fyrirvari virðist vera sprottin af þessu. Honum er ætlað að koma til móts við þetta. Honum er ætlað að upphefja þessi áhrif. Og þegar hann er spurt, herra forseti, að þá hafa ekki fengið skýr svör. Svörin hafa verið mörg. Við vorum komnir upp í það að telja undir forystu okkar ágæta hv. þingmanns Karls Gauta sem hefur lögreglureynslu upp í 5 og svo bættust við henni 2 frá hv. þingmanni Silju Dögg Gunnarsdóttur og ég er ekki viss að þá sé allt talið. En ég verð að viðurkenna það að það er enn óljóst hver hinn eiginlegi lagalegi fyrirvari er og á hverju er að byggja í þessu sambandi. Þá veitir andsvar hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis Jón Þór Ólafsson. Forseti.
við eigum náttúrulega að vara við því ef það möguleiki stjórnskipulegan álitaefni, þar að segja, og við náttúrulega sem þingmenn höfum svarið við stjórnarskrána að halda hana. Það segir í stjórnarskrána við skulum gera, það segir í þingskapalögum það hvernig þess gert og við höfum öll skrifað undir það. Þannig að ef það álitaefni varðandi stjórnarskrána, að það sjálfsögðu þurfum að skoða það vel. Nú sjálfur hef ég nálgast málin þannig í gegnum tíðina að ég hef látið stjórnarskrána njóta vafans. Ef það álitaefni, þá hef ég ekki farið eftir því sem ráðuneytin segja að þetta hefur verið gert áður, þetta ekki það mikið framsal og svo framvegis. Ég hef sagt, já en þó það sé gert áður, það þýðir ekki að við erum ekki bara umfram það, þannig að það hefur verið mín nálgun. Og það eitthvað sem ég hef bara sagt í mínu þingflokki og bent á það þegar ég að spyrja stjórnskipulega fyrirvara, að þá verð ég að fá það á hreint. Er það samkvæmt minni túlkun á því, er það samkvæmt þessum fyrirvara sem ég vil gefa. Þannig að mig langar að spyrja hæstv. Þingmann Ólaf Ísleifsson hver hans skilningur á því að halda stjórnarskrána, hvað má fara langt í því að afsala fullveldi, má heimila, getum við tekið þátt í NATO, getum við tekið þátt í Sameinuðu þjóðunum, getum við tekið þátt í EES-samstarfinu. Ef það eru stjórnskipuleg álitaefni, verðum við þá að hafna öllu því sem kemur þá frá EES hvað það varðar. Þá veit ég að ég get örugglega ekki setið í ríkisstjórn ef ég ætla að gera það, ef ég ætla að fylgja minni sannfæringu hvað það varðar. Þá mun ég líklega verið þrýst á mig að kjósa þó að þessi stjórnskipulegur fyrirvari. Þannig að mig langar að spyrja þingmanninn hver hans túlkun á stjórnarskránni og þingsköpum það að halda stjórnarskrá þannig að hann sé heill í sinni sannfæringu og í sínu atkvæðagreiðslu í þinginu þegar kemur að stjórnskipulegum fyrirvari. Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður. Það ekki bara örlítið að skjóta inn í allsmá tíma eftir. Það að ESA geti sektað íslenskan lögaðila beint, það ekki að vera neina stofnun, myndi hann segja að það sé umfram þessi skilyrði stjórnarskránni. Forseti ætlaði alls ekki að trufla hv. þingmann en forseti fékk á tilfinninguna að hann hefði lokið máli sínu. Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, þannig stendur á fyrir Íslendingum að það eru engin ákvæði í stjórnarskránni nr. 33 frá 1944 sem heimila beinlínis framsal ríkisvalds. Þegar að var verið að undirbúa þátttöku í Evrópska efnahagssvæðinu að þá lá það ljóst fyrir að þetta væri mjög mikilvægt úrlausnarefni. Voru í því sambandi fengnir 4 valinkunnir lögspekingar og úr fremstu röð og á grundvelli niðurstöðu þeirra var talið að þetta væri óhætt eins og það var metið af þeirra hálfu. Á grundvelli þess álits sem liggur fyrir frá þeim og hægt að finna á vef Alþingis þegar maður skoðar gögnin sem fylgdu lögum nr. 2/1993 aðild okkar að Evrópska efnahagssvæðinu, þá þessi álitsgerð. Hana hefur verið fjallað af hálfu fræðimanna og það ekki síst að nefna í stafrófsröð Björg Thor Arensen, lagaprófessor, og prófessor Davíð Þór Björgvinsson, fyrrverandi dómari við Mannréttindadómstólsins og núverandi varaforseti Landsréttar, og þau hafa kannski verið mjög framalega í því að svona þróa eins konar lagalega kvarða, kallaða mælikvarða, en það auðvitað ekki gott orð. Menn geta séð þetta samandregið á blaðsíðu 479 í Evrópuréttarbók prófessors Davíðs Þórs Björgvinssonar, og eitt af því sem skiptir þetta mjög miklu máli í því hvort að framsalið sé afmarkað og vel skilgreint. Og það heill kafli þetta hjá þeim tvímenningum sem oftast vitnað til. Þegar að maður stendur frammi fyrir því að þeir hafa uppi varnaðarorð svo sterk sem þeir hafa, að þá vill maður nú hafa verulega varan á sér, svo ég svari nú spurningu hv. þingmanns, verulega hafa varan á sér. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Þór Ólafsson. Forseti, þannig að það nákvæmlega þessi orð sem komu frá ráðuneytinu, því að eins og ferlið virkar, að þá ef það einhver reglur samþykktar í Evrópusambandinu eitthvað sem varðar
þetta sameiginlega innri markaðinn sem Ísland á með EES-ríkjunum hinum, EFTA-ríkjunum hinum fyrir utan Ísland, að þá fer það til Alþingis, fer ekki til utanríkisráðherra, fer til utanríkismálanefndar Alþingis, þaðan fer það inn í stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd og þetta allt áður en það fer til sameiginlegu EES-nefndarinnar síðan sem að sendir síðan aftur til þingsins sem við erum núna með 3 orkupakkann í. Þetta allt áður en það. Og þá fer það til stjórnskipunar- og eftirlitsnefndar og það spurt stjórnskipulegur fyrirvari og þá kemur einmitt frá ráðuneytinu einhvers konar upp á skrifað, þetta verður oft gert áður, þetta vel afmarkað og vel skýrt, en það samt sem áður vorum við bara dögunum stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd og ég var svo eini sem vildi ekki skrifa undir það álit til utanríkismálanefndar, fór svo til utanríkisráðherra og síðan til sameiginlegu EES-nefndarinnar. Ég sagði nei, þó þetta hefur verið áður og þetta sé kannski, ráðuneytið segir þetta sé vel afmarkað og vel skilgreint, að þá erum við samt sem áður að fara að heimila núna að ESA getur sektað lögaðila á Íslandi. Það ekki að fara beint á ríkið, það ekki að fara beint á neina stofnun, getur sektað lögaðila beint fyrir að veita ekki upplýsingar. Og það sagði, nei, það finnst mér vera að fara fram hjá fullveldinu. Mér finnst það vera fullveldisafsal. Þannig ég skrifaði ekki undir það. Þannig að það allavega mín túlkun á stjórnarskránni. Ég vil leyfa henni að njóta vafans í þessum málum. Þetta ég reyna átt að með áskilu. Hvað þýðir það með þessari nálgun hv. þingmanns Ólafs Ísleifssonar? Hvað getur hann leyft sér í framtíðinni, skilur? Þetta skilgreiningin á fullveldinu. Hvar nákvæmlega þessi skilgreining á fullveldinu? Má gera þetta, við kannum segja að það mætti sett íslenska lögaðalapengt. Út af því í 3. orkupakkanum verið að heimila ESA að taka ákvörðun bara strenginn. Bara ákvarðanir varðandi strengi sem þið geta úrskurðað beint og skipulagsstofnun myndi þurfa að framfylgja en svo geta það farið til dómstóla. Þannig að fullveldis sjónarmið, það rosalega mikilvægt að við fáum það skýrt hvar hv. þingmaður setur það. Hvar línan? Þá svarar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson, andsvari öðru sinni. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Jóni Þór Ólafssyni fyrir að vilja ræða þetta mál á svona háu plani eins og hann gerir. Ég þekki til þessa mál sem hann nefnir. Það var 2016 og ég hef gert mér færum að kynna mér þær lögfræðilegu álitsgerðir sem voru gerðar í tengslum við það. Og ég gerir mér alveg grein fyrir því að þarna kann að hafa verið teflt alveg á tæpasta vað í því dæmi sem hv. þingmaður nefnir. En ég vil hins vegar vekja athygli á því, eins og kemur fram hjá Stefáni Má og Friðrik Árna, að eitt að tala eftirlit með stofnunum á fjármálamarkaði sem að starfa verulegu leyti í alþjóðlegu umhverfi og hitt að við erum að tala hér varnaðarorð sem að liggja hér á 43 eða 4 blaðsíðum það að hér sé verið að veita erlendum aðilum að minnsta kosti óbein áhrif á orkuauðlindir þjóðarinnar. Það er talað skipulag, það er talað ráðstöfun og það er talað nýtingu í því sambandi. Ég tel að þetta sé ekki alveg fyllilega sambarlegt. Ég tel að það vegi þyngra, herra forseti, þegar við erum að tala auðlindir, heldur þegar við erum að tala eftirlit með fjármálastofnunum hér sem starfi í alþjóðlegu umhverfi. Þannig að spurning hv. þingmanns, hún á fullan rétt á sér, hún er mjög góð og ég er mjög ánægður að hafa fengið tækifæri til að svara henni með þessum hætti. Ég ætla sömuleiðis að nota þetta tækifæri og vekja athygli á því að höfundarnir tveir, Stefán Már og Friðrik Árni, þeir í viðbótarkafla sem þeir greinilega skrifa eftir samskipti við utanríkisráðuneytið, eftir að þeir höfðu lagt fram drög að sína álitsgerð, að þá ræða þeir sérstaklega hvaða svigrúm Alþingi hefur til þess að túlka stjórnarskrána og þeirra niðurstaða er þessi, herra forseti, með leyfi forseta, löggjafinn ætti því, ef ég finn þessa réttu síðu, að stíga varlega til jarðar í þessum efnum. Þetta eru áminningarorð þessara ágætu höfunda og ég tel að við hljótum að hugleiða þau vandlega. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, það sem við höfum saknað einna mest, þeir sem höfum staðið hér fyrir nokkrum umræðum þetta mál, er það að þingmenn stjórnarmeirihlutans hafa ekki séð sér fært að koma hér og taka þátt í umræðunni.
Það varð aðeins smá breyting á því núna fyrir nokkrum dögum síðan, reyndar á svo sem, eins og maður segir, röngum vettvangi, þegar hv. þingmaður Sjálfstæðisflokksins Bryndís Haraldsdóttir kom hér upp í pontu undir dagskrárliðnum störf þingsins og ræddi þetta mál. Og dagskrárliðurinn störf þingsins eins og allir vita þannig vaxinn að það er ekki hægt að bregðast við ræðum nema það sé samið fyrirfram. Og mér vitanlega samdi þessi hv. þingmaður ekki við neinn að taka þátt í þessari umræðu með henni. Þannig að þá neyðist maður til að fara yfir þessa ræðu í ræðum hér og auðvitað mælendaskrá opin, þannig að hv. þingmaður Bryndís Haraldsdóttir getur þá komið hér og bæði veitt andsvör og haldið ræður sem svara því sem ég geti haldið fram þetta. En hún sagði þetta efnislega í þessari ræðu að hennar viti hefði verið fullt af rangfærslum haldið fram í umræðunni. Hún segir til dæmis hér með leyfi forseta: Það til dæmis alveg á hreinu að sú leið sem lögð til hér við afgreiðslu 3. orkupakkans stenst stjórnarskrá. Það var margfarið yfir það í hv. utanríkismálanefnd og öllum ber saman að svo sé. En það nefnilega hreint ekki svo, herra forseti, vegna þess að fjölmargir aðilar hafa komið fram og sagt að þetta mál sé með þeim hætti að það standist ekki íslensku stjórnarskrána og eða til vara að það þenni hana allavega alveg til hins ýtrasta. Síðan segir hv. þingmaður hér aðeins seinna með leyfi forseta: Sæstrengur kom líka oft til umræðu hjá okkur í hv. utanríkismálanefnd og eins og einn lögfræðingur sem heimsótti okkur, Skúli Magnússon, sagði, þá það lögfræðilegir loftfimleikar að halda því fram að 3. orkupakkinn leiði til þess að hægt verði að skylda íslenska ríkið til að leggja sæstreng. Ef menn telja sig geta knúið íslenska ríkið til að tengja rafmagnsstreng þá hefur svo hægt að verið fyrir hendi 25 ár og 3. orkupakkinn breytir þar engu Við þessi orð setur maður nú eiginlega hljóðan. En þetta hins vegar mjög svona í líkingu við það sem þetta mál, sem þetta umræða þessa máls hefur verið að því litla leyti sem stjórnarliðar hafa tjáð sig það. Þeir hafa handvalið sérfræðinga sem hafa fallið, hverra álit hafa fallið að þeirra málflutningi, en sko það nefnilega málið að það hefur enginn rætt það að íslenska ríkið leggi sæstreng. Ekki nokkur maður svo ég hafi heyrt Það hefur hins vegar verið alveg klárt og kom fram til dæmis núna undir lok síðustu viku, ef maður rétt, og einmitt eitt af því sem hefur komið fram eftir að við fórum að ræða þetta mál djúpt í þessari umræðu, að það það að erlend fyrirtæki, enskt fyrirtæki, sem heitir Atlantic Super Connection, ef maður rétt, afsakið, herra forseti, en það ekki íslenskt nafn á heimasíðu fyrirtækisins, hefur nú þegar tryggt fjármögnun á sæstreng frá Bretlandi til Íslands. Og þetta fyrirtæki segir frá því á heimasíðu sinni að það sé þegar búið að vera í samræðum við núverandi stjórnarmeirihluta, það segja ráðherra núverandi stjórnarmeirihluta, og það sé þverpólitískur vilji fyrir því að þetta verði gert. Þetta sagt á heimasíðu fyrirtækisins. Og nota bene, þeir hafa umboðsmann hér á Íslandi sem er einn af gamall og gróinn sjálfstæðismaður og í miðstjórn eða sem hefur tekið þátt í stofnunum flokksins. En þeir segja þessi ágætu menn á heimasíðu sinni að þeir séu í góðu talsambandi við alla ráðherra frá öllum stjórnarflokkum á Íslandi þetta mál. Það að segja að leggja sæstreng hingað frá Bretlandi. Íslenska ríki kemur ekkert að því vegna þess að strengurinn full fjármagnaður og hann ekki fjármagnaður af neinum aukvisum, hann fjármagnaður af stærstu bankastofnunum heimsins. Ég kemst ekki lengra, herra forseti, og þarf því að koma mér aftur á mælendaskrá vegna þess að ég ekki búinn að svara öllum þeim ákvarðslum sem fram komu í þessari téðu ræðu sem ég var að vitna hér til. 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar og því ræðutími í síðari umferð styttur niður í 1 mínútu. Fyrstur til að veita andsvar hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Þór Ólafsson.
Forseti, mér langar að spyrja þingmanninn sömu spurningar. Það er að segja, mér sýnist að í þessu máli að þá séu stóru álitamálin það er að segja hvort við séum að framselja of mikið af fullveldin okkar til erlendra stofnana. Það sé eitt álitatriði. Annað atriði sé varðandi yfirráð yfir auðlindunum, yfir skipulagsvaldinu, þar að leiðandi basically auðlindin okkar sem skapa rafmagnið á landinu og síðan allt stóðkerfið, alla innviðina og fyrirtækin og svo framvegis sem að ég get bara sagt að ég var bara gríðarlega hræddur þegar ég heyrði fyrst af þessari hættu sem að okkur stæði fyrir þegar ég heyrði fyrst umræðinu 3. orkupakkann. Fór að kynna mér það. Ég ekki hræddur í dag, en varðandi stjórnskipulega fyrirvarana þá mun ég halda áfram að gera það sem ég hef gert, sem það að láta stjórnarskrána njóta vafans. Mér langar að spyrja þingmenn að þessu. Við erum saman í stjórnskipunar eftirlitsnefnd og það álit sem að þingmaðurinn á þar núna fyrir einhverjum 6-7-8 vikum, ég veit ekki, var einhvern tíma núna eftir áramótin. Og það álit sem að stjórnskipunar eftirlitsnefnd sendir til utanríkismálanefndar sem fer síðan til utanríkisráðherra og til sameiginlegu EES-nefndarinnar og þetta var varðandi stjórnskipulegt álitaefni. Og þar var heimil til ESA að sekta lögaðila á Íslandi ef hann veitir ekki upplýsingar. Og mér fannst þetta fara ansi langt inn á fullveldissviðið, sagði það í nefndinni og fékk ítrekað, ég vildi fá svör við þessu og ég að reyna að finna gögnin í málinu, þannig ég geti vísa nákvæmlega hvað mál það ég geri það síðar þá. En þarna fannst mér farið gróflega inn á fullveldið og getur farið beint á lögaðila. Það eitt að tvö fullveldaríki gera samning sín á milli og þau búið til einhvern gerðardóm sem getur dæmt til í álitaefnum þá samninga. En það annað það að sá gerðardómur getur gengið beint á lögaðila hérna á Íslandi. Mér fannst það umfram stjórnarskrá. Hvað finnst þingmannum? Og þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, það notaleg nýjung að fá andsvör frá þeim sem að ekki eru hér, hafa verið hér í umræðinu allan tímann og eru, eins og maður segir, á svona málefnalegum nótum. Vegna þess að þeir sem hafa látið svo lítið, aðrir heldur en þeir sem hér hafa staðið fyrir þessu umræðu, sem hér hafa komið og tjáð sig, hafa yfirleitt gert það með þeim hætti að það ekki á mjög málefnalega hátt gert. Til þess að svara þessu, þá bendi ég hv. þingmanni á blaðsíðu 2 í umsögn Eyjólfs Ármannssonar lögfræðings, þar sem hann segir að innleiðing á reglugerð ESB 713/2009 í íslenska rétt verði gert með setningu reglugerðar og sem hefur vakið furðu margra. En bara til þess að ég svari að því að tíminn er naumur og hv. þingmaður getur náttúrulega kíkt á þetta þarna, það sem ég benti á, en hann segir hér með leyfi forseta þessi ágæti lögmaður: virðist því eiga að innleiða í íslenska rétt mikilvæga þjóðréttarlega skuldbindingu varðandi helstu náttúruauðlind Íslands með reglugerð en endurskoða síðar ef sæstrengur verður lagður. Lagagrundvöll þeirrar reglugerðar og jafnframt að skoða hvort innleiðingin samræmist stjórnarskrá Íslands. Augljóst að stjórnvöld eru sjálf í vafa bæði lagagrundvöll fyrirhugaðrar eigin innleiðingar, þjóðréttarskuldbindingar og hvort hún samræmist stjórnarskrá. Og hann heldur því fram í sinni umsögn, líkt og aðrir sérfræðingar sem við höfum mjög vitnað til hér í þessari umræðu, að innleiðingin eins og hún fyrirhuguð núna, hún bæði fari í bága við eða þenji stjórnarskrána til hins ýtrasta og ég sammála hv. þingmanni þar. Við höfum unnið eða þessari stjórnarskrá og hún á að njóta vafans og hún algjörlega heilög í okkar huga varðandi þetta. Og síðan þetta að þessir stjórnskipunarlegu fyrirvarar sem settir eru, að þeir halda engu. Þá svarar andsvari og þá veitir andsvar síðara sinn hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis Jón Þór Ólafsson. Takk forseti. Mér langar að ítreka þessum spurningum, það kom ekki alveg skýrt fram. Ástæðan fyrir ég spyr þessu það að, ef það hætta fyrir dyrum, að þá eigum við að benda á hana og við eigum að verja almannahag í öllum málum og í þessu máli þá varð ég, eins og ég segi, hræddur í upphafi það að það væri mikil hætta á ferð. Það einhver hætta á ferð
eins og í öllum, verður alltaf að meta hver áhættan og hver það ástæðan til þess að bregða við og harkalega á maður að bregða sig. Það veltur náttúrulega hver áhættan mikil. Þannig að mig langar að spyrja þingmanni til þess að það sé skýrt hvar hann setur sinn stjórnarskrárlega fyrirvara fyrir honum, út af því að það hans sannfæring sem ræður, samkvæmt stjórnarskrá og þingsköpum, fyrir honum, hvar eru mörkin þegar það kemur á því að leyfa afsal fullveldis, út af því að það kemur fram, nafn þingmannsins háttvirts Þorsteins Sæmundssonar á áliti stjórnskipunar- og eftirlitsnefndar stjórnarskrárlegan fyrirvara til utanríkismálanefndar sem fer til sameiginlegu EES-nefndarinnar þess efnis að það að heimila ESA að sekta lögaðila beint á Íslandi sé ekki brot á stjórnarskrá. Þannig að ef þingmanni finnst það, þá væri gott að fá það alveg skýrt. Þannig að við vitum nákvæmlega hvar við stöndum. Forseti biður háttvirta þingmenn alla sem einn að virða tímamörk sem kynnt eru. Þá svarar andsvari síðar að sinni háttvirtur 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis Suður Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, ég þakka háttvirtu þingmanni þetta ansvar. Það er alveg ljóst í mínum huga og okkar allra sem við höfum staðið hér í þessu að málið eins og það er lagt upp hér er hérna alveg á mörkunum við það að fara í bága í stjórnarskrána og jafnvel brýtur hana. Og fyrir því eru fleiri en ein ástæða. Nú er það þannig að skammtímaminni undirritar sér þannig að ég man ekki eftir þessari ályktun sem hann er að vísa til og mun að sjálfsögðu fara hann í hana þegar það var gert og hvar það var gert á sínum tíma núna. En álitið hérna, hann segir sjálfur þingmaðurinn að ég var hræddur en það gerir einhver eins. Við erum alveg hérna hrædd og í upphafi og í sjálfu sér hafa komið fram að okkar dómi upplýsingar á meðan á þessum umræðum stóð mál sem við vissum ekki þegar við jafnvel fórum í umræðan á sínum tíma sem hafa enn undirbyggt það að þetta mál sé með þeim hætti að það eigi og beri að senda málið í heilu til sameiginlegu EES-nefndarinnar til þess að það hljóti þar umfjöllun samkvæmt 22. grein þess samnings. Og þá veitir andsvar háttvirtur 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Forseti, örlítið áfram með þessar vangaveltur sem hv. þingmaður Jón Þór Ólafsson hefur hér verið fram með sem eru vitanlega mjög mikilvægar. Það kemur fram á blaðsíðu 36 í áliti þeirra Stefáns Más og Árna Friðrikssonar Hirst að það leiki verulegur vafi á því hvort að valdaframsalið standi stjórnarskrá. Nú spyr ég hv. þingmann hvort að það sé þá ekki mikilvægt að skoða það ennþá frekar og ekki síst í ljósi þess að við vitum núna og höfum séð glitta í þennan orkupakka 4 sem er búið að leggja fram og búið samþykkja af Evrópusambandinu og býður EES-ríkjanna að fjalla og taka inn. Er þá ekki mikilvægt að við sjáum samhengið milli þessara tveggja orkupakka? Hvort að áframhaldandi valdaframsal sé fyrirhugað í orkupakka 4 og þá hvort að við sem höfum áhyggjur, líkt og hv. þingmaður nefndi hér í andsvari við hv. þingmann Þorstein Sæmundsson, hvort að þegar saman er komið valdaframsalið í orkupakka 3 og 4 að þá sé það orðið það mikið að við verðum að stoppa og staldra við. Mér finnst mjög sérkennilegt að þingmenn stjórnarflokkanna, þeir sem er fylgjandi þessu máli, skuli ekki vilja sjá hvaða áhrif orkupakki 4 hefur á, vegna þess að þeir hafa fyrir fram að sig líkt og við öll hin. Hann er á netinu hjá Evrópusambandinu. Síðan langar mig að spyrja hv. þingmann út í annað. En nú hefur háttvirtur fyrrverandi þingmaður Frosti Sigurjónsson bent á það og reynt að opna augu manna fyrir því hvernig raforkuverð getur hækkað vegna áhrifa á þriðja orkupakkanum. Við höfum fært góð rök fyrir því. Þau eru einfaldlega þannig að ef erlendur aðili reisir orkuver í Íslandi þá ber honum að fá tengjast innlenda orkunettinu og ef það er ekki tilbúið þá þarf að byggja þau fyrir hann. Þingmaðurinn eftir því hafa komið fram hverjir borga brúsann þegar það er þannig háttað að styrkja þar innviðina ef erlendur aðili vill reisa orkuver og selja bara hér á Íslandi. Hver þarf að tryggja það að hann komist inn á netið eftir innleiðingu orkupakkans? Og þá svarar andsvari háttvirtur 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis Suður Þorsteinn Sæmundsson.
Herra forseti. Þakka þingmanninum hv. fyrir þetta ansvar og tek undir það með honum að það fögnuður af því að menn komi hér annars staðar að með málefnalegar fyrirspurnir þetta mál. Það þannig eins og ég hef sagt áður að í þessar umræðu sem hafin var hér fyrir líklega núna hálfum mánuði síðan rúmum, að við umræðuna og eftir því sem hún dýpkaði og eftir því sem fleiri álit og umsagnir komu fram, þá hefur málið tekið á sig nokkuð nýja mynd og alvarlegri. Ég alveg sammála því sem hv. þingmaður segir að nú þegar fjórði orkupakkinn kominn í ljós opinberlega, því hann hafði nú ekki verið afhentur til opinberrar dreifingar af því að maður veit að það voru einhverjir hagsmunaaðilar sem voru reyndar búin að fá hann sendan en ekki til dæmis alþingismenn, og ég veit ekki til þess að það sé búið að gera það enn. En það náttúrulega full ástæða til að fara yfir samhengi hans við þann þriðja að sjálfsögðu og hvaða skyldur hann leggur á herðar, vegna þess að við höfum ítrekað farið yfir það í þessari umræðu að hafandi vita það sem við vitum nú, að þá ég ekki viss það að fyrsti og annar orkupakkinn hefði farið í gegnum Alþingi eins og hann fór á sínum tíma, að vísu þeir báðir án að því virðist nokkurrar umræðu. Þetta fór í gegn algjörlega gagnrýnislaust og það kannski líka þess vegna sem nú tækifæri, og ekki bara tækifæri heldur nú skylda að stíga niður fæti og staldra við. Og það eina sem við höfum farið fram á í þessari umræðu það að pakkanum verði hafnað þannig að hann farið í sáttameðferð og þannig að lögformlegi fyrirvarar verði með þeim hætti að þeir standist íslenska rétt og þjóðarétt. Það er það eina sem við höfum farið fram á og í því felst að vísu pólitísk óvissa, en það náttúrulega hlutur sem við erum að fást við á hverjum einasta degi. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson og hefur til þess 1 mínútu. Forseti, þakka hv. þingmanni fyrir svarið. Nú kemur það fram í álitsgerðinni sem ég vitna hér til áðan að þeir segja að það leiki verulegu vafi á því hvort framsal ákvörðunarvalds til ESA, og þeir reyndar fara ágætlega yfir samspil ESA og ACER-stofnunarinnar og teikna það ágætlega upp að ESA raun viðtakandi, hefur ekki frumkvæði að því að skrifa niðurstöður eða útkomu út úr ágreiningi. Það nú meðal annars vitnað til ensku orðanna shall í greinargerðinni. Þannig að það, og sumir hér hafa sagt að þetta sé allt í lagi að innleiða þetta vegna þess að við frestum stjórnskipulega vandanum. En ég meina vandinn til staðar, óvissan til staðar samt sem áður. Það ekki meiri bragur á því að taka af allan vafa með stjórnarskrána og ganga skuggum það núna hvort að það standist fullkomlega eða ekki. Andsvari svarar síðara sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis Suður Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti. Jú, það kemur einmitt fram í viðtalið sem var í Morgunblaðinu þann 10. apríl við einmitt títtnefndan Friðrik Árna Friðriksson Hirst, að hann segir að álitamálunum sem varða stjórnarskrána sé í raun slegið á frest, og við höfum reyndar tekið og haldið því fram líka. Og hann segir að í þeirri, eða telur með leyfi forseta, að í þeirri leið felist ákveðin málamiðlun og segir síðan með leyfi forseta: fyrr eða síðar þurfi hins vegar að taka á ný afstöðu til álitaefna sem varða stjórnarskrána. Þessi álitaefni sem verið að vísa hér inn í framtíðina með þessari leið sem hér farin og skapar lagalega óvissu eins og menn hafa bent á fleiri en einn og fleiri 3. Það þetta sem veldur áhyggjum, vegna þess að ég hefði náttúrulega komið að í ansvari hér áðan að málið það stórt að við getum ekki áfrýjað því við gerum oft mistök hér á Alþingi sem eru þá leiðrétt með nýrri lagasetningu í lengd eða bráð. En það ekki að ræða hér nú vegna þess að það engin leið tilbaka önnur en sú að segja EES-samningnum upp í heilu ef þetta verður eins og við óttumst. Loks veitir andsvar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis Norður Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Þorsteini Sæmundssyni fyrir ræðu hans. Þannig stendur á í þessu máli að það eru
fyrirvarar sem að leika svolítið þessa umræðu. Fyrirvararnir eru af tvenns konar tagi. Við erum annars vegar að tala það sem kallast stjórnskipulegur fyrirvari, hins vegar lagalegur fyrirvari. Förum yfir þetta, herra forseti. Hin sameiginlega nefnd sem oft vitnað til nefnd sem skipuð fulltrúum EFTA-ríkjanna þriggja, Íslands, Noregs og Liechtenstein, auk fulltrúa Evrópusambandsins. Þetta sameiginlega nefndin. Á vettvangi þessara nefndar eru teknar mjög mikilvægar ákvarðanir og hinn 7. maí 2017 var ákveðið að taka upp þennan 3. orkupakka. Þá ákveðið að Ísland annars vegar þurfi ekki að taka upp þær gerðir, eins og það heitir, það að segja reglugerðir, tilskipanir sem að lúta að jarðgasi. En hins vegar var þannig frá málum gengið eins og altíða að löndin setja svokallaðan stjórnskipulegan fyrirvara við samþykkt þessar ákvörðunar og það sá stjórnskipulegu fyrirvari sem að þessi þingsályktun snýst og með því að samþykkja hana þá fellur hann brott og þá erum við búin að axla þá þjóðréttarlegu skuldbindingu að innleiða þessar gerðir í íslensk lög. En lagalegi fyrirvarinn, hann á að vega það upp að það sé hætta á að þetta rekist á í stjórnarskrána. Nú stendur þannig á að þessi lagalegi fyrirvari, hann hefur ekki fundist, hafa ekki komið skýr svör það í hverju hann felst og nú spyr ég hv. þingmann sem er á sæti í forsætisnefnd, hversu illa undirbúið þarf mál að vera, hversu lélegt þarf að vera, á hversu veikum forsendum þarf að hvíla til þess að það sé vísað frá sem verandi ekki þingtækt. Þetta mál ekki þingtækt, herra forseti. En minnir forseti hv. þingmenn á að virða ræðutímamörk. Ræðu lokið þegar rauða ljósið byrjar að loga. Andsvari svarar nú fyrir að sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Klukkan byrjuð að telja og ræðumaður ekki komin í stólinn. Við leiðréttum það. Herra forseti, það kann að hljóma gáleysislega því ég þakka hv. þingmanni kærlega fyrir þessa spurningu að sá sem hér stendur hefur ekki kannað það í forsætisnefnd sem sagt hvort að þetta mál teljist þingtækt. Ég geri náttúrulega ráð fyrir því að þingmannaskrifstofan sem náttúrulega skipuð hér úrvalsstarfsfólki, hún hafi farið í gegnum þetta mál og talið að vera þannig. En auðvitað væri full ástæða og full ástæða til þess að gera fyrirspurn hvað þetta varðar. Þannig að ekki leiki nokkur einasti vafi á því að þetta mál uppfylli öll skilyrði. Það hefur verið sagt mjög víða og til dæmis í umsögn sem Jón Baldvin Hannibalsson, sem þekkir nú þennan samning einna besta allra manna á Íslandi núlifandi, hann segir hér í umsögn sinni í niðurlagi álitsgerðar þar sem hann að fara yfir fyrirvarana og hann segir hér með leyfi forseta: niðurstaðan því sú að það sé óráðlegt að plana að lögleiðingu tengingu við sameiginlega markaðinn með haldlitlum eða haldlausum fyrirvara og alls ónógri vitneskju hinar margvíslegu afleiðingar sem var sem sagt orðtak sem var haft fram í textanum. Og auðvitað það þannig að og það hljóta allir að sjá að þegar við erum með mál í höndum þar sem verulegur vafi leikur á að málið standist stjórnarskrá, það leikur verulegur vafi, og nú ég að reyna að vera kurteis, verulegur vafi á því að fyrirvara þeir sem gerðir hafi verið séu nokkurs virði, það að segja þegar þeir finnast, af því maður nú búin að fá svona nærsjón af því hvernig þeir eru, að þá náttúrulega ekki hægt annað heldur en að grípa til varna fyrir bæði stjórnarskrá og þjóð og reyna að koma í veg fyrir það að þetta mál fari svo búið hér í gegn. Og þá veitir andsvars síðar að sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis Norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, bara til að draga þetta saman.
Ríkisstjórnin segist vera með mál hérna sem að kalla á það að sé gerður lagalegu fyrirvari. Þegar hún er spurð að því hvar er þessi lagalegi fyrirvari, þá getur hún ekki svarað því. Einstakir þingmenn í stjórnarliðinu hafa teflt fram hinum og þessum og öðrum skýringum. Þær hlaupa í fjöldatalið á bilinu 6 til 8. Engin þeirra virðist vera þannig vaxin að hún tekin til greina af segjum EFTA-dómstólnum eða hafa þjóðréttarlegt gildi. Og ég lýsi eftir þeim lögfræðingi sem myndi svara því til að nokkur af þeim tilgátum sem hér hafa verið nefndar hafi minnsta þjóðréttarlegt gildi. Þess vegna ítreka ég spurningu mína. Hvernig má það vera að Alþingi sé boðið upp á það að eiga að fara að samþykkja þetta mál? Lykilforsenda fyrir samþykktinni lagalegi fyrirvarinn. Hann hefur ekki verið sýndur. Það ekki óyggjart það hvar hann sé að leita. Þetta mál yfir höfuð talað þingtækt, herra forseti? Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Þorsteinn Sæmundsson og hefur til þess 1 mínútu. Herra forseti, ég get endurtekið það sem ég sagði hér áðan, að það í sjálfu sér gáleysi að hafa ekki gert að því reka að fá alvöru niðurstöðu í það hvort að þetta mál teljist þingtækt eða ekki. Og það reyndar, eins og ég hef sagt, að það hafa komið hér fram upplýsingar eftir að umræðan hófst sem hafa enn vakið fleiri spurningar, meiri tortryggni og í sjálfu sér staðfest þann ótta sem að menn höfðu að þetta mál standist ekki stjórnarskrána og það sé verulegur vafi á því, svo maður sé kurteis aftur, að þeir fyrirvarar, þegar þeir finnast, sem hafa verið boðaðir meðal annars í reglugerðum og öðru, að þeir standist fyrir dómi. Og það kemur til dæmis ágætlega fram í þessu viðtali sem ég vitnaði til áðan frá 10. apríl síðastliðnum við Friðrik Árna Friðriksson Hist. Og þar segir hann á mjög ljósan og skýran og yfirvegaðan hátt frá sínum efasemdum og við eigum að hlusta á svona sérfræðinga, herra forseti. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, þegar frá var horfið í þessar umræðu fyrir nokkrum dögum síðan, þá var ég í miðju kafi að rannsaka ýmis málefni. Þar á meðal var ég að fara yfir jarðvarmavirkjanirnar okkar og möguleika þar, og ég var komin svo langt að ég var komin og átti næst eftir að fara yfir svokallaðar djúpboranir og var aðeins búinn að undirbúa mig þar, en ætla að láta það bíða vegna þess að hlés sem varð á umræðunni og aðeins að nota þennan ræðutíma minn í að fara yfir málið í örstuttu máli ef mér auðnast það hér í þessari stuttu ræðu. Fyrst ætla ég að fara í bakgrunninn. Það tengsl þjóðarinnar við orkuauðlindina sem er fallvötnin. Ég fór yfir það í nokkru ræðu hér áður og niðurstaða mín var sú að við hefðum sem þjóð ákveðið í raun og veru hérna upp úr miðri síðustu öld að virkja stóru fallvötnin okkar að einhverju leyti með lántökum til þess að greiða þessar virkjanir og dreifikerfi þeirra til stóriðju sem var reist hér og öllum kunnugt þar að segja álverið í Straumsvík. Þetta gerðum við sem þjóð á þessum tíma þegar þetta var stórvirki. Þetta var stórvirki, herra forseti. Og við tókum löng lán með það í huga að þegar þau væru uppgreidd, kannski fjórðungi úr öld síðar, að þá myndi almenningur hér í landi njóta góðs af þessari fjárfestingu og í lágu orkuverði í þessu kalda og dimma landi sem Ísland óneitanlega stóran hluta ársins. Þetta var hinn draumur þessarar ungu þjóðar á þessum tíma. Ég fór líka við það hversu gífurlegur auður liggur í orkuauðlindunum. Ekki bara fallvötnunum sem við erum búin að virkja upp á 2000
megavött á uppsettu afli og heldur líka jarðvarmavirkjunum sem við erum búin að virkja upp á rúmlega 700 megavött af uppsettu afli og áfram höldum við fram veginn. Þetta nýtum við að langmestu leyti til stóriðju. Möguleikarnir eru samt mun meiri, bæði í Gufuafsvirkjunum, einnig ef ekki sé minnst á djúpboranir sem gætu leitt til þess að við myndum finna hér miklu meiri auðlindir. Svo ekki sé talað um vindorku sem er hér næg og þarf bara að virkja. En það þarf líka að setja utan um hana stefnu og ríkisstjórnin það heyrir undir ríkisstjórnina að setja sér stefnu í þessum málum, svokallaða orkustefnu. Það hefur hún ekki gert. En hún er samt komin hér með þriðja pakkan af orkutilskipunum sem samin er út í mið-Evrópu og eiga að gilda hér. Látum það vera. Ég var nú að hlaupa yfir þó nokkuð marga kafla í þessari ræðu minni. Látum það vera. Síðan kemur þessi þriðji orkupakki sem er samsettur af nokkrum reglugerðum og tilskipunum frá Evrópusambandinu. Hann kemur hingað. Menn lendi nokkur vandræðum þegar þeir sjá að menn hafa efasemdir um að þetta standi stjórnarskrá, þar að segja framsal valds, sem í þessu felst að einhverju leyti, einhverjum greinum í reglugerð 713 og víðar. Það koma efasemdir hvort að þetta muni standa stjórnarskrá. Eina röksemdunum fyrir því, sem er ágætt fyrir hv. þingmann Njál Trausta Friðbertsson að heyra hér, fyrst hann er í salnum, það er svokallað nálægðarbrot. Þetta þekkist úr fluginu, held ég fari rétt með. Það er ef að flugvélar koma mjög nálægt hvor annarri, þá er það tekið sem sjálfsagt atvik sem er rannsakað. Og menn nota þetta varðandi stjórnarskrána. Vegna þess, ef kemur eitthvað ákvæði í lögum frá Evrópusambandinu, þá segja þeir, heyrðu, þetta fer nú næstum því í bága við stjórnarskrá. En ekki alveg nógu mikið, við skulum innleiða þetta. Síðan heldur sagan áfram og þetta endurtekur sig. Nálægðarbrotunum fjölgar. Og hér erum við með eitt og menn nota sömu röksemdina. Heyrðu, þetta er nú gerst áður, við höfum áður komist mjög nálægt í að brjóta stjórnarskrá, þannig að þetta er allt í lagi. Ég held áfram í næstu ræðu, herra forseti. Svo vill til að 4 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar og er ræðutíminn því styttur í 1 mínútu. Fyrstur til að veita andsvar er hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis Jón Þór Ólafsson. Forseti. Ég vil spyrja þingmann eins og ég er að spyrja aðra. Til þess að við skýrum það í umræðunni, hvar eru þau mörk sem við setjum þegar kemur að því að halda stjórnarskrána eins og við höfum svarið eið við, að þegar það er stjórnskipulegt vafaatriði, er það nóg, er það eitthvað sem sagt haldbært sem að þingmaðurinn hefur sett niður fyrir sjálfum sér, því að hann þarf jú að styðjast bara við sína sannfæringu þegar kemur að því að þeim ákvörðum sem hann tekur hér, en það er líklega rökstuða það einhvern veginn hvort hann telur það að vera að halda stjórnarskrá þær ákvarðanir sem hann er að taka. Sjálfur hef ég gert mitt besta til að láta stjórnarskrána njóta vafans. Ég hef gert mistök þar, en ég hef líka verið hérna uppi að nefna það að stjórnskipulegur álitaefni þegar að í ríkisstjórn Sigmundar Davíðs, þegar að það var verið þá talaði stjórnskipulegt álitaefni, en ég segi hérna og er í ræðustóla að segja nei, það er álitaefni, við getum ekki, við verðum að halda stjórnarskrána hvað þetta varðar. Kannski menn þá gert mistök eða hafa skoðamáli betur með breytta skilgreiningu. En hver er skilgreining hv. þingmanns á því hver mörkin eru? Er hann kominn með skýr mörk um það hvað hann þarf að gera varðandi stjórnskipuleg álitaefni þegar kemur að halda stjórn? Hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis Karl Gauti Hjaltason svarar nú andsvari. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Jóni Þór Ólafssyni fyrir þessa vangaveltur og spurningu. Hvenær mér finnist nóg komið, held ég að þetta hafi verið, varðandi stjórnarskrána. Hvenær göngum við þar nálægt inn í að við sem þingmenn sem erum búin að vinna heit að virða stjórnarskrána. Já, mér finnst í því efni verðum við auðvitað að líta til orða sérfræðinga og í þessu máli liggja fyrir nokkrar álitsgerðir og við höfum heyrt í mörgum lögfræðingum um þetta efni. Menn eru ekki sammála um þetta.
En það sem ég nefndi í minni ræðu var til dæmis það að mér finnst ekki nóg þegar að menn koma með þau rök að nú hafið þið nálgast stjórnarskrána oftar og nú sé aftur komið að slíku tilviki og þess vegna sé allt í lagi að gera það. Mér finnst það ekki næg rök, í fyrsta lagi. Í öðru lagi þá vil ég líka benda á að í Noregi er allt öðruvísi skipamála og ég kem að því mínu seinna andsvari. Þetta er mjög stuttur tími þessi mínúta. Það er rétt, það er 1 mínúta sem hv. þingmenn hafa til umræða í þessari umræðu og þá veitir andsvar síðara sinni hv. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Þór Ólafsson, 8. þingmaður. Takk, forseti. Þannig að tökum eitthvað praktískt atriði. Það er eitthvað ég stóð frammi fyrir núna í stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd fyrir stuttu síðan þegar að varðandi innleiðingu á reglugerð frá Evrópusambandinu kemur í gegnum EES-samstarfið til Íslands, til ráðherra utanríkismálanefndar og loksins stjórnskipunar- og eftirlitsnefndar út af því að það er stjórnskipulegt álitaefni. Þá einmitt fáum við svona upplýsingar það að þetta hefur oft verið gert áður og þetta er vel skilgreint og vel afmarkað og skýrt, þannig að þetta ætti nú alltaf verið í lagi. En einmitt, menn ganga þá lengra og lengra og lengra og einhvern tímann þá eru menn í heildina búin að ganga kannski of langt. Þannig að ég vildi ekki skrifa undir þetta vegna þess líka að það var komið, það var farið að stíga aukaskref. Það var ekki það að það var hægt að ganga, ESA gat gengið á íslensk stjórnvöld sem voru búin að gera, eða íslenska ríkið eða íslenska stofnun, nei. Íslenska stofnun eins og í tilfelli 3 orkupakks heldur það átti að heimila að ganga á íslenskan lögaðila og sektan fjársektum að ESA gæti gert það. Finnst þingmönnum það vera að fara yfir þetta strik að halda stjórnarskrá? Og hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason, svarar nú andsvari síðara sinni. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir þessa spurningu. Ég var kominn áðan í mínu svari hér fyrr að Noregi. Þar háttar svo til að ef þar sé talið að sé gengið nærri stjórnarskrá og hugsanlegt brot að ræða, þá er heimild í norsku stjórnarskránni að þingið samþykki slíkt framsal valds eins og hér er deilt að sé í þessum ákvæðum frá Evrópusambandinu og þingið getur samþykkt einfaldlega með auknum meirihluta að leyfa það. Hér á Íslandi er allt öðruvísi háttað, eins og hv. þingmaður hugsanlega veit, að við getum þetta ekki. Við getum, þó að við værum hérna 50 eða 60 sem myndum samþykkja slíkt, að þá dugir ekki til. Við erum samt sem áður að brjóta gegn stjórnarskránni og við verðum að taka það alvarlega. Ég tek undir með hv. þingmanni og auðvitað er okkar skylda að taka þetta alvarlega og það er varlegt að hv. þingmanni að gera það. Þá veitir andsvar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, ég tel að það sé mikið gagn að þeirri umræðu sem hér hefur spunnist það hvar mörk framsalsins geta legið. Og hv. þingmaður Jón Þór Ólafsson hefur tekið hér upp það atriði sem að lýtur að heimild erlendrar stofnunar til þess að beita sektarákvæðum hérna gagnvart fjármálafyrirtækjum. Við ræddum þetta hér fyrir í dag og ég tók undir það viðhorf sem ég álít að einkenni álit þeirra Friðriks Árna og Stefáns Más, að það sé ekki saman að jafna fjármálafyrirtæki sem starfar í alþjóðlegu umhverfi og þegar er að ræða orkuauðlindir þjóðarinnar. Í þessu liggur það að það er þá matskennt hvernig þessum mælikvörðum er beitt og það er ekki til neitt skapalón eða endanlegir tölulegir mælikvarðar, heldur er þetta mat hverju sinni. Er hv. þingmaður Karl Gauti Hjaltason, sem flutti hér ágæta ræðu sem þakka honum fyrir, er hann sammála þessu að þetta hljóti ævinlega að vera matskennt? Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, já, það er nú með lögfræðina að stundum er ekki hægt að kannski að mæla þetta
eins og kannski í stærðfræðinni, í metrum eða kílóum en einu slíku, þannig að það verður nú alltaf vandamál. Og þess vegna erum nú kannski staddir í þessum sporum að á þetta ekki lögð einhver mælistika sem lesi verður af nema þetta sé svo skýrt sem sjaldnast svo skýrt að það sé augljóst. En þeir telja hér, þessi sérfræðingar, Stefán Már Stefánsson og Friðrik Árni Friðriksson, hyrst að í sinni álitsgerð að þetta sé miklum verulegum vafa bundið að þetta rúmist innan stjórnarskrárinnar og eiga þar aðalega við 8. grein tilskipunar eða reglugerð nr. 713 og reyndar fleiri atriði sem ganga ansi nálægt stjórnarskránni. Og þá veitir andsvar síðara sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson, og enn minnt á tímamörk. Það 1 mínúta. Herra forseti, ég þakka fyrir leiðbeiningar forseta í þessum efnum, það alltaf gagnlega. Ég þakka hv. þingmanni fyrir svarið, en mér heyrist að hann var nú nær stjörnufræði og eðlisfræði heldur en stærðfræði þegar hann var með sína samlíkingu hér. En ég gat ekki betur heyrt heldur en að hann væri að samsinna því viðhorfi að auðvitað á endanum þetta matskennt, og þá vil ég spyrja hann hvort að hann telji það að þegar borin eru saman þessi 2 tilvik eða tilfelli sem hér ræðir, annars vegar mál sem lýtur að orkuauðlindum þjóðarinnar og hins vegar mál sem lýtur að fjármálafyrirtækjum sem starfa í alþjóðlegu umhverfi, hvort að hann telji það og sé samþykkur því eins og ég að þessi samanburður sé reistur á málefnalegum forsendum, að sé eðlilegt að bera þetta saman, og þegar að að ræða auðlindir þjóðarinnar sé meiri þörf á aðgát heldur en í hinu tilfellinu. Og ansvari svarar nú síðara sinni hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni, gleymdi nú fyrir ræðu að þakka honum fyrir, hv. þingmanni Ólafi Ísleifssyni, fyrir hans spurningu og hans hugleiðingar stjórnarskrána. Já, það kannski grunnurinn af mörgum af mínum ræðum hér í þessu máli varðandi þegar ég að benda á orkuauðlindirnar, hversu mikilvægt þetta fyrir okkur og fyrir okkur sem þjóð. Auðvitað skiptir það verulegu máli hvað að ræða. Fjármálageirinn sem allavega minnsta kosti hinn alþjóðlegi hluti hans auðvitað mikið til utan landsteinanna, fer fram þar í viðskiptum, en orkuauðlindin hér innanlands enn sem komið og til notkunar fyrir íbúa landsins, almenning, og hefur verið reistur og í eigu þeirra ríkisins, eða þarf að segja almennings, og hefur verið langt skeið og skiptir verulegu máli. Ég hef líka verið að benda á það á sérstöðu landsins. Þetta eyja, þetta lítil eyja, þetta fámenn eyja og þetta mikið sérstæða. Hér kalt og myrkt. Þá veitir ansvar hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, þakka hv. þingmanni ræðuna og lýsa ánægju minni með þetta góða yfirlit sem hann hefur frætt okkur hér og rifjað upp fyrir okkur hvernig við byggðum upp okkar raforkukerfi, okkar orkuvinnslu, virkjanir og annað slíkt. Þetta búið að vera mjög fróðlegt og mikilvægt innlegg inn í þessa umræðu. Ég hér með umsagnir allar sem hafa birst komið fram fyrir nefndina og hef bundið það inn í hér sérstaka bók. Þar kemur ýmislegt fróðlegt fram. Þar rakst ég einmitt á umsögn frá Náttúrufræðistofnun Íslands. Náttúrufræðistofnunin, hún leggst ekki gegn samþykkt 3. orkupakkans vegna þess að það ekki búið að leggja sæstreng. Þá raun og veru tekur hún ekki afstöðu gagnvart þessu máli. Ég segi að tíminn líður hratt. Mér langar svona að koma aðeins inn á hv. þingmaður umhverfismálin. Hafa þau ekki fengið allt og litla umræðu í kringum þetta mál? Og ansvari svarar nú hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Birgi Þórarinssyni fyrir þessa spurningu. Jú, ég sammála því og kom að því einmitt í minni ræðu hér áðan
að það sem ég kallaði eftir orkustefnu af hálfu ríkisstjórnarinnar, það sem menn taka raunverulega einhverja stefnu, leggja sér einhver markmið, hvert ætlum við að fara sem þjóð, ætlum við að virkja meira af fallvötnum, ætlum við að virkja meira af jarðvarmavirkjunum, ætlum við að fara í djúpboranir, ætlum við að fara í vindorkuver, hversu stór mega þau vera, hversu víða, hversu há möstur og svo framvegis, ætlum við sem þjóð að fara í sjávarfallavirkjanir, ætlum við að fara í ölduvirkjanir, það er engin stefna. Við köllum eftir henni, auðvitað er þetta umhverfismál, því að allt þetta hefur mjög misjöfn áhrif á umhverfið, eins og hv. þingmaður veit, þá er ekki sama hvernig þetta er unnið. Og hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis veitir nú andsvar öðru sinni, það er Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni og tek undir það með honum að auðvitað er verið að byrja hér á svolítið röngum enda. Það er að segja, hér ætti náttúrulega að vera búið að vinna þá miklu vinnu sem að þarf að vinna hvað varðar orkustefnuna, svoleiðis að þannig að þessir hlutir séu nú svona ljósari fyrir okkur hvaða áhrif þetta kemur til með að hafa. Hér með þessari innleiðingu er verið að leggja grunninn að sæstrengi. Ég held að það sé allir sammála það, en þá á síðan að vera á höndum Alþingis að ákveða hvort að hann verði lagður. Engu að síður er mikilvægt að allt sé inn í þessari umræðu, það er að segja hvaða áhrif þessara virkjanaframkvæmdir koma alla til með að hafa, eins og hv. þingmaður nefndi réttilega, því að það er alveg ljóst að það er nú þegar ásókn í auknar framkvæmdir í orkuvinnslu. Það er til dæmis bara vindorkuverin sem dæmi. Og hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason, svarar nú andsvari síðara sinni. Herra forseti, já, það var mjög fróðlegt að fara yfir sögu virkjana, einmitt líka vegna þess að niðurstaða mín var sú og alls ekki nein ný uppgötvun, heldur svona nokkurn veginn alkunn staðreynd að fallvatnsvirkjanir hér á landi eru komnar raunverulega út á enda. Auðvitað getum við virkjað hinar ýmsu ár og aukið við þetta, en alla svona stórar og eitthvað sem verulega kveður á, eins og til dæmis Kárahnjúkavirkjun sem er upp á eitthvað 700 megavött. Þetta verður ekki endurtekið. Hv. þingmaður, nema menn gangi á þær auðlindir sem á kannski setja undir umhverfislega þætti eins og Dettifoss og Gullfoss og svo framvegis. Þá þurfa menn að fara að grípa inn í okkar dýrmætustu perlur. Þannig að menn gangi ekkert mjög langt þangað. Þannig að menn verða að finna aðrar auðlindir sem ég hef verið að benda á, eins og vindorkuna og gufuaflsvirkjanir. Loks veitir andsvar hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Njáll Trausti Friðbertsson. Og hefur til þess 1 mínútu. Herra forseti, nú kemur sá sem hér stendur ríðandi hvítum hrossi í pontuna og vil bara tilkynna hér umræðuna að það er verið að vinna að orkustefnu fyrir íslenskt samfélagi. Sú vinna hefur staðið yfir heilt ár og hv. þingmenn Miðflokksins eiga sem fulltrúa í þeirri vinnu sem hefur staðið yfir heilt ár. Nú er búið að safna gögnum í þeirri vinnu. Í skipunarbréfið í þessari ágætu hópi kom varðandi vinnu við orkustefnu fyrir Ísland er síðan í lok apríl í fyrra og nú er stefnumótun að vinna þessa hóps að hefjast. Sjálfur sit ég sem hér stendur í þeim hópi. Mig langar að biðja hv. þingmann að svara þeirri spurningu. Er hann ekki, hv. þingmaður, ekki meðvitaður að það sé verið að vinna orkustefnu fyrir Ísland og svo vinna hafi staðið yfir síðastliðið ár? Og þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Njáli Trausta Friðbertssyni fyrir þessa spurningu. Jú, mér er kunnugt að það að vera að vinna orkustefnu, jú. Og það er besta mál og ég fagna því þegar hún kemur auðvitað.
En þetta svona svipað að fara í hlaup. Þú leggur ekki af stað fyrr en búið að leggja brautina. Þú leggur fyrst hlaupabrautina áður en fer að hlaupana. Þetta svona svipað. Við erum komið mjög langt í þessu. Við erum búin að virkja hérna í áratugi og hraðinn á því, eins og ég hef farið ítalið yfir, ef að hv. þingmaður er fyrst með því, yfir virkjanasöguna. Hraðinn í virkjanasögunni hann gengur mjög hratt. Við virkjum sífellt meira og meira í hverjum áratug sem við lítum tilbaka. Og bara frá árinu 2000 hefur þetta aukist gífurlega. Þess þá heldur orkustefna, hún á auðvitað að liggja fyrir, þótt fyrir hefur verið. En auðvitað fagna ég því með hv. þingmanni ef að verið að vinna þessu og þetta sé væntanlegt mjög fljótlega. Það er fagnaðarefni. Og þá veitir andsvar síðar að sinni hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Njáll Trausti Friðbertsson. Já, herra forseti, svona í framhaldi af þessu, vegna þess að hér er búið að ræða þetta málefni þriðja orkupakkann í einhverjar 135 klukkstundir og það hafa verið fluttar hér ótal ræður það að gera þurfi orkustefnu eða vinna þurfi orkustefnu fyrir íslenska þjóð og Ísland. En það er verið að vinna þeirri stefnu, þess vegna vil ég bara koma að benda á það að það er verið að vinna sérstaklega 22 punktum sem er svona helstu punktar sem er verið að vinna í þessu verkefni. Og það eru margir þeim punktur sem hv. þingmaður hefur minnst á í sínu ræðum. Við erum ekkert að fara að taka upp orkustefnu Evrópu á Íslandi. Við erum að vinna okkar eigin stefnu. Þannig ég held að öllum væri það ljóst hvert við verðum að fara. Og ég held að það væri öllum ljóst hvers konar hagsmunir eru líka á bak við það. Að við erum ekkert að fara að taka upp einhver erlenda orkustefnu á Íslandi. Bara hvet hv. þingmenn Miðflokksins að kynna sér þá vinnu sem er í gangi varðandi orkustefnuna og þá 22 punkta sem koma fram með þeirri stefnu, sem er komið á ýmsum orkukostum íslenska þjóðar til lengri framtíðar. Og þá svarar í síðara sinn hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason, andsvari. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir þessa spurningar eða þessa ábendingu að kynna mér, ég ætti að kynna mér orkustefnuna. Og þá punktar sem þarf er, já, ég vil líka benda hv. þingmann á að margt af því sem hefur komið fram í þessar umræðu, sem er nú orðin talsvert löng, man nú ekki hversu löng, en þar hefur margt komið sem mætti einmitt skoða áður en menn hefta nú saman þessa orkustefnu. Og ég ætla nú ekki að fara við það hvað það getur verið, ég hef engan tíma til þess. En ég vil nú einnig minna hv. þingmann á að innleiðing þessara orkutilskipana 1, 2 og 3 og 4 sem væntanlegt. Ég held að það ætti nú að vera kannski það sem menn ætti að skoða mjög vandlega þegar þeir eru að gera þessa orkustefnu og hvað gæti haft áhrif hér innanlands. Taka menn mið til dæmis, taka menn mið af 4. orkupakkann þegar þeir gera orkustefnu fyrir Íslands. Stendur til að innleiða líka, verður þá ekki líka sagt, við verðum að innleiða orkupakka 4. Við erum búin að innleiða númer 1, 2 og 3. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Virðulegur forseti. Ég vil fyrst kannski koma í smá framhjáhlaupi við þá ræðu sem ég ætlaði að flytja hér inn á það atriði sem hv. þingmaður Sjálfstæðisflokksins, Njáll Trausti Friðbertsson, kom inn á hér áðan, bara svona svo að það mál falli ekki milli skips og bryggju. Það hefur ítrekað verið kallað eftir því að við Miðflokksmenn útskýrum hvers vegna við teljum ástæðu til þess að fresta málinu, setja því ákveðinn farveg, setja því inn á haustið, jafnvel lengra. Það bætast við atriðin. Þessi staðreynd sem er auðvitað, það má vera að hún hafi verið nefnd hér í umræðunni áður, þó að alllangt sé liðið síðan stjórnarþingmenn tóku þátt í umræðunni, þá er þakkavert að hv. þingmaður Njáll Trausti Friðbertsson sé mættur hérna og ætli að vera með okkur hér fram á kvöld, geri ég ráð fyrir. Þessi staðreynd að það sé verið að vinna orkustefnu fyrir Ísland, eins og hv. þingmaður kemur inn á með 22 kjarnaatriðum, undirstrikar það enn og aftur að við erum að byrja á öfugum enda. Auðvitað eigum við að klára þessa vinnu, klára orkustefnuna, taka hana fyrir hér á þingi og halda síðan áfram með orkupakkamál Evrópusambandsins svona eftir því sem að skynsamlegt þykir, ef það þykir skynsamlegt. En nú langar mig að koma inn á það sem ég ætlaði að nefna hér í ræðu minni.
þessari fyrstu ræðu eftir þetta stutta hlé sem varð á umræðunum þriðja orkupakkann. Þannig mál með vexti að alloft hefur verið talað á þeim nótum að hér sé ástæða til þess að leiða þingviljann fram. Það sé meirihluti í stjórnarflokkunum fyrir því að klára þetta og með þeim rökum þá væri okkur í Miðflokknum hollast að kalla þetta gott. En þá verðum við líka að spyrja okkur hvað var kosið? Hv. þingmaður Njáll Trausti Friðbertsson, að ég heyri að þú ert á leið í andsvar. Hvað var kosið í kosningunum fyrir rúmu ári síðan? Gátu stuðningsmenn Sjálfstæðisflokksins vænst þess að Sjálfstæðisflokkurinn riði í broddi fylkingar við innleiðingu þriðja orkupakkans? Eitthvað í gögnum sem að liggja fyrir síðan í kosningum eða greinum sem benti til þess? Ég held ekki, þvert á móti. Gátu stuðningsmenn Framsóknarflokksins reiknað með því að Framsóknarflokkurinn á sama tíma og hann tekur þátt í Íslandsmeistaramótinu í feluleik væri einhvern veginn að leggja sinn stuðning við það að innleiða þriðja orkupakkann, bara nákvæmlega eins og hann kemur fyrir? Það gat ekki nokkrum stuðningsmanni Framsóknarflokksins dottið það til hugar, bara engum. Og því síður þeim sem lásu stefnu flokksins og ályktanir. Svo er talað að hér þurfi að leiða þingviljann fram. Mest af orkunni nú sennilega stuðningsmenn Vinstri grænna skilið. Því að enginn flokkur hefur verið harðari gegn innleiðingu orkupakkan á fyrri stigum. Þingflokkur Vinstri grænna var algjörlega grjótharður með öllum greiddum atkvæðum á móti fyrsta orkupakkanum og á móti öðrum orkupakkanum. Það hvarflar ekki að mér að menn hafi einu sinni séð ástæðu til þess að leita sér upplýsingum það hver afstaða Vinstri grænna var gagnvart þriðja orkupakkanum. Svo skýr hafði sá flokkur verið á fyrri stigum. Og svo koma menn hér, þeir fáu sem að hætta sér í pontu, þó einhverjir, örfáir í andsvör, en fyrst og fremst með einhverjum skætingskommentum eða meldingum á Facebookarsíðum sínum og segja að nú sé tími til kominn að leiða þingviljann í ljós. Bara svo það sé sagt, þá var ekki þetta kosið, enda bendir allt til þess að hefði þetta verið mál í kosningum, þá hefðu þessi þrír flokkar samanlagt ekki þingstyrk til að keyra málið í gegn. Þessi þrír flokkar sem hafa verið grjótharðir gegn þessari innleiðingu á fyrri stigum, sem sagt gagnvart orkupakka 1 og 2 og gagnvart orkupakka 3, þó enginn hafi athugað með Vinstri græna því að það þótti svo augljóst. Þeir sem studdu við þessa flokka finna sig nú í þeirri stöðu að það sé röksemd fyrir því að klára málið að þurfa að leiða þingviljann í ljós þessara hópa sem aldrei hefðu sennilega náð meirihluta, hefði viljið þeirra legið fyrir í þessu máli. Það má nota ýmis rök til að keyra málið áfram, en þessi þykir manni klén hafandi skoðað afstöðu flokkanna á fyrri stigum málsins. 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar þingmanninum og því ræðutíminn styttur í 1 mínútu í síðari umferð. Fyrstur til að veita andsvar hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Þór Ólafsson. Forseti, ég held áfram að spyrja. Fyrst að það gott svigrúm til þess að eiga samtal, stuttar ræður, maður getur spurt oft spurninga og svona, þannig að það getur rúllað svolítið vel samtali. Það sem ég að reyna að átta mig á að hver eru strikin sem að hv. þingmenn sem að segja að það sé stjórnskipulegt álitamál varðandi innleiðingu á þriðja orkupakkanum og á þeim forsendum eru þeir hérna uppi og tala og ég virði það fyllilega að vera hérna uppi og beita málþófi og hef ítrekað sagt það að maður á að beita málþófi ef maður er að standa með þjóðarviljanum og ef að málið þess efnis að það varðar gríðarlega hagsmuni. Þannig að já, þá klárlega á maður að stunda málþóf. Á sama tíma þá verður maður að fara mjög varlega með það í allri umræðu að þegar maður er að öskra úlfur, að það sé þá raunverulega úlfur og líka ef maður áttar sig á því að þetta er kannski ekki úlfur, þetta er kannski bara hvolpur og hann er ekki hættulegur maður hélt í upphafi, að þá
mikilvægt að maður sé tilbúinn til þess að þá, já, ok, að bakka með það, sem getur erfitt í stjórnmálum. Þannig að ég svona svolítið bara ganga út frá það, ok, gefum okkur það að þeir sem eru hérna í umræðunni eru ærlegir, eru heiðarlegir með það, og það eitthvað sem að Peter Drucker, fræðin nútímastjórnar, bendir á þessu gott að byrja bara þar, byrja bara að ganga út á því, og þá fór ég að hugsa, ok, hvað myndum við þá spurja? Það myndi spurja, ok, hvar línan sem að hv. þingmenn draga varðandi stjórnarskrána? Draga varðandi það að hafa svarið eyða stjórnarskránni, heitið að halda hana, hvar línan það sem þeim finnst þeim fara yfir stjórnarskrána þegar kemur afsali fullveldi til annarra ríkja? Við verðum afsala eitthvað fullveldi ef við ætlum að vera í alþjóðasamningum, ef við ætlum að vera á innri markaðinum, ef við ætlum að geta selt fiskinn á innri markaðin án þeirra hindrana sem það er. Þannig að mikilvægt að komið fram í umræðinu, ég mun halda fram að spyrja þingmenn og svona reyna að átta okkur á þessu, hvar setur hv. þingmaður Bergþór Ólason línuna varðandi fullveldisafsal? Og andsvari svarar nú hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni Jóni Þór Ólafssyni fyrir andsvarið. Þetta við spurningu eins og þessari mjög erfitt að koma fram með konkrétt afmarkað svar, en ég ætla samt að reyna. Í þessum máli hefur til að mynda einn af svona guðfeðrum Viðreisnar, sem flokkur sem að sannarlega áhugasamur inngöngu Íslands í Evrópusambandið, talað að beitt hafi verið lofsverðum blekkingum til að ná málinu á það stað þar sem það í dag. Þessi athugasemd hefur oftast verið tengd við þennan svokölluðu fyrirvara, sem nú svolítið á reiki, en það skiptir ekki öllu máli gagnvart þessum hluta svars míns. Ég held að Þorsteinn Pálsson, fyrrverandi formaður Sjálfstæðisflokksins og núverandi félagi Viðreisn, hafi líka verið að tala það þarna, þessa útfærslu sem snýr að því að fresta annars vegar að fresta hinum stjórnskipulega vanda til þess tíma að sæstrengur verður lagður, en síðan atriði sem hefur kannski ekki verið mikið rætt, það þessi feluleikur með hlutverk Acer sem svona eins konar ég ætla að leyfa mér að segja þarna sé verið að reyna að komast fram hjá tveggja stoða lausninni með því að ESA verði í eins konar hlutverki póstburðardrengs hvað varðar afstöðu Acer til mála sem upp kunna koma. Þannig að þetta, get ég sagt fyrir mig, í rauninni það atriði sem að kannski stingur mest. Það þetta hlutverk Acer sem umsagnaraðila, ritara niðurstöðu, hvað við viljum kalla það, í álitaefnum þar sem ESA sagður hinn formlegi ákvarðanatökuaðili, þegar svo virðist vera að ESA sé fyrst og fremst ætlað það hlutverk að enduróma niðurstöðu Acer hvað deiluefni varðar. Og andsvar veitir nú öðru sinni hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis Jón Þór Ólafsson. Ok, þarna komumst við eitthvað nær. Þakka þingmönnum fyrir þetta svar. Það sem að mér hefur verið sagt þegar ég að rannsaka þetta mál það að ef að það sé, ok, við erum með ef það kemur sæstrengur, þá verið að tengja tvö ríki saman. Og sama hvort að það verið að tengja, alltaf þegar tvö ríki tengt saman með einhvers konar innviðum, þá vilja bæði ríkin að einhverjum forsendum geta komið að einhvers konar, ef það einhver deilumál flutninga, í þessu skipti rafmagni, eða flutningar fólks, eins og til dæmis þar sem að Frakkland og Bretland tengjast með göngum, eða Svíþjóð og Danmörk tengjast með brú, það vilja menn báðir geta komið að og verið með eitthvað sameiginlegt einhvers konar gerðardóm eða álitamál. Þannig að það sem ég hef heyrt það að eina sem að ESA getur tekið sem bindandi ákvarðanir varðar flutningin yfir sæstrenginn. Þingmaðurinn telur hann ekki svo vera, því ef ekki þá þarf ég að skoða þetta nánar. Og andsvari svarar þá síðara sinn hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Herra forseti, þakka andsvarið frá hv. þingmanni. Það eru áhyggjuefnið ef við horfum á stóru myndina og ég enda á þessum hluta því að svara spurningunni.
Áhyggjuefni að þegar Ísland verður orðið tengt með sæstreng, sem að ég ætla að leyfa mér að segja að séu allar líkur á að verði með einum eða öðrum hætti og hvaða aðferðum sem verið beitt við að ná því markmiði fram. Þegar sú staða er orðin, þá verði auðvitað orkumálastefna Evrópusambandsins það viðmið, það markmið sem heildarkerfið sækist í að ná. Það verði ekki teknir, já, fyrirgefið, það er mínúta núna, ég held ég hefði 2. Þá, sem sagt, ákvarðanir verða teknar út frá markmiðum Evrópusambandsins. Ég held að það sé alveg ljóst. En ég verði eiginlega að koma því bara í ræðu og eftir afsakaðu þetta. Gunnar Bragi Sveinsson, hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis, veitir andsvar. Hæstv. forseti. Nú er það þannig að, og á það hefur verið bent, meðal annars í umsögnum þeirra sem fjalla þetta mál, að með því að innleiða þennan létta stjórnskipulega fyrirvaranum og innleiða þessar gerðir, að þá erum við að innleiða hugmyndafræðina, markmiðin og stefnuna sem býr að baki ACER-stofnuninni, sem býr að baki þessum sameiginlega orkumarkaði. Og nú er það rétt, jú, vissulega er unnið að orkustefnu fyrir Ísland. Það er unnið að henni, hún er ekki til, það er kannski til einhver stefna síðan 2010-11 eða hvað það var, hún getur nú alla talist í gildi, en í þeirri stefnu var nú reyndar fjallað sæstreng, ég veit ekki hvort að það verður í þessari nýju. Má það ekki með sanni segja að það sé mjög undarlegt að fara að innleiða í dag stefnumarkmið Evrópusambandsins í þeirra orkustefnu, vegna þess að þessar hugmyndir koma allar fram í plagginu sem Evrópusambandið kallar hreina orka fyrir alla Evrópubúa. Það er henni 4. orkupakkinn, það er búið að skrifa upp og tengja alla þessa orkupakka á einn stað og búa til hluti af heildarstefnunni. Og þá spyr maður hvort að það sé eðlilegt að halda í þessari innleiðingu áfram, halda áfram að innleiða markmiðin, stefnuna, stofnanirnar sem Evrópusambandið er með í sinni orkustefnu. Halda áfram innleiða þá Íslandi áður en að íslenska stefnan er tilbúin. Ég spyr þetta því að þetta er að mínu viti mikilvægt atriði. Vegna þess að meðan við erum að gera þetta og erum ekki með okkar orkustefnu til þess að taka mið af, leggja út frá, að þá erum við að innleiða orkustefnu Evrópusambandsins. Vegna þess að hún er skrifuð inn í alla þessa orkupakka. Og til að mynda að þá eru í orkupakka 4 verið að breyta strax gerðunum sem eru til umfjöllunar núna í orkupakka 3 hér inn á Alþingi. Þannig að þetta er ein samfellt af þessu pakkar, þetta er ein stefna sem við erum að innleiða í dag. Bergþór Ólason, hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, svarar andsvari. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Gunnari Braga Sveinssyni andsvarið. Evrópusambandið má eiga það að það er ekki neinum feluleik með stefnu sína í þessum efnum og hver markmiðin eru með innleiðingu. Það getur hver sem er hérna í salnum bara farið á netið og lesið sér til þetta. Og þá sérstaklega núna þegar fjórði orkupakkinn liggur fyrir afgreiddur frá ráðherraráðinu. Ég held að það stenst enga skynsemisskoðun, held ég að sé óhætt að segja, ef að menn telja það sem svo að það að innleiða fyrsta orkupakkann, annan orkupakkann, þannig að við gengið var mun lengra heldur en krafa var uppi og síðan núna þriðja orkupakkann, meðal annars með þeim rökum að okkur hafi tekið svo vel að innleiða annan orkupakkann. Ef við ætlum síðan að fara að segja einhvern tímann í framtíðinni við Evrópusambandið, já, við vorum nú bara svona, við höfðum ekkert betra að gera þann daginn, þannig að við skelltum þessu nú bara inn í kerfið, en við vorum á sama tíma svo sem bara að græja okkar eigin stefnu og ætlum að miða við hana. Auðvitað erum við að senda það merki að við ætlum að vera hluta þessum sameiginlega markaði, undirgangast þær reglur sem þar eru og haga okkar málum til samræmis við það. Annað er bara útúrsnúningar og sýndarmennska. Og menn eiga bara að tala hlutina eins og þeir eru hérna. Því miður þá hefur þeim sem tala ákafast fyrir innleiðingu þriðja orkupakkans á þeim forsendum sem nú hefur verið stillt upp. Framgöngu þeirra hefur í allri einlægni af
manni sem þekkir ágætlega til, verið lýst sem lofsverðum blekkingum, fyrrverandi formanni Sjálfstæðisflokksins, Þorsteini Pálssyni, núverandi viðreisnarmanni. Sko, það skyldi engan undra að þeim sem hafa efasemdir á annað borð innleiðinguna, þær minnki ekki með þessari lýsingu á framgöngunni. Gunnar Bragi Sveinsson, hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, veitir andsvar öðru sinni, hefur til þess 1 mínútu. Hæstv. forseti. Fyrrverandi formaður Sjálfstæðisflokksins sem hv. þingmaður minntist á hér hefur nú líka fagnað því mjög að þessi innleiðing eigi sér stað þegar þetta sé svona ágætis upptaktur í því að halda eða í aðildarumsókn að Evrópusambandinu. Þannig að þetta er sérstakt að sjá Sjálfstæðisflokkinn meðal annars berast fyrir því. En nú velti ég upp, hv. þingmaður, nú er það þannig að orkupakki 3 er hér til umfjöllunar og orkupakki 4 liggur fyrir. Og það er búið að tilkynna það að orkupakki 4 sé EES-tengdur. Það er að segja að EES-ríkin þurfa að taka hann upp með, annaðhvort að hluta til eða öllu leyti. Hvaða líkur eru á því að íslensk orkustefna sem er nú að vera að vinna að geti farið í bága við orkupakka 3 eða 4 eða þessa orkustefnu Evrópusambandsins sem er verið að innleiða núna með þessum orkupakka 3 og orkupakka 4? Munum við geta tekið upp einhverja stefnu sem fer í veigamiklum atriðum gegn orkustefnu Evrópusambandsins, gegn orkupakka 3, orkupakka 4? Bergþór Ólason, hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, svarar andsvari öðru sinni, hefur til þess 1 mínútu. Herra forseti, ég þakka andsvarið. Ég held að mönnum muni reynast erfitt að fullvissa sig eða einhvern annan það að það verði einfalt að vera hér með orkustefnu á Íslandi, að 4. pakkanum innleiddum, 3. pakkanum innleiddum og síðan 4. pakkanum innleiddum og með sæstreng tengdan. Ég held að það væri einhverju leikriti sem að tengist ekki raunheimum á neinn máta. Ég held að sé alveg ljóst að við erum, ef svo má segja, dálítið á færibandinu í þessum málum og svona tannhjól fjórfrelsisins, þau bara malla og snúast í rétt átt og alltaf þá sömu gagnvart þessum efnisatriðum. Og ég held að því miður þá væri það mikil einfeldni að halda því fram eða allavega barnaskapur í besta falli, að telja að hér sé hægt að innleiða orkupakka eftir orkupakka án þess að það hafi áhrif á möguleika til sjálfstæðrar stefnu í framtíðinni í orkumarkaðsmálum. Forseti minnir hv. þingmenn á tímamörk, en nú veitir andsvara hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Njáll Trausti Friðbertsson. Herra forseti, mig langar rétt að lesa hér með leyfi forseta upp úr erindisbréfi starfshópsins langtíma orkustefnu frá 23. apríl í fyrra. Þar sem kemur fram að orkustefna þarf að líta með heildstæðum hætti til lengri tíma til framboðs og eftirspurnar eftir orku, bæði hvað varðar raforku og hita, bæði núverandi stöðu og með hliðsjón af áætlaðri þróun til framtíðar og orkuspá. Orkustefna þarf að svara þeirri spurningu hvernig við uppfyllum orkuþörf og orkuöryggi með ábyrgum hætti. Einnig þarf við orkustefnu að fjalla ítarlega flutnings- og dreifikerfi raforku og taka mið af því sem fram kemur þau mál í stjórnarsáttmála ríkisstjórnarinnar. Orkustefnu þarf ennfremur að styðja við skynsamlega atvinnustefnu og líta á samspil orkumála við aðra lykilatvinnugreinar. Það er nefnilega þannig að þetta hefur verið eitt af stefnumálum núverandi hæstv. Ríkisstjórnar, það er orkumál, orkustefnu fyrir land og þjóð. Mikilvægt atriði. Af hverju var ekki kosið, spyr hv. þingmaður í síðustu kosningum orkupakka 3. Það var heldur ekki kosið hann 2013, 2016, né 2017. Það sem er þó jákvætt og jákvæðast held ég við þessu umræðu núna 3. orkupakkann er það að það er yfirleitt verið að ræða orkumál þjóðarinnar, sem er allt og lítið við margoft minnst á hér, allt og lítið rætt á vettvangi þingsins. Varðandi, ég myndi
bara óska eftir því að væri jákvætt í allri umræðu að hv. þingmenn Miðflokksins myndu kynna sér erindisbréf og þá vinnu sem unnið í orkustefnunni til þess að ná þessu kannski aðeins upp á hærra plan umræðinu sem snýr að þessum málum. Mig langar að spyrja hv. þingmann, hvernig tengist umræðan um 3. orkupakkann við orkustefnu fyrir Ísland? Svarar hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Njáli Trausta Friðbertssyni andsvarið. Til að svara spurningunni hvernig tengist orkupakki 3 umræðunni orkustefnu Íslands og sem sagt vinnu við hana, þá bara hélt ég að það blasti við og ég held ég hafi meira sagt það beinlínis í ræðunni hér áðan að ég teldi óvarlegt annað en að klára þá vinnu sem verið að vinna einmitt við smíði orkustefnu áður en við göngum lengra í innleiðingu orkupakka Evrópusambandsins. Ég hef bara ekki talað nógu skýrt hérna áðan ef þetta lá ekki fyrir. Hv. þingmaður Njáll Trausti Friðbertsson hvetur okkur í Miðflokknum til þess að kynna okkur erindisbréf hópsins sem nú vinnur að gerð orkustefnu. Það erindisbréf þekki ég ágætlega og það var náttúrulega lesið upp úr því hér áðan. Það ekkert í því erindisbréfi sem dregur úr áhyggjum mínum gagnvart innleiðingu 3. orkupakkans. Bara ekki neitt. Ég hef bara sagt það mjög skýrt. Þessi vinna á að klárast þannig að við gerum þetta okkar forsendum en séum ekki að aðlaga okkar stefnu mögulega einhverjum pökkum sem við ekki senda að utan. Við höfum að klára þessa orkustefnu því að ég held að þetta sé verið að vinna mjög góða vinnu og ég veit að það Norðlendingur góður í þessari vinnu fyrir hönd Miðflokksins og ég held að það séu ég held að ég hafi nú svarað spurningu þingmannsins háttvirts þarna en ég bara til þess að ramma þetta inn. Í mínum huga þá ætti stefnan að liggja fyrir fyrst. Það væri réttur röð hlutanna. Og þegar við höfum í huga að iðnaðarráðherra hefur beinlínis sagt að það séu engin vandkvæði við það að fresta málinu fram á haustþingi 2019, þá bara skil ég ekki hvers vegna við nýtum okkur ekki það tímasvigrúm. Hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Njáll Trausti Friðbertsson, veitir andsvar öðru sinni. Herra forseti, ástæðan fyrir því ég spyr hvernig þetta tengist þetta tvennt saman, það að segja langtíma orkustefna fyrir Íslands samfélag til 20-30 ára og annars að 3. orkupakkinn sá. Það eina sem að orkupakki 3 snýst flutning af raforku grunnverki yfir landamæri. Orkupakki 3, hann mun ekki hafa áhrif á neitt gagnvart okkar langtíma orkustefnu fyrir íslenska þjóð og nýtingu hennar, hvernig við höldum forræði yfir orkuauðlindunum eða flytjum orkuna landið. Það er tværmyndir. Þannig að það sé ljóst. Þetta snýst grunnverki yfir landamæri, flutning á orku þar. Við munum móta okkar orkustefnu Íslands samfélag eins og við erum að vinna núna til næstu 20-30 ára á okkar forsendum fyrir okkar hagsmuni. Þá svarar andsvar í síðara sinni hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Njáli Trausta Friðbertssyni fyrir andsvarið. Ég verð nú bara að viðurkenna að mér nokkuð brugðið eftir alla þá umræðu sem hér hefur átt sér stað að komast að því núna eftir 135-6 tíma að það sé ekkert í þessum orkupakka annað en atriðin sem snúa tengingu grunnvirkja til flutnings raforku yfir landamæri. Hér hafa bara menn farið með mikinn fagurgal það að þetta sé svo mikið neytendamál. Menn bara geti skipt orkusala. Það stóra málið. Stóra myndin sú að ef þetta eins og hv. þingmaður Njáll Trausti Friðbertsson segir, snúist bara þessi grunnvirki, þá fyrst liggur ekki á að klára þetta. Því að þessi grunnvirki, ef það málið, þá frestum við þessu bara strax fram á haust. Bara frestum þessar umræðu bara núna.
því að það er búið að tala um það hér linnulaust, ef það er hægt að tala um linnulaust í samhengi við málflutning stuðningsmanna orkupakkans í þessari umræðu, að þetta sé svo mikið neytendalán, það sé svo mikil réttindi og gegnsæi og bara regnbogar og perludust sko, að sáldrast yfir okkur. Þetta eru áhugaverðar fréttir. En minnir forseti á tímamörk. En andsvörum er lokið og til máls tekur hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Sigurður Páll Jónsson. Hæstv. forseti, hér erum við mætt á ný böðuð og stenguð eftir smá pásu frá þessari umræðu. En það ætti öllum að vera ljós að nauðsyn þess að meta áhrif þriðja orkupakkans með hliðsjón af EES-samningnum. Ég tek það skýrt fram að með þessum orðum er ég alls ekki að kasta rýrð á EES-samninginn. Það þarf í því samhengi að skoða aðrar gerðir ESB sem ýmist hafa þegar verið lögleiddar hér eða verða að öllum líkindum lögleiddar. Það nefni ég sem dæmi þjónustutilskipun ESB og reglugerð 347/2013 kerfisþróunaráætlun ESB og samræmda meðhöndlun umsókna fyrirtækja leyfi til uppbyggingar innviða til orkuflutnings á milli svæða eða landa. Það sem er sammerkt með öllu regluverki ESB er að það miðar að því að draga úr opinberu eignarhaldi og rekstri og að efla frjálsa samkeppni. Margir hérlendis hafa gleypt þennan málflutning eins og þorskur bítur smokkfisk og gildir þá engu hvort öngulli sé ryðgaður eða með ónýtu agnhaldi. Rökin gegn slíkum málflutning halda engan veginn meðal annars af þeim ástæðum sem ég mun rekja hér. Í fyrsta lagi, á Íslandi verður aldrei frjáls samkeppni að evrópskum hætti sem þrýstir að raforkuverðinu niður í lágmark þess sem arðbært getur talist. Af því að hér verður alltaf fákeppni til staðar og staða orkuvinnslufyrirtækjanna er fádæma ójöfn. Orkukauphöll að hætti ESB verður þess vegna varla orkukaupendum til hagsbóta. Við erum það fámenn þjóð. Í öðru lagi er þjóðin sennilega ekki á þeim stað að hún sé tilbúin til að líta á rafmagn sem hverja aðra vöru, enda er eðli orku margt ólíkt öðrum vörum. Rafmagn er engin venjuleg vara. Flestir líta á orku sem auðlind og auðlindir eiga að sjálfsögðu að vera í eigu hvers samfélags og þjóna hagsmunum þess samfélags. Það þýðir meðal annars að orkan sé nýtt og hún metin til gagns samfélaginu á annan hátt heldur en að verðleggja hana í evrum. Samfélagið eða fyrirtæki í eigu þess eiga að fá að nýta þessar auðlindir. Setjum þar leikreglur sem henta samfélaginu sem best, samfélaginu til hagsbóta. Að sama skapi mætti líta á dreifikerfið sem nauðsynlega innviði samfélagsins. Við verðum að gæta þess að eina vonin að ákvarðanir sem við tökum lýðræðislega nýtingu orkuauðlinda náist í fullri sátt. Í því sambandi er nauðsynlegt að við höfum full yfirráð í öllu leyti og stjórn yfir þessum málum. Við innleiðingu þriðja orkupakkans erum við að öllum líkindum að missa forræði yfir því hvernig regluverk orkugeirans verður. Við eigum að sjálfsögðu að líta á raforkukerfið allt sem nauðsynlega innviði þjóðfélagsins. Slíkir innviðir eiga sjálfsögðu að vera á ábyrgð þjóðarinnar og lúta þeim reglum sem þjóðin er algjörlega sátt við. Hæstv. forseti, nú er tvímælalaust komið að því að ég biðji að Alþingi hugsi sinn gang alvarlega í stöðu þessara mála.
Það er of langt að telja upp öll þau varnaðarorð sem hafa verið sögð. Það sem hér í húfi gæti verið til dæmis stjórnarskráin eða framtíð þjóðarinnar og ekki síst verðum við að gæta þess að missa ekki yfirráð yfir orkuauðlindinni. Við skulum muna að áhrif þess að samþykkja þessa þingsályktun geta komið fram síðar, eftir 5 ár, eftir 10 ár, jafnvel eftir 20 ár, hver veit. En það er okkar ábyrgð, okkar drengskapur sem alþingismanna liggur undir. Það liggur ekkert á að koma þessu gegn. Stöldrum við. Svo áttar til að 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar og hafa því 1 mínútu til ráðstöfunar í seinna andsvari. Fyrstur veitir andsvar hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis Jón Þór Ólafsson. Herra forseti, mig langar að halda áfram að spyrja varðandi stjórnarskrána. Það er svona einn af þessum liðum í þessu máli. Eitt er varðandi fullveldið, afsalið þess, hvar við setjum mörkin, og svo er náttúrulega hitt stóra málið sem að þetta er kannski eitthvað sem við þurfum sérstaklega að taka tillit til út af við svarið eyða stjórnarskránni. Og svo er náttúrulega stóra málið varðandi sem fyrir landsmenn sem brennust á landsmönnum er hættuna sem að margir sjá þegar kemur að missa yfirráð yfir auðlindunum okkar, orkufyrirtækjunum okkar og orkuinnviðunum okkar. En mig langar að byrja, sem ég hef verið að gera hérna, með því að við fáum það skýrt inn í umræðuna hvar hv. þingmenn sem að tala þennan stjórnskipulega fyrirvara sem að margir sérfræðingar hafa talað hvar þeir setja sjálfur mörkin varðandi hvenær þeim finnst að þeir séu ekki lengur að standa við sinn eið við stjórnarskrána, en það segir í stjórnarskránni við skulum gera, það segir í þingskapalögum að við leggjum við drengskap okkar að halda stjórnarskrá. Þannig mig langar að spyrja þingmann, ég hef gert mitt besta hingað til að ég hef gert mistök hvað það varðar, eins og fleiri þingmenn, að kjósa með máli sem síðan var stjórnskipulegur álitavari. Ég hef verið mjög skýr í minni þingflokki að þetta er mín afstaða varðandi það hvar mér finnst ég ekki geta stigið lengra. Það er að segja að leyfa stjórnarskrána að nota vafans þegar það er álitamáli um hann. Þannig að mig langar að spyrja þingmanninn hvar hann setur mörkin og kannski svona einföld spurning í upphafi. Ef að það er eitt það að 2 fullvalda ríki eins og 2 lögráða einstaklingar geta gert samninga sín á milli og það er einhvers konar gerðardómur eða einhvers konar aðili sem getur dæmt það. Þegar kemur að ríkinu Íslandi í EES-samstarfinu þá er það EFTA-dómstóllinn eða ESA sem tekur þessar ákvarðanir og getur gert það bindandi einhverju leyti. En hvað finnst þingmanninum þegar að eitthvað í EFTA-samstarfinu, einhver aðili þar getur beint sektað íslenskan lögaðila eins og í máli sem var í stjórnskipunar eftirlitsnefnd núna nýlega? Finnst honum það ganga nú langt eða er hann með skýra hugmynd almennt hvar mörkin liggja? Sigurður Páll Jónsson, hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, svarar andsvari. Já, hæstv. Forseti, ég þakka hv. þingmanni Jóni Þór Ólafssyni fyrir andsvarið. Þessi spurningum stjórnarskrána og þensluþol hennar eða eitthvað slíkt í þessu sambandi er í mínum huga í þessu máli þannig að það hafa bara komið fram aðilar sem málsmetandi aðilar, lögfræðingar, lögspekingar og talað það að við séum búin að það sé komið að þann þoli, en þetta er ekki fullyrðing, heldur er þetta sett fram sem svona álit og í þessu máli gætum við verið komin á þann stað að það sé gengið á langt. Og þegar maður heyrir slík varnaðarorð að þá vill maður staldra við, skoða málið betur og koma því á þann stað þar sem eins og við höfum margoft sagt, til dæmis að vísa því aftur til sameiginlegu EES-nefndarinnar þar sem þetta er sett á hreinan flöt, allavega til að byrja með að fresta þessu máli núna til haustsins og leiða þá frekari upplýsingar í ljós. Það hefur sýnt sig í þessari umræðu að það er alltaf eitthvað að koma í ljós sem að menn vissu ekki af áður. Þannig horfi ég á málið og þarna sting ég niður fæti. Hv.
8. þingmaður Suðvesturkjördæmis, ætlaði ég að segja, Jón Þór Ólafsson, veitir andsvar öðru sinni, hefur hlutist 1 mínútu. Takk forseti. Já, þannig að ef ég skil þingmenn rétt, að ef að það eru sérfræðingar sem benda á, og þá líklega, þá er spurning, sko, ég er svona að reyna svona svolítið að ná niður og nákvæmlega hvar mörkin eru. Eða allavega eins nálægt og við kannski getum komist. Þannig að ef að það er einhverjir sérfræðingar, og þá kannski þurfa að vera sæmilega matsmetandi sérfræðingar, eða hvað, er það nú einn sérfræðingur, er það nú að, þannig að það er kannski eitthvað matskennt hjá þingmönnum, en það voru sérfræðingar sem vöruðu við því þegar verið að innleiða fjármálaeftirlits reglugerðina, sem og menn alltaf geta skipt skoðun, menn gera gett mistök, en þetta var í tíð ríkisstjórnar Sigmundar Davíðs. Ég veit ekki betur en Gunnar Bragi Sveinsson, hv. þingmaður, hafi lagt það mál fram, en það var til dæmis, nei, var ekki þannig. Nei, en ok, en þetta var allavega í tíð ríkisstjórnar Sigmundar Davíðs. Og hérna var ég upp í ræðupúlti og segi, við verðum að láta stjórnarskrána njóta vafans. Er það þarna sem að þingmaður myndi segja bara, nei, nú þurfum við að fara aftur til EES-nefndar. Ég skilja það rétt. Að ef að það er einhver vafi í sérfræðingasamfélaginu, að þá myndi hann stíga niður fæti og segja aftur til EES-nefndar. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Sigurður Páll Jónsson, svarar andsvari síðara sinni. Já, hæstv. Forseti, þakka þingmanninum fyrir þetta andsvar. Ég er nú ekki vel að mér í því máli sem að þingmaðurinn myndist á, en ég segi bara ef að menn hafa gert mistök þá er alls ekki réttlætanlegt að gera önnur mistök í dag. Og ég myndi segja að ég er mikill efasemdamaður að í þessu máli að þær efasemdir sem hefur verið bornar á borð, að þær eru mér alveg nægjanlegar til þess að hægja á eða bara stoppa málið og endurskoða upp á nýtt. Það er bara svo einfalt í mínum huga. Og þetta er ekki þannig mál að það breyti neinu þó að við skoðum þetta aðeins betur. Þetta er ekkit svona akút mál, alls ekki. Það er nú bara þannig í mínum huga og okkar allra sem erum að halda þessu til streitu. Þá veitir andsvar hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir hans ágætu ræðu. Það sem ég var að velta fyrir mér voru þessi lagalegu fyrirvarar og kannski sérstaklega vegna þess að hv. þingmaður er í atvinnuveganefnd. Nú hafi verið bent á ýmsa möguleika hvar þessi lagalegi fyrirvari væri að finna, hvort sem við notum eintölu eða fleirtölu. Stundum við tala um lagalegu fyrirvarana, stundum lagalega fyrirvaran. Þannig að við áttum okkur ekki alveg á að segja, allavega ekki ég, hvort að hv. þingmaður getur upplýst með eitthvað nánar um það, að því hann er í atvinnuveganefnd, háttvirtri. Það hefur til dæmis verið sagt, það hefur verið talið að lagalegi fyrirvari væri að finna í atvinnuveganefnd. Það hefur komið hér fram í umræðunni. Nú, hvort að hann hafi orðið var við hann í nefndinni. Það hefur einnig verið talið að lagalegi fyrirvari að finna í raforkulögunum, frumvarpi til raforkulaga. Ég get ekki áttað mig á því vegna þess að breytingin á raforkulögum er svona sambærileg við 39. grein núverandi raforkulaga. Þannig ég átta mig ekki á því, það er ekkert nýtt þar að finna, þannig ég átta mig ekki á því að hann getur verið þar. Það verður einnig komið fram að það sé yfirlýsing EFTA-ríkjanna, að þar sé lagalega fyrirvaran að finna í þeirri yfirlýsingu. Ekki átta ég mig á því. Það er einnig komið fram að það sé yfirlýsing framkvæmdastjóra orkumála hjá Evrópusambandinu. Ég hef ekki áttað mig á því að þar sé hann að finna í þeirri yfirlýsingu. Það er einnig komið fram að það sé í reglugerð sem væntanleg sé frá hæstv. Ferðamála-, nýsköpunar- og atvinnumálaráðherra. Ég hef ekki séð þessa reglugerð nema drög að henni. Og svo framvegis, ég get nú haldið áfram næstu andsvarinn, hvort að hv. þingmaður hafi orðið var við þennan lagalega fyrirvari í atvinnuveganefnd. Það er spurningin. Hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Sigurður Páll Jónsson, svarar andsvari. Hæstv. Forseti, þakka hv. þingmanni Karli Gauta Hjaltasyni fyrir andsvarið.
Nei, ég hef ekki orðið var við þennan fyrirvara í atvinnuveganefnd. Ég verð nú að viðurkenna það, ég var nú í frí daginn þegar að þetta var til umræðu í nefndinni, þannig að ég ekki nógu vel að mér í því sambandi algjörlega, en ég hef heyrt það í ræðum hv. þingmanns fyrirspyrjandans, Karls Gauta Hjaltasonar, að leit hans af fyrirvörum hefur ekki borið mikil árangur. Og þeir fyrirvarar sem að menn hafa verið að tala eru að, mínu mati og margra annarra, ef þá eitthvað staðar að finna, þá meira svona til heimabrúks og lítið í þá, hvað maður segja, ekki varið, heldur halda þeir ekki vatni, vegna þess að allir fyrirvarar sem eru gerðir þurfa að vera í samningum samþykktir af báðum aðilum, að mínu áliti, og þar af leiðandi eru þessi fyrirvarar sem við erum að tala ekki til þess að hrópa húrra fyrir, enda erum við nú með mál hér inn á Alþingi, hið svokallaða hráakjötsmál, sem að við erum með til úrvinnslu á illri nauðsyn vegna þess að við fengum dóm á okkur í því máli, Íslendingar, af því að það héldu einhver fyrirvarar. Og ætti það okkur að vera varnað til, víti til varnaðar að vanda okkur þá ennþá meira í þessu máli, sem þó að hitt máli sé náttúrulega mjög stórt mál, og þá þetta mál ennþá stærra, og ef að stigið djúpt út í þennan poll, þá erfitt að komast þurr upp úr honum aftur. Hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason, veitir andsvar öðru sinni. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir svarið. Ég var að klára varðandi fyrirvarann. Ég átti 5. atriði eftir. Það hefur einnig verið bent á að lagalega fyrirvarann væri að finna í texta í greinargerð þingsályktunartillögunnar sem við ræðum hér nú á blaðsíðu 3. Og ég les hérna texta og öll þessi 5 atriði sem ég nefnt, og hugsanlega eru við fleiri, ekkert af þessu, herra forseti, dugir. Ekkert af þessu dugir gagnvart því ef að verður af innleiðingu orkutilskipunarinnar óbreyttu, eins og við erum að ræða hér, þá dugir ekkert af þessu til þess að fría okkur frá því að verða þjóðréttarlega skuldbundin samkvæmt orkutilskipunarinnar sem við. Það ekkert af þessu. Og þegar að stjórnarliðar spurður þetta, hvar lagalegi fyrirvarinn, hvar hann, megum við sjá hann, þá þeim fyrirmunað að útskýra á mannamáli fyrir þjóðinni. Já, herra þingmaður, ykkur fyrirmunað að útskýra fyrir okkur og þjóðinni hvar hann að finna og hvaða gildi hann hefur þjóðréttarlega. Forseti minnir á tímamörk, en nú svarar andsvari síðara sinni hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Sigurður Páll Jónsson. Hæstv. forseti, ég þakka þingmanninum fyrir þetta hressilega ansvar. Þingmaðurinn greinilega búinn að leita dyrum og dyngjum og ég treysti honum fullkomlega sem lærður lögfræðing að meta þetta mál algjörlega rétt. Og stjórnarliðar hafa, eins og þingmaðurinn orðaði, hlaupið í felur og ekki komið með haldbærar skýringar á þessum fyrirvörum sem talað og ég bara honum algjörlega sammála í því. Og í ljósi sögunar við málið sem ég nefndi hér áðan, að þá hljótum við að óska eftir því að þetta verði stoppað og unnið miklu betur í málinu, þannig að til dæmis þessi atriði verði þá til lykta leitt. Og best náttúrulega ekki geta gert innleitt eða komist að samkomulagi svona mál án þess að vera með fyrirvara. Því að orðið fyrirvari svona í mínum huga frekar til tortryggni heldur en annað. Þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni ræðuna. Ég tók sérstaklega eftir því að hann minntist á svona málið hvað varðar það að
að það séu sættir málið, ef ég heyrði hv. þingmann rétt í þeim efnum. Og mér finnst þetta mjög athyglisvert innlegg hjá hv. þingmanni vegna þess að hér á ferðinni mjög stórt mál eins og við þekkjum. Það varðar komandi kynslóðir, börnin okkar og barnabörnin og svo framvegis, og getur haft veruleg áhrif á heimilin í landinu, fyrirtækin í landinu, vegna þess að það er alveg ljóst að innleiðing þessa orkupakka 3, er náttúrulega undanfari þess að samþykkja síðan orkupakka 4, og við komum til með að horfa fram á sæstreng innan einhvers ára fjölda. Ég held að það sé alveg ljóst að hann kemur. Forstjóri Landsvirkjunar hefur meðal annars fullvirt það. Og þá vekur það mjög sérstaklega athygli í þessu máli að meirihluti þjóðarinnar er á móti því. Og verkalýðsfélögin hafa ályktað, bæði Alþýðusamband Íslands, VR og fleiri félög, þau hafa ályktað á vega ekki eigi að innleiða þessa tilskipun og hafa miklar áhyggjur af því að raforkuverð til heimila í landinu muni hækka. Og við höfum nú sýnt fram á það hér í Miðflokksmenn í okkar málflutningi að við innleiðingu orkupakka 1 og 2 þá hækkaði rafmagnsverðið, og þar af verulega á svokölluðum köldum svæðum á sumum stöðum á landinu, vegna þess að þessir orkupakkar, þessar tilskipanir Evrópusambandsins bönnuðu sérstaka samninga sem vörðuðu niðurgreiðslur. En það sem ég langaði að spyrja hv. þingmann hvort hann gæti kannski aðeins farið nánar út í þetta og hvað hann sæi fyrir sér afleiðingar þessa að innleiða mál af þessu tagi í svo miklu ósætti við þjóðina, verkalýðshreyfinguna og svo framvegis. Og svarar andsvari hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Sigurður Páll Jónsson. Já, hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni Birgi Þórarinssyni fyrir þetta andsvar, og hann kom þarna inn á nokkur mál og nefndi fyrst sátt, að þetta þyrfti að vera í sátt, og ef eitthvað þarf að vera í sátt þá þarf þetta mál að vera í þjóðarsátt. Það er alvegjulega, við erum að tala um grundvallarmál í auðlindamálum þjóðarinnar sem að þessi orka er. Hv. þingmaður Birgir Þórarinsson hefur oft bent á það og veifað hérna reikningum þar sem sést svart og hvítu að raforka hækkaði á sínum tíma þegar orkupakki 1 og 2 var innleiddur, og það segir okkur það að það mun áfram verða þá þannig ef við höldum áfram að innleiða eins og þennan pakka að raforkuverð að öllum líkindum heldur áfram að hækka. Allavega þurfum að taka mið af því sem að segir í þessum samningum. Hvaða afleiðingar, náttúruvernd, við höfum talað það er nú verið talað mikið náttúruvernd í gegnum árin. Ekki stuðlar auknar framkvæmdir í virkjunarmálum, það hlýtur að koma mikið við náttúruverndarsjónarmiðin. Það hefur lítið verið rætt um loftslagsmálin í þessu sambandi. Erum við ekki betri til þess að mæta þeim loftslagsvanda sem aðsteðjar í heiminum, sem mikið er rætt um í dag, ef að við erum okkur sjálfum okkur nóg og sjáum okkar mál sjálf hér heima án þess að fara að tengjast öðrum þjóðum með raforkustreng. Það var nú frægt þegar þingmaður talaði hér um skítugt rafmagn fyrir nokkrum árum og var gert grín að því, en það var alveg laukrétt hjá viðkomandi. Hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson, veitir andsvar öðru sinni, hefur til þess 1 mínútu. Herra forseti, já, ég þakka hv. þingmanni andsvarið, og hann kom þarna inn á mjög athyglisverðan þátt í þessu. Það er einmitt náttúruverndin og sátt við náttúruna í landinu. Þessi áform, það er alveg ljóst að þau eru skref í frekari orkuvinnslu, og við erum að sjá það núna í þessum mikla áhuga á virkjunum
undir 10 megavattum þurfa ekki að fara í umhverfismat. Við sjáum þetta í þessum áformum vindmyllugarða og svo framvegis. Þannig að það alveg ljóst að þeir sem hafa áhuga á þessari orkuvinnslu, þessum framkvæmdum, þeir sjá fyrir sér tækifæri sem komi til með að opnast innan tiltölulega stutts tíma í að selja hreina íslenska orku úr landi og það mun hafa áhrif á náttúruna. Þess vegna held ég að það þurfi nauðsynlega að hafa þessa umræðu hér innanborðs hvað þetta varðar, það er að segja náttúruverndina og áhrifin á umhverfið. Hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Sigurður Páll Jónsson, svarar andsvari síðara sinni. Hæstv. Forseti. Já, það akkúrat þessi punktur bæði með náttúruverndarsjónarmiðin sem til dæmis eins og einn ríkisstjórnarflokkurinn Vinstri grænir hafa talað mikið að við ættum að passa upp á, það eru náttúruvernd. Ég algjörlega sammála því og þess vegna finnst mér mjög sérstakt að sá ágæti flokkur skuli standa að þessu máli, vitandi það að þetta mun veita náttúrunni meiri atgang. Og það nú til dæmis eins og vindmyllugarðar. Það hefur verið talað sjónmengun í því sambandi og eins með loftlínur og annað slíkt, auknar fallvatnsvirkjanir hér og þar, þó að ég reyndar sjái nú ekki mikil ljótleika í því, en það misjafn smekkur mannanna og annað í þá áttina. Ég held að þetta allt eitthvað sem þarf að taka miklu meiri tími að landa til þess að ná þessari sátt sem þarf að nást áður en svona ákvörðun tekin. Andsvarinu lokið og til máls tekur hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Einstaklega virðulegi forseti. Það ánægjulegt að fá tækifæri til þess að halda áfram umræðu þriðja orkupakkann því ekki vanþörf á. Og frá því við vorum síðast að ræða þessi mál hefur ótalmargt nýtt litið dagsins ljós, ný rök, nýir hlutir til þess að, svo ég segi nú bara eins og hafa áhyggjur af og nýjar spurningar til að spyrja. En til þess að setja hlutina nú í samhengi tel ég engu að síður rétt að byrja á stuttu yfirliti það sem fram hefur komið fram að þessu. Þetta ekki tæmandi yfirlit en eins og hæstv. Forseti þekkir þá hefur þessi umræða að miklu leyti farið fram hánótt þegar fólk hefur ekki haft tækifæri til þess að fylgjast með henni og afleiðingin auðvitað sú að það kann að hafa verið erfitt á stundum að halda þræði varðandi heildarsamhengið. Svoleiðis að ég ætla að stikla hér á stóru varðandi framgang þessa máls til þess að geta síðan leitt inn í það sem hefur gerst frá því að umræðu var frestað. Í fyrstu var þetta mál kynnt sem mál sem á sama tíma skipti í rauninni engu máli, hefði engin áhrif fyrir okkur Íslendinga, væri bara svona einhver tæknileg EES-innleiðing, en leið var sagt, sérstaklega eftir að gerðar voru athugasemdir við þetta, að það væri gríðarlega mikilvægt að klára þetta mál og innleiða það. Hæstv. Iðnaðarráðherra hafði nú raunar nefnt það að málið mætti vel bíða haustsins, en svo birtist það skyndilega og okkur sagt að það yrði að klára þessa innleiðingu. En áhyggjum fjölmargra stórs hluta Íslendinga, meirihluta Íslendinga og mikils meirihluta til að mynda stuðningsmanna allra stjórnarflokkanna og ályktunum þessara flokka var svarað með svokölluðum fyrirvörum að nú væri málið leyst, jú, kannski hefði verið rétt að hafa dálitlar áhyggjur af þessu, en það væri búið að leysa það með fyrirvörunum svokölluðum.
Og í ljósi þess að það voru einmitt þessir fyrirvarar sem notaðir voru til þess að selja málið, ef svo má segja, herra forseti, selja það að minnsta kosti þingflokkum stjórnarflokkanna, þá þótti okkur í Miðflokknum mikilvægt að fá á hreint hverjir þessir fyrirvarar væru og hvers eðlis og hvort þeir væru til þess fallnir að skila þeim árangri sem að fullyrt var við okkur að þeir myndu skila. Það kom reyndar fram í utanríkismálanefnd af hálfu sérfræðinga sem þar mættu að þeir hefðu ekki séð þessa fyrirvara. Þó voru þeir búnir að kynna sér auðvitað öll gögn málsins. En þeir hefðu ekki séð fyrirvarana og tóku skýrt fram að fyrirvararnir þyrftu að vera þess eðlis, og þetta er algjört grundvallaratriði, herra forseti. Ég hef nefnt þetta áður, en ég tel mikilvægt að undirstrika þetta núna. Það væri algjört grundvallaratriði að fyrirvararnir væru þess eðlis að innleiðing ætti sér ekki stað. Á sama hátt og menn stundum samþykkja hér frumvörp í þinginu, þar sem að gildistöku frestað, þá þyrftu fyrirvararnir í þessu máli að vera þess eðlis að innleiðingin ætti sér ekki stað fyrr en að eitthvað ákveðið gerðist. En það er ekki sú leið sem að ríkisstjórnin hefur farið. Hún talar fyrir því og segir frá því í þessari ályktun sem við ræðum nú að málið verði innleitt í heild. En þegar við svo spurðum hvað með fyrirvarana, hvað er þá að finna? Það var einmitt hv. þingmaður Ólafur Ísleifsson sem að spurði hv. þingmann Birgi Ármannsson, þingflokksformann Sjálfstæðisflokksins, þessar spurningar. Þá var þetta fótur og fit. Og ég efast ekki að hæstv. Forseti man eftir þessu. Og þá hófst í raun leitin að fyrirvörum. Í fyrstu voru það stjórnarliðar sem að hófu leitina, hlupu hér milli herbergja og flettu blöðum til að reyna að finna fyrirvarana. En sú leit bar nú ekki meiri árangur svo að við í þingflokki Miðflokksins töldum ríkisstjórnina þurfa hjálp við leitina. Og alla tíð síðan hefur hv. þingmaður Karl Gauti Hjaltason haldið utan rannsóknina, leitina að fyrirvörunum, eins og hann kom aðeins inn á í ræðu hér áðan. Herra forseti, hvernig á ég að geta, jafnvel þó í stikla á stóru, farið yfir aðdraganda þess sem við erum að ræða hér á aðeins 5 mínútum? En ég skil það að hæstv. Forseti getur ekki úthlutað með meiri tíma sinni, en ég bið hæstv. Forseta þá að setja mig aftur á mælendaskrá. Svo háttar til að 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar við ræðu þingmannsins hæstvirts. Og fyrstur til að veita andsvar er hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Þór Ólafsson. Forseti, ég held áfram að spyrja, fyrst það gefst svona rúmur tími í að ræða þetta og ég kem seint til leiks, þessa stjórnskipulegu fyrirvarana, það er að segja hvar línan er. Í ríkisstjórn hv. þingmanns Sigmundar Davíðs Gunnlaugssonar að þá voru mál eins og málið fjármálaeftirlit sem kemur frá EES og svoleiðis, að þar voru stjórnskipuleg álitaefni uppi. Björg Þórarinn kom með það inn í nefndina, en þetta var samt sem áður samþykkt hérna í þingskjal og það var gert þannig að stjórnskipunar eftirlitsnefnd segir tekur málið og segir það eru álitamál þarna en það verður afgreitt í þingsal. Það er svo sent til utanríkismálanefndar. Utanríkismálanefnd segir samþykk áliti stjórnskipunar eftirlitsnefndar það að það eru álitamál og nefndarmenn eru ekki alveg sammála en það er afgreitt í þingsal og afgreiðir málið þannig frá sér. Síðan kemur hérna í þingsal og þá eru það meðal annars þingmennirnir, hv. þingmaður Sigmundur Davíð Gunnlaugsson var ekki þá á staðnum, forsætisráðherra þá, í atkvæðagreiðslunni, en Gunnar Bragi Sveinsson kýs með málinu og þá gerir ekki ráð fyrir öðru en að einmitt út af því að stjórnskipunar eftirlitsnefnd segir að álitamálum stjórnarskrána og þau álitamál eru afgreitt í þingsal og svo kosið með og jafnframt Frosti Sigurjónsson, hann gerir það líka. Nú gera menn mistök og kannski breytast menn afstöðu það hvar línan er við stjórnskipulega fyrirvara. Ég hef sjálfur gert mistök í þessum efnum út af því að það var ekki skýrt því að ég var að spyrja fólki hvort það stæði stjórnarskrána að ég var með aðra skilgreiningu á því. Það hefur gerst meira þess að eftir ég var skýr með þessa afstöðu, en ég fengi stundum rangar upplýsingar og tekið óupplýsta, taldi mig upplýsta en svona. Þannig ég vil spyrja hv. þingmann Sigmund Davíð Gunnlaugsson hvar hans lína er. Þannig að hann af sannfæringu
heldur stjórnarskrá eins og hann stjórnarskrárbundinn til þess að gera og hefur svarað eiðstærum. Hvar hans lína varðandi þetta að halda stjórnarskrána þegar kemur að því afsali einhvers konar valds til og þá fullveldis til stofnana utan landsins? Hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson, svarar andsvari. Herra forseti, ég nú að byrja á því að ég ætla að byrja á því að þakka hv. þingmanni fyrir að vera hérna með okkur. Það mikils metið. Þótt hv. þingmaður Jón Þór Ólafsson tilheyri stjórnarandstöðunni, þá hefur nú stjórnarandstaðan haft ekki síður áhuga á innleiðingu þessa máls en stjórnarmeirihlutinn, svoleiðis að það er mjög gagnlegt að fá annað sjónarhorn. Og ég þakka hv. þingmanni fyrir það. En ég verð hins vegar að leiðrétta hana. Ég var nú ekki forsætisráðherra þegar fjármálaeftirlitið sem hann spurði var innleitt og hef efasemdir að það hafi verið rétt að gera það. En þessi rök, ef að hv. þingmaður vill líta svo á að hann hefur verið að færa rök fyrir því að það ætti að hann er ekki að færa rök fyrir því að það ætti að samþykkja þetta mál, hann er að tala um eitthvað allt annað mál og það sem gerist í fortíðinni. En ég skil að hv. þingmaður detti inn á þá braut vegna þess að það var uppleggið auðvitað hjá, ekki hvað síst, nokkrum hv. þingmönnum Sjálfstæðisflokksins sem að reyndu á tímabili, og ég hafði reynda mjög gaman af því, herra forseti, það var orðið svo skondið, að reyndu að útskýra það að þeir yrðu bara að innleiða þennan orkupakka vegna alls konar atburða úr sögunni. Og meðal annars að ég hefði einhvern tímann sem forsætisráðherra hitt David Cameron og fallist á að skoða áhrif sæstrengs, en reyndar sagt leið að ég teldi sæstreng ekki henta Íslandi. En bara það að ég hefði sést á mynd með þessum nafna mínum breska sem að hefði haft áhuga á sæstreng, það reyndi Sjálfstæðisflokkurinn eða þingmenn hans háttvirtir að nota sem rök fyrir því að þingið ætti bara alltaf samþykkja þetta mál, sem að segir sína sögu hversu skondið þetta orðið allt saman. En ég heyri á hv. þingmanni Jóni Þór Ólafssyni, hann er ekki að nota þetta sem rök, það er að segja að einhvað, herra forseti, nú er tíminn allt í einu búinn og ég er ekki búinn að svara spurningu hv. þingmanns. Ég bið hv. þingmann afsökunar á því að ég hef gleymt mér með þessum hætti. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Þór Ólafsson, og hefur til þess 1 mínútu. Takk, forseti. Já, það er rétt. Þetta var haustið. Hv. þingmaður Sigmundur Davíð Gunnlaugsson var þá ekki forsætisráðherra, það er rétt. En þetta er sem sagt á þessu ríkisstjórnartímabili, þessu kjörtímabili og unnið var að þessu meðan að hv. þingmaður var forsætisráðherra og hans flokksmeðlimir og meðal hans sem er nú í Miðflokknum verið þarna. Nei, þetta er alls ekki rök. Og það er einmitt það sem ég hef sagt hérna í fyrri ræðu, fyrri andsvörum, að nei, það að eitthvað er gert einu sinni er alls ekki rök fyrir því að gera það áfram. Og það er einmitt það sem ég hef sagt í stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd þegar ég hef verið að kjósa á móti áliti það að það skuli afleitt stjórnskipulegum fyrirvara eða svoleiðis að þetta stangast ekki á stjórnarskrá. Ástæðan fyrir ég er að spyrja þetta svona er vegna þess að Peter Drucker, það er nú stjórnarins, ég hlusta mikið á, hann segir, byrjað að ganga út frá því að fólk sé að gera hlutina heilindum. Og fyndu hvaða spurningar kvikna þá. Og spurningin sem kviknar hjá mér þá er, hvar setja menn línuna varðandi stjórnarskrána? Það er þess vegna sem ég er að spyrja. Og ég spyr þá þingmann aftur, hvar setur hann línuna varðandi stjórnarskrána? Og þá svarar andsvari síðara sinni hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson, hefur til þess 1 mínútu. Herra forseti, mikið er nú gaman að fá svona ferska nálgun í þessa og ég skal passa mig núna á að svara spurningunni sem ég gleymdi að svara áðan. Hvar set ég mörkin varðandi stjórnarskrána við ekki hvað síst innleiðingu á þessum Evrópureglugerðum? Já, mörkin hljóta að minnstakosti liggja þar að við útvistum ekki valdheimildum til stofnana sem að við höfum ekkert að segja. Svar stuðningsmanna þessa máls við áhyggjum okkar hvað þetta varðar hefur verið að ACER, eða þessi sameiginlega orkustofnun Evrópu, hafi í rauninni ekki beint vald á Íslandi eða yfir íslenskum orkumálum vegna þess að ESA verði einhvers konar milligönguaðili. En það hefur þá verið bent á það, meðal annars af fræðimönnum sem hafa komið fyrir utanríkismálanefndina, að hlutverk ESA sé í rauninni bara að koma á framfæri tilskipunum ACER og jafnvel
sé eitthvað viðbótar hlutverk til staðar hjá ESA, þá sé það að hafa enn meira eftirlit með Íslandi fyrir hönd í raun ACER og Evrópusambandsins. Næstu veitir andsvar. Hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Sigmundi Davíð Gunnlaugssyni fyrir hans ræðu. Ég vísa til þess að hann fyrrverandi forsætisráðherra og býr að allmikilli þingreynslu, a.m.k. meiri heldur en flestir sem hér eru viðstaddir. Nú staðan svo, eins og hann ræddi, að varðandi þessa fyrirvara, að hér hefur staðið við leit og meðal annars með liðsinni Miðflokksins, með sérþjálfaðan mann, en ekkert hefur komið í leitirnar sem að hægt að ímynda sér, herra forseti, að nokkur lagamaður myndi álíta að hafi hið minnsta þjóðréttarlegt gildi. Með því að samþykkja þessa tillögu, þá erum við að fella á brott það sem heitir stjórnskipulegu fyrirvari. Þar með erum við búin að axla þá þjóðréttarlegu ábyrgð að innleiða þessar gerðir, þar á meðal þessar reglugerð 713 sem mestar efasemdir ríkja um. Ríkisstjórnin hefur ekki getað skýrt það greinilega fyrir sínu þingliði eða öðrum stuðningsmönnum hér á Alþingi í hverju þessi lagalegi fyrirvari felst. Þeir eru með nokkurn veginn jafn margar skýringar eins og nemur fjölda þingmanna að því að síðan verður. Þær eru orðnar svo margar. Og svo kemur hver þingmaður á fætur öðrum úr stjórnarliðinu og mælir alveg af, eins og manni sýnist, innstu sannfæringu og þarna sé hinn eiginlegi fyrirvari. Ég spyr með vísan til þess sem ég gat upphafi. Telur hv. þingmaður að þetta mál sé í raun og sanni þingtækt ef að það þessi forsenda að hægt sé að samþykkja þetta, að það sé gerður þessi lagalegi fyrirvari? Er það þingtækt þegar að hann liggur ekki fyrir þegar að stuðningslið þingflokks stjórnarinnar veit ekki hver hann er og virðist vaða hér í villu og svíma, hver og einn með sína eigin kenningu sem haldiði fram af mikilli sannfæringu? Og í mínu seinna andsvari að þá ætla ég að ræða nokkrar aðrar forsendur fyrir þessu máli. Svarar andsvari hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Herra forseti, það nú, ég verð að viðurkenna það, svolítið erfitt að svara þessari spurningu því að auðvitað hefur séð fjölmörg illa unnin og marganhátt slæm mál koma hér inn í þingið en teljast samt vera þingtæk vegna þess að þau hafa verið sett fram með þeim hætti að það sé hægt að taka þau fyrir samkvæmt þingsköpum. Ég get að minnsta kosti á meðan ég velti fyrir mér spurningu hv. þingmanns til bráðabirgða listi yfir að málið er ekki tækt. Málið er ekki pólitískt tækt, ekki stjórnmálalega tækt. Vegna þess, eins og hv. þingmaður benti á, ég fellst alveg á þau rök hans, að í rauninni er komið hér inn með, þótt hv. þingmaður hafi ekki notað það orð, þá læt ég mig nægja að vitna í fyrrverandi formann Sjálfstæðisflokksins, Þorstein Pálsson, komið hér inn með blekkingum. Og Þorsteinn Pálsson taldi þessar blekkingar lofsverðar vegna þess að tilgangurinn helgaði meðalið og útskýrði svo í framhaldinu að þetta mál mikilvægur liður í framtíðar inngöngu Íslands í Evrópusambandið sem hann sér fyrir sér. Og það er umræða, herra forseti, sem ég vona að mér gefist nú tíminn til að fara rækilega yfir í ræðum hér. Það er sá liður sem þetta mál er í því aðlögunar eða inngönguferli sem margir vonast eftir, þó þetta alls ekki ég og við Miðflokksmenn. En ég verð eiginlega að biðja hv. þingmann að virða það við mig að hvað varðar spurningun hvort að málið sé þingtækt, þá verð ég að fá að skoða það betur og ég mun jafnvel leita liðsinnis hv. þingmanns Karls Gauta Hjaltasonar ef honum gefst tími, ef hann er ekki óupptekinn ennþá við leitina fyrirvörum og biðja hann að rannsaka þetta sérstaklega, svo ég geti vonandi í framtíðinni svara spurningu hv. þingmanns. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Ólafur Ísleifsson og hefur til þess 1 mínútu. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir svarið. Ég velti fyrir mér sömuleiðis vinnubrögðunum hér. Hér er sagt að þetta mál hafi fengið mikla meðferð og ítarlega. Það er vísað til þess að hér hafi verið haldnir
einir 9 fundir í utanríkismálanefnd og maður á að skilja það svo að það sé meiri umfjöllun heldur en önnur mál hafa fengið hérna og vegna þess að þetta hafa fengið svo miklu umfjöllun sem að nemur heilum 9 fundum í utanríkismálanefnd að þá hefur óhætt að samþykkja þetta. Samt það svo að þessi umræða hérna hefur dregið fram fjölda þátta, fjölda atriða sem er ósvarað. Fyrirvarinn, lagalegi fyrirvarinn sem ekki finnst, hann bara eitt dæmi þar annað það að þetta mál ekki rætt og eða sett í samhengi við 4. orkupakkann sem liggur tilbúinn á 1000 síðum í Brussel. Það má ekki ræða þetta mál í samhengi við fyrirhugaðan dóm í Noregi sem á að kveða upp 23. september. Það má ekki ræða það hvort að við sitjum uppi með það að borga fyrir þennan sæstreng sem að þetta erlenda fyrirtæki áformar að leggja hérna í gegnum skaðabótakröfu eftir þeim reglum sem þau mál gilda. Því miður þá hefði ég viljað hafa örlítið meiri tíma til þess að rekja þessar spurningar en herra forseti, ég biðst velvirðingar á að hafa verið ívið of lengi í ræðustól. Já, forseti minnir einmitt á tímamörk sem 1 mínúta í síðari umferð en nú svarar andsvari síðara sinni hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Herra forseti, já, 9 fundir í utanríkismálanefnd, segir hv. þingmaður. Mér minnir að þeir hafi verið 7 fyrir þessa umræðu sem nú stendur, það að segja seinni umræðuna, og þá væntanlega 2 þar áður. En af því að hv. þingmaður gerir þetta umtalsefni, þá vil ég nú benda á að við fórum fram á það, þingmenn Miðflokksins, að fjölmargir gestir sem hefðu getað varpað frekara ljós á þetta mál kæmu fyrir nefndina. Við fórum líka fram á að ýmis mál sem að við töldum órædd yrðu tekin þar fyrir. Og auðvitað það fráleitt og í rauninni stór undarlegt að þegar að liggur fyrir 4. orkupakkinn og var víst formlega afgreiddur bara á meðan á umræðum þetta mál hefur staðið og meðan að fólk út í bæ hefur fengið kynningu á þessum 4. orkupakka, þá skuli hann hvergi nefndur í tengslum við þennan 3. orkupakka, en á sama tíma eru þau rök færð fyrir innleiðingu 3. orkupakkans að við verðum að gera það því við innleiddum þann 1. og þann annan. Síðast vill veita andsvari Birgir Þórarinsson, hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni ágæta ræðu og mér langar aðeins að víkja öðru tengt mikilvægu máli, tengt þessu máli. Nú það þannig að hv. þingmaður nú landsbyggðarþingmaður og ef ég sé með það nokkuð á hreinu þá held ég að hans svæði, það að segja Norðausturkjördæmi, sé nú það svæði þar sem mest svokölluð köld svæði, það að segja það sem ekki er hitaveita og þar af leiðandi raforka til húshitunar það form sem að margir nota til þess að kynda sín hús en stjórnvöld hafa niðurgreitt raforku til húshitunar og sem ákaflega mikilvægt fyrir þá sem að kynda hús sín með rafmagni vegna þess að það jú kostnaðarsamt að kynda húsnæði með rafmagni og það ekki sömu lífsgæði sem fylgja því og að hafa hitaveitu. Nú það svo að það þrengt að enn frekari möguleikum til niðurgreiðslu raforku í þessari tilskipun, það að segja 72 frá 2009. Og samkvæmt F-lið 37. greinar það skylda, með leyfi forseta, eftirlitsyfirvaldsins að tryggja að engar víxlniðurgreiðslur séu milli flutnings, dreifingar og afhendingar starfsemi. Með þessu sem sagt verið að draga úr möguleikum hins opinbera til þess að niðurgreiða raforku til kaldra svæða. Og þess vegna langaði mig að heyra það frá hv. þingmanni hvort að þetta sé ekki verulegt áhyggjuefni og hvort það sé ekki hugsanlegt að
þegar þessi orkupakki er genginn í garð, þessi innleiðing, að við verðum einfaldlega kærð fyrir það að niðurgreiða rafmagn til húshitunar. Svarar andsvari í fyrra sinn Sigmundur Davíð Gunnlaugsson, hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis. Herra forseti, það sem hv. þingmaður spyr lýtur að því sem að menn hafa kosið að kalla neytendavernd og leið markaðsvæðingu sem að fylgir þessum þriðja orkupakka. Eins undarlega og það kann nú að hljóma, þá á þetta allt saman að vera hluti af neytendaverndinni og markaðsvæðingunni. En eins og í svo mörgum tilvikum öðrum, þá hafa þessi áform, hvort sem þau eru æskileg fyrir Evrópusambandið eða ekki, ég skal ekki dæma það, eða Evrópusambandslöndin, en þá hafa þessi áform öfug áhrif hér á Íslandi. Það sem að við búum við mikla sérstöðu í orkumálum og höfum getað í þessu stóra og strjálbýra landi framleitt mikla orku og dreiftinni með því að sú starfsemi hafi verið á hendi opinberra aðila að miklu leyti sem hafa getað ráðist í stórar langtíma fjárfestingar og svo selt orkuna á skikkanlegu verði. Erlendis þessu öðruvísi farið. Það óttast menn að stórir aðilar á þessum markaði geti verið ofráðandi og þar af leiðandi lagt of há gjöld á neytendur. Og þá brugðist við með því að reyna að búta þetta í sundur og allan hátt. Jafnvel brytja niður fyrirtækin, að minnsta kosti takmarka mjög möguleika manna á að hafa hlutina á einni hendi og gera það á hagkvæman hátt. Og svo það þetta með ríkisafskiptin sem að Evrópusambandið virðist nú stundum sjá ofsjónum yfir þegar það ræðst í sínar markaðsvæðingar herferðir. Það bara, held ég, mjög veruleg hætta á því að það geti verið gripið inn í og dregið úr möguleikum okkar á því að ráðast í niðurgreiðslu á köldum svæðum. Þetta andsvari síðara sinn Birgir Þórðarson, hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið. Ég held nefnilega að menn séu ekki að horfa nægilega vel í afleiðingar þess að innleiða þessa orkutilskipun Evrópusambandsins. Og ef við bara skoðum þessa tilskipun 72/2009, þá textinn hér mjög skýr. Það segir, eins og ég sagði hér áðan, það skylda eftirlitsyfirvaldsins að tryggja að engar víxlniðurgreiðslur séu milli flutnings, dreifingar og afhendingar starfsemi. Það sem sagt verið að draga úr þessum möguleikum að hér geti verið boðið upp á niðurgreiðslu til þeirra sem hafa ekki hitaveitu, þeir sem kynda hús sín með rafmagni. Þetta afar mikilvægt, sérstaklega fyrir landsbyggðina á þessum köldu svæðum, að við niðurgreiðum rafmagn til húshitunar. Allavega bara búsetuskilyrðum á þessum svæðum hreinlega ógnað. Þannig að hér þarf að standa vörð þetta og ég held, herra forseti, að þarna séum við á mjög hálum ís og í versta falli getur það farið svo að bara ACER myndi hreinlega kæra okkur fyrir það að niðurgreiða rafmagn til húshitunar. Svarar síðast andsvaris Sigmundur Davíð Gunnlaugsson, hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis. Herra forseti, ég myndi nú vilja bæta við þessar athugasemdir hv. þingmanns vegna þess að það vissulega rétt hjá honum að þetta skipti verulegu máli á mörgum svæðum, ekki hvað síst í hinu geysifallega Norðausturkjördæmi, en á sömu svæðum hafa oft á tíðum, í allavega mörgum tilvikum, hefur atvinnuþróun ekki verið eins og við höfum viljað sjá hana. Svoleiðis að þar færi þetta saman, ef að þessi yrði raunin, að dregið yrði úr niðurgreiðslum eða þeim hætt, að þetta eru svæði sem eru oft á tíðum í vörn með tilliti til atvinnulífs og þurfa þá að borga miklu meira fyrir orkuna. Þess vegna verðum við að hafa möguleika á því, íslenska ríkið og orkuframleiðendur, að
veita orku allt land og tryggja að ekki sé of mikill munur á því sem að menn þurfa að greiða fyrir þá orku, sem of mikill nú þegar, verði að viðurkenna. Andsvörum lokið og til máls tekur Gunnar Bragi Sveinsson, hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Forseti, við ræðum áfram 3. orkupakkann og þá við erum enn að kalla eftir svörum. Síðast þegar ég var í ræðu þá velti ég upp hér að ég væri með einhver 20 spurningar sem að ég teldi mikilvægt að fá svör við áður en lengra er haldið. Meðal annars var þetta stjórnarskrá og fleira, valdaframsal, hver tengslin milli orkupakka 3 og 4, hver þróunin á gerðunum. Það nú þannig, herra forseti, að í orkupakka 4 er skrifað að ákveðnar greinar sem eru til umfjöllunar núna á Alþingi munu taka breytingum í 4. orkupakkanum. Og hvers vegna vilja menn ekki skoða heildarmyndina? Hvers vegna vilja stjórnarþingmenn eða fylgjendur málsins ekki sjá hvað er samþykkja núna, hvað áhrif það hefur undir framhaldið? Því ef einhver dettur í hug að menn geti sagt þegar búið innleiða orkupakka 3 að við ætlum að sleppa þessu með orkupakka 4, þá er það draumsýn. Annaðhvort setja menn núna niður á hælana eða ekki. En sá forseti nú situr á forsetastólnum búinn að spyrja hér og taka þátt í umræðunni margra góðra spurninga. Ég veit að hæstv. Forseti hefur ekki tök á að koma í andsvar við þannig hér stendur núna. Ég ætla hins vegar aðeins að fara inn í þá spurningar sem að þingmaðurinn Jón Þór Ólafsson spurði hér í ræðustól. Mjög góðar spurningar. Hvenær erum við komin, hvar er línan varðandi stjórnarskrána og valdaframsalið? Ég hef velt í fyrir mér undanfarið hvort að við erum komin að þeirri línu, hvort að við erum komin mögulega yfir hana. Ég minnist þess að fyrir nokkrum misserum hafi verið fjallað það og mér minnir, ég ætla nú að hafa smá fyrirvara á því, að það hafi verið Stefán Már og Björn Thorarensen sem velti því upp hvort að við getum haldið áfram að gefa svona smá eftir af valdaframsalinu. Við þurfum að velta þessu fyrir okkur. Ég treysti mér ekki, virðulegi forseti, þess að segja að nákvæmlega núna að það sé komið að endastöðu því að við getum ekki haldið svona áfram lengur. Það þurfa aðrir að meta, fræðimenn, sérfræðingar. En mér finnst ástæða til þess að staldra við að spyrja þessar spurningar. Spurning hv. þingmanns og núverandi forseta er mjög réttmæt og mikilvæg. Síðan vil líka koma inn á það að þegar að gengið var frá í rauninni þessum reglum fjármálastofnunum hér á Alþingi í september 2016, að það er rétt hjá hv. þingmanni. Málið kemur fyrst fram 2012, ef maður rétt, fjallað það í nokkuð mörg ár og það er samþykkt og klárað hér á Alþingi með ákveðnum breytingum, ákveðnum fyrirvara, má orða þannig, ákveðnum svona æfingum fyrir Ísland varðandi stjórnarskrána. Og ég segi það alveg heiðarlega, herra forseti, að ég velti hvort það hafi verið mistök að samþykkja það á sínum tíma. Og ég held bara í hjarta mínu að það hafi verið mistök. Ég held að við höfum ekki átt að fara á það leið sem það var farin og er núna í rauninni svona teiknuð upp sem einhvers konar leið að þessum orkupakka. En þó er meginmunur á málunum að við vorum að tala fjármálareglu, reglur á fjármálamarkaði á þeim tíma, en nú erum við að tala auðlindir landsins. Við erum að tala orku auðlindir landsins, hvernig við ætlum að deila í rauninni ákveðnu forræði, ákveðnu umsýslu og stjórnun á þessum auðlindum okkar með öðrum. Og er það sem við viljum? Er þá mögulega búið að taka óstórt skref þegar var að stjórnarskrána? Og það kemur fram, meðal annars í áliti þeirra Friðriks Más Stefáns Más og Friðriks Árna, að það leiki verulegur vafi, það er stjórnsýslulegur vafi uppi. Er það ásættanlegt að meðan svo vafi er uppi? Er ásættanlegt að fresta bara því að kveða upp það hvort að það sé ástæða til þess að hafa áhyggjur af þessu vafa? Sjálfsögðu ekki. Og ekki síst er við bætist að 24. eða 5. maí þá afgreiddi Evrópusambandið orkupakka 4 frá sér. Og það liggur fyrir, og ítreka það að hann er með skírskotun til EES-samstarfsins og það ber að fjalla um að þar og hann gildi líka fyrir það svæði. Er þá ekki betra að staldra við og skoða
hver eru sameiginleg heildaráhrif að innleiða þessa pakka 2? Er það virkilega þannig að þingmenn líti svo á, þeir sem er fylgjandi málinu, að þetta allt sitthvor hluturinn? Að þú getur innleitt orkupakka 1, 2, 3 og svo kannski 4. Þá hefur við alveg getað innleitt orkupakka 1, sleppt 2 og innleitt 3. Þetta er ein samfella, þetta er stefna, þetta er markmið, þetta er það sem Evrópusambandið sér til framtíðar og það sem erum við að gera með þessu, að við erum að taka upp hugmyndafræðina hjá Evrópusambandinu. Hv. þingmaður er óskað eftir að veita andsvör. Það er Ólafur Ísleifsson, hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir góða ræðu og ég ætla að grípa kannski boltann á lofti þar sem hann skildi við hann. Nú liggur það fyrir að það eru uppi kenningar um það, einkanlega bornar fram af fyrrverandi forsætisráðherra og formanni Sjálfstæðisflokksins, Þorsteini Pálssyni, að í þessu máli séu það sem hann kallar prinsipp, grundvallarsjónarmið eða grundvallarreglur sem að séu hins sömu og eru uppi þegar ræðir inngöngu með fullri aðild að Evrópusambandinu. Þetta þýðir að samþykkt þessa orkupakka ryður brautina fyrir þá sem þangað vilja fara. Og það eru nokkrir flokkar hér á Alþingi, einkanlega 2, sem virðast hafa það einna helst á sinni stefnuskrá að Ísland eigi að gerast aðili að Evrópusambandinu. Ég vissi ekki betur þangað til fyrir skemmstu annað en að þeir flokkar sem að mynda meirihlutann í ríkisstjórninni væru ekki á því að Ísland ætti að gerast aðili að Evrópusambandinu. En nú kemur hér marktækumaður Þorsteinn Pálsson sem að upplýsir það í grein á vefsíðu sjónvarpsstöðvarinnar Hringbrautar 28. maí síðastliðinn að þarna sé nánast verið að malbika leiðina inn í Evrópusambandið. Tekur hv. þingmaður undir þessar kenningar Þorsteins Pálsson? Svarar fyrir andsvari Gunnar Bragi Sveinsson, hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Virðulegur forseti. Ég hygg, hv. þingmaður, að það megi færa rök fyrir því sem að Þorsteinn Pálsson nefnir á vefsíðu Hringbrautar. Ég hygg að hann geti vel rökstutt það sem hann sagði ennþá betur heldur en hann sagði í rauninni í þessari grein, vegna þess að með því að innleiða þennan 3. orkupakka, í það minnsta eins og hann lítur út í dag, þá erum við að taka áfram upp orkustefnu Evrópusambandsins. Við erum að innleiða stefnu, við erum að innleiða markmið, við erum að innleiða tækin og tólin sem tilheyra þessari stefnu. Og þau eru áfram útfærð í orkupakka 4. Gerð 72/2009, hún er útfærð ennþá frekar í þessum nýja orkupakka. Það sama við minnið þessi 714 frekar 713 2009. Frekar útfærslur. Og allt miðar þetta að því að orkustefna Evrópusambandsins verði að veruleika fyrir allt EES-svæðið. Evrópusambandið, Noreg, Ísland og Liechtenstein. Þar af leiðandi má segja að fyrrverandi forsætisráðherra og formaður Sjálfstæðisflokksins hafi rétt fyrir sér. Það sé verið að taka skref, og skref kannski sem að við heldum myndum seint gera, að fara að deila umsýslunum með auðlindir okkar með Evrópusambandinu. Það má með sanni segja að það sé þó einu áhyggjuefninu, einu deiluefninu ítt til hliðar. Það má segja það. Hvað tekur það næst við? Er það sjávarútvegurinn? Við getum alveg spurt okkur spurninga. Ef við ætlum að taka þessi skref áfram með þessum hætti, og það er alveg ótrúlegt, hv. þingmaður, að það skuli gerast á vakt þeirra 3 flokka sem nú er ríkisstjórn, nema þeir hafi vísindandi núna tekið einhverja nýja ákvörðun aðra varðandi Evrópustefnu sína. Það veitir síðar andsvar Ólafur Ísleifsson, hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður.
Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir svarið. Það eru kannski nokkur atriði sem er vert að nefna í þessu samhengi. Eins og hv. þingmaður undirstrikaði og áréttaði í sinni ræðu, í sínu svari hér, að þá er orkustefnan lykilatriði í grundvallarstefnu Evrópusambandsins. Sú stefna að Evrópa eigi að vera eitt orkusvæði og það eigi að útrýma orkueyjum, eins og við myndum kannski kallast. Og við veitum því athygli að á fundi sameiginlegu EES-nefndarinnar, sem nokkuð hefur verið haldið á lofti hér af stuðningsmönnum þessa máls, þar kemur fram í tilkynningu frá utanríkisráðuneytinu að fulltrúi Evrópusambandsins á þessum fundi hafi þrátt fyrir það að sérstaða Íslands hafi verið áréttað á þessum fundi og skilningur annarra EFTA-ríkja, þar að segja Noregs og Liechtenstein, á sérstöðu Íslands, að þá hafi það verið framlag fulltrúa Evrópusambandsins á fundinum að árétta þá afstöðu Evrópusambandsins að það væri brýnt að Ísland innleiddi þennan þriðja orkupakka. Annað atriði sem er vert að nefna, það er það að í þessu máli núna sýnist vera gengið mjög nærri tveggja stoða kerfinu. Það birtist í því að ESA, sem er stofnun eftir stofnun Evrópu, sem er stofnun sem við Íslendingar eigum aðild að hún tekur við málum undirbúnum sem drög frá þessari Evrópustofnun ACER. Og það þriðja er það að það virðist vera uppi sú hugmynd að það sé einhvern veginn ekki viðeigandi ekki viðeigandi að Ísland geri athugasemdir við einstakar gerðir, heldur samþykki þær fljótt, örugglega og möglunarlaust, rétt eins og ætti við hvert annað ríki Evrópusambandsins. Ég tek undir með hv. þingmanni, það er mjög sérkennilegt að sjá þessa leið teppalagða eða malbika eða hvað ormar á að hafa af þeim flokkum sem að mynda þessa ríkisstjórn. Og svarar síðar andsvari Gunnar Bragi Sveinsson, hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Virðulegur forseti, í fyrsta lagi þá held ég að það sé rétt að tveggja stoða kerfið sem við höfum sætt okkur við í langa tíma, að það sé vegið að því með þessari útfærslu sem þarna er. Það kemur líka ágætlega fram í greinargerð Stefáns Más og Friðriks Árna, ágætlega listað upp hvert hlutverk ACER er á móti því hlutverki sem að ESA mun hafa í þessu. Og þó svo að ESA geti haft skoðanir á hlutunum, þá er frumkvæðið frá ACER í þessu öllu saman. Ég velti upp, hv. þingmaður, velti fyrir mér, hvers vegna það er engin munur, til dæmis á Sjálfstæðisflokki og Viðreisn í þessu máli. Getur verið að sá flokkur sé að þróast í það átt sem fyrrverandi formaður Þorsteins Pálsson taldi hann þetta að þróast í? Mér finnst vera fleiri og fleiri mál, fleiri og fleiri yfirlýsingar sem koma frá þingmönnum þessa gamla Sjálfstæðisflokks sem eru í þá veru við að deila fullveldinu okkar meira með Evrópusambandinu. Kannski þeir séu kalla á það að þeirra fyrrum formaður komið tilbaka og þessi flokkar sameinist það að halda áfram að býta fullveldinu okkar. Það er líka forvitnilegt, virðulegur forseti, að sjá umpólun Framsóknarflokksins í þessu máli. Ég man þá tíð sem þar sem þetta hefði ekki verið á það hlustað að hleypa svona máli áfram. En nú lyppast menn niður. Virðulegur forseti, það sem er að gerast í þessu máli að við erum að deila umsýslu, við erum að deila ákveðinni stjórnun, við erum að deila því hvernig við sýslum með okkur auðlindir með Evrópusambandinu ef við innleiðum þetta. Er það sú stefna sem við erum innleiða hér í Íslandi? Er það sú orkustefna sem við viljum taka upp? Orkustefna Evrópusambandsins. Andsvörum er lokið. Til máls tekur Birgir Þórðarson, 83. þingmaður Suðurkjördæmis. Hann er ekki á staðnum. Jú, hann er að koma.
Herra forseti. Ég ætla að koma hér aðeins inn á athyglisvert mál sem ég rakst á hér á vefnum, Vísindavefnum Háskólans, þar sem er fjallað það ef að Íslendingar eða íslensk stjórnvöld myndu selja rafmagn sæstreng til Evrópu, hvort að þau mættu þá hafa aðra gjaldskrá, þar að segja aðra gjaldskrá hér heima, sjálfsagt fyrir einstaklinga og fyrirtæki heldur en þá í Evrópu. Og við höfum einmitt fengið fréttir af því að Landsvirkjun hefur áhuga á því að selja orku sæstreng til Bretlands og tengjast þannig hinum sameiginlega orkumarkaði og innleiðing þessarar tilskipunar og þriðju orkutilskipunarinnar er einmitt leið í því, og við höfum haft fréttir og heyrt fréttir af því að sæstrengur sé mikil tækifæri og annað slíkt, og þetta hefur meðal annars komið frá Landsvirkjun. En það sem er líka í þessu það að Landsvirkjun eins og aðrir aðilar sem starfa á íslenskum raforkumarkaði eru bundin af samkeppnislögum og til dæmis reglunum bann við misnotkun á markaðsráðandi stöðu og samráði eins og kveðið er á í samkeppnislögum. Þannig að löggjafinn gerir því í raun og veru ráð fyrir því að lögmál markaðarins ráði verðlagningu á raforku, með þeim undantekningum að í samræmi við lög niðurgreiðslur á húshitunarkostnaði raforka sem notuð til húshitunar niðurgreidd í samræmi við efni og skilyrði laganna. Og samkvæmt lögum jöfnun kostnaðar við dreifingu raforku kostnaður vegna dreifingar til almennra notenda á dreifbyggðum svæðum niðurgreiddur í samræmi við efni þessara laga. Í sambandi við hugsanlega sölu á raforku sæstreng má geta þess að hlutlægar efnahagsforsendur, svo sem orkutap við flutninginn í gegnum sæstrenginn og sá kostnaður við að setja upp mannvirkið og hér heima og svo tengingin við sæstrenginn geti leitt til mismunandi verðs til íslenskra neytenda og neytenda í öðrum EES-ríkjum. Þar að segja að Evrópusambandið hefur áhuga á að kaupa raforkuna héðan þegar og ef sæstrengur kemur, og þá verður verðið ekki það sama og hér heima á Íslandi. En hins vegar gæti þá íslenska ríkið til dæmis bara á pólitískum forsendum vilja setja reglur hámarksverð til íslenskra neytenda. En það vekur hins vegar spurningar það, herra forseti, hvað það þýðir í ljósi skuldbindinga ríkisins samkvæmt EES-samningnum. Þessar reglur sem við höfum innleitt hér, þessar orkutilskipanir 1 og 2 og svo orkutilskipun 3 sem hér til umræðu, verða eru þá innleiddar inn í EES-samninginn eins og við þekkjum og taka því þegar til íslenska ríkisins eins og við þekkjum, þrátt fyrir möguleika Íslendinga til þess að versla með raforku við önnur EES-ríki, þó að þeir séu nú þegar takmarkaðir eins og við þekkjum einnig. Almennt má þá geta þess að Evrópusamruninn hefur lengi haft metnað til þess að byggja hagsæld aðildarríkjanna á samvinnu í orkumálum, einu markaðssvæði. Þetta er sem sagt mjög mikilvægt mál fyrir Evrópusambandið að koma sínum raforkumálum þannig til haga sem hafa verið eins og í Austur-Evrópu verið í ólestri, að þá skiptir markaðsvæðingin þá mjög miklu máli og þá einmitt að Íslendingar verði þátttakendur í því eins og við höfum rakið og ég hef rakið hér í ræðu, að við skiptum Evrópusambandið miklu máli hvað þetta varðar þegar kemur að þessu sameiginlega markaðsmáli. Nú sem sagt í dag þá bundnar sem sagt vonir við að þessi sameiginlegu markaður með rafmagn auki skilvirkni í dreifingu og afgreiðslu öryggi og
og styrki þá þessa samkeppnishæfni Evrópusambandsins. Og ég sé það tíminn líður hratt, ég er nú bara rétt byrjaður með þessa hugleiðingar og ræðu, herra forseti, þannig að ég verð að biðja að fá að vera settur aftur á mælendaskrá og held þá áfram. Það er til að 3 hv. þingmenn óska eftir að veita andsvör og eftir í andsvör stytt í 1 mínútu í síðara andsvari. Fyrst til að veita andsvar Ólafur Ísleifsson, hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir ræðuna. Hann hefur í fyrri ræðum fjallað líkleg áhrif á raforkuverð með innleiðingu þess orkupakka og nú bætir hann betur og vitnar hér í grein á Vísindavefnum. Það er einu sinni þannig að það eru sumir úr stuðningsliði þessa máls, stuðningsliði ríkisstjórnarinnar, hv. þingmenn til dæmis Bryndís Haraldsdóttir og Vilhjálmur Árnason, sem hafa ritað greinar í Morgunblaðið þar sem þau eru að gera grein fyrir sinni afstöðu til þessa máls og rökstyðja það meðal annars með því að orkuverð mun lækka. Það er náttúrulega mjög bagalegt að þessir hv. þingmenn skuli ekki taka þátt í umræðu hér til að mynda á grundvelli upplýsinga eins og þeirra sem hv. þingmaður var að vísa til hér og reyndar ýmiss konar upplýsingar sem hv. þingmaður hefur áður vitnað til í þessari umræðu. Nú önnur atriði sem þessir hv. þingmenn hafa vitnað til í sínum greinum sem eru nú mjög, satt að segja, keimlíkar svona, mjög ofið sama far eins og segir í fornum ritum. Þar er bent á þætti eins og neytendavernd og umræður hana hafa ekki leitt í ljós að það sé umtalsverðs árangurs að vænta á því sviði. Við búum hérna við lægra raforkuverð heldur en gerist og gengur almennt í Evrópu. Við erum kannski ekki með lægsta verðið, það er sönnu satt, en við hljótum að verða að gera ráð fyrir því að verð hér hækki til samræmis við það sem gerist og gengur. Þannig ég vil spyrja hv. þingmann hvort að hann geti tekið undir það að það sé mjög óheppilegt að það skuli ekki takast þetta meiri umræður vegna þess að þetta auðvitað lykilatriði í málinu, mjög þýðingarmikið fyrir heimil og atvinnufyrirtæki, hækkun á raforkuverði og menn auðvitað sjá það að þetta myndi auðvitað leiða sér hækkun vísitölu, þyngingu skuldabyrði og þyngingu greiðslna af lánum, til dæmis eins og húsnæðislánum. Svara fyrir andsvari Birgir Þórarinsson, hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið og tek heils hugar undir hans áhyggjur með það að hér muni hækka rafmagn til heimila og fyrirtækja í landinu við innleiðingu þessarar tilskipunar vegna þess að við sjáum bara það sem hefur gerst í þeim efnum og ég hef rakið það hér áður að raforkuverð hefur hækkað til heimila og svokallaðir sérsamningar voru til dæmis bannaðir, hreinlega bannaðir með orkutilskipun 1 og það voru heimili á svokölluðum köldum svæðum, það voru fyrirtæki sem notuðu svona orku á næturnar eins og bakarameistarar sem dæmi og þannig að þetta hefur haft margvísleg áhrif og það er raun og veru ámælisvert hvernig sumir hv. þingmenn og stuðningsmenn þessara innleiðingar hafa bara afvegaleitt umræðuna og hv. þingmaður vitnaði hér til dæmis í blaðagreinar sem að þingmenn hafa skrifað og ég þekki til dæmis bara sá til dæmis blaðagrein eftir hv. þingmann Bryndísi Haraldsdóttur þar sem að hún talar aukna neytendavernd og svo framvegis og lægra raforkuverð. En þetta er hins vegar ekki rétt. Það er ekki rétt að raforkuverð hafi lækkað til heimila og fyrirtækja í landinu við innleiðingu orkupakka 1 og 2. Og það er bara verður að gera þá kröfu til hv. þingmanna að þeir fari með rétt mál í þessum efnum. Og það er ámælisvert hvernig þessum áróðri hefur verið dreift víða og það er alveg rétt sem hv. þingmaður nefndi hér að maður sér það til dæmis bara á netmiðlunum að það er alltaf sami textinn en mismunandi nöfn undir textanum þar sem hefur verið að fjalla þennan orkupakka og þetta er svona ákveðin áróður í því að styðja við bakið á honum. Þannig að það er ámælisvert, já, hv. þingmaður, hvernig hefur verið staðið að umræðunum þetta og sérstaklega það kemur að raforkuverðinu til heimila og fyrirtækja.
Þá veitir andsvari síðar sinn. Ólafur Ísleifsson, hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norðurs. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Það er þannig að við erum að ræða þetta mál án þess að það fáist fullnægjandi svör við fjöldamörgum spurningum. Við höfum náttúrulega talað hérna fyrirvara, við höfum talað samhengi við 4. orkupakkann, við höfum rætt þetta í samhengi við lærdóma frá Noregi meðal annars í ljósi væntanlegs dóms í september. Eitt atriði sem hefur nú ekki mikið verið nefnt hérna, og það er það að þær aðstæður gætu skapast í framtíðinni að segjum að þegar að fram er komin tækni sem getur með umhverfisvænum hætti virkjað sjávarföllin, þá er náttúrulega stórkostlegt tækifæri hér. Það gæti vel verið að seinni kynslóðir myndu meta það svo að þær vildu að Ísland yrði raforku framleiðandi og seldi raforku rafstreng til útlanda. Getur hv. þingmaður tekið undir það að umræðan er þessu leyti ófullkomin, að til að mynda þessi þáttur, hann kemur hvergi við sögu? Svarar andsvari síðar sinn. Birgir Þórarinsson, hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni og tek undir með honum að vissulega margt sem vantar í þessa umræðu og mikilvægt að allir þessir þættir séu einmitt á yfirborðinu þegar við ræðum svona mikilvægt mál. En ég tek undir það með hv. þingmanni, það getur vel verið að það verði hagur fyrir Ísland í framtíðinni að selja raforku í gegnum sæstreng. En þá legg ég ríka áherslu á það að þá eigum við að gera það á okkar forsendum. Við eigum ekki að undirgangast það að Evrópusambandið stjórni verðinu og magninu og orkunni sem við seljum. Það er bara algjörlega fráleitt að stjórnmálamenn skulu yfir höfuð leggja það til. Þess vegna segi ég að við erum að gera þetta á okkar eigin forsendum og það er lang affarasælast fyrir þjóðfélagið. En svo ég komi aðeins inn og aftur það sem hv. þingmaður nefndi réttilega, að það er þessi rangi málflutningur sem hefur verið viðhafður af stjórnarliðum og þeir sem fylgja þessu máli, eru fylgjandi þessu máli og innleiðingur þessara tilskipunar, að það er nefnilega þannig að það er eiginlega búið að snúa þessu svolítið við. Það er verið að saka okkur hér í Miðflokknum það að fara með rangt og misskilja og afvega leiða umræðuna á sama tíma og við sjáum það bara svart og hvítt og við erum búin að sýna fram á það hér með gögnum að þessi málflutningur stjórnarliða og þeirra sem eru fylgjandi málinu er rangur þegar kemur af raforkuverði til heimila og fyrirtækja í landinu og það er bara mjög ámælisvert vegna þess að þetta er sá þáttur sem skiptir auðvitað almenning mestu máli og þetta er það sem almenningur hefur mestar áhyggjur af í tengslum við þetta mál. Það kemur rafmagnsreikningurinn minn til með að hækka. Það er það sem að fólk fyrst og fremst hugsar um. Annar til að veita andsvör er Gunnar Bragi Sveinsson, hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Forseti, þakka þingmannum fyrir ágæta ræðu. Langar að spyrja hv. þingmann, nú er það þannig að sumir fylgjendur þessa máls hafa talað gjarnan niður til þeirra sem hafa áhyggjur af málinu, vísa jafnvel til að þetta sé einhverjir gamli kallar og fólk að gamla skólanum og svo framvegis. Nú þykir mér leitt ef að viðkomandi að heimfæra slíkt upp á heilu stéttirnar eins og bakara og grænmetisframleiðendur. Mér langar því að spyrja þetta þingmann hvort að hann hafi þekking og skilning í raun af því hvers vegna til dæmis grænmetisbændur sem eru miklir notendur raforku, hvers vegna þeir leggjast til dæmis gegn innleiðingu þessa 3. orkupakka. Er það ef til vill vegna þess að reynsla þeirra af því að vera innleiða orkustefnu Evrópusambandsins á Íslandi, sem við skildum aldrei hafa byrjað á í rauninni, hafi leitt til þess að raforkuverð hafi hækkað hjá þeim og þeir óttist að það haldi áfram að hækka. Þá fer maður að velta því fyrir sér hvort að það sé ekki bara ein næg ástæða til að staldra við áhyggjur þessara góðu einstaklinga, kvenna og manna sem að framleiða hér grænmeti og blóm fyrir Íslendinga,
vegna þess að ef við göngum svo langt að deila fullveldinu, deila orkunni með Evrópusambandinu, deila stjórnuninni með því, verðinu, magninu og svo framvegis sem þingmaður nefndi hér, að þá erum við hugsað líka að deila með öðrum þeirri forystu sem við höfum haft hér til þess að laða að atvinnulíf og efla atvinnulíf. Það eru heilu tegundir til dæmis grænmeti sem eru ekki fluttar inn vegna þess að gæðin eru svo há á Íslandi þrátt fyrir mikinn kostnað, þá velur fólk það frekar. Þá svarar andsvari fyrir sinn Birgir Þórarinsson, hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni og ég var að segja það að auðvitað, og þetta er alveg hárrétt hjá hv. þingmanni, auðvitað á að horfa til reynslunar af þessum orkupökkum, það er að segja orkupakka 1, orkupakka 2, þegar við förum að ræða orkupakka 3. Vegna þess að það sem skiptir öllu máli, hefur þetta orðið okkur til góðs. Og við höfum sýnt fram á fjölmörg dæmi þess að svo er ekki. Uppskipting orkufyrirtækjanna. Það var fyrsta skrefið. Hvaða afleiðingar hafði það? Jú, það hafði þær afleiðingar að til dæmis, horfum bara til Suðurnesja. Þar var og er stórt fyrirtæki sem er í orkuvinnslunni sem áður hét Hitaveita Suðurnesja, heitir núna HS Orka og HS Veitur. Þar er búið að selja orkuvinnslu hlutann til einkaaðila. Þar er búið að selja 34% hlutans í HS Veitum sem er dreifingafyrirtækið. Þarna eru einkaaðilar komnir inn í þetta fyrirtæki og sem almenningur hefur verið mjög ósáttur við, íbúar á Suðurnesjum mjög ósáttir við. Sveitarstjórnarmenn, Sjálfstæðisflokkurinn meiri hluta á þessum tíma, lofaði því að þetta fyrirtæki yrði ekki selt, aðeins hluti. Árið 2007 selja þeir hluta af þessu fyrirtæki, segja þá við almenning að það standi ekki til að selja allan hlutin, áfram verði hann í eigu almennings eða íbúanna. 2009, einungis 2 árum síðar, selja þeir allan hlutin og það er erlendur aðili frá Kanada sem kaupir hann. Þannig að auðvitað hræða sporin í þessum efnum. Þarna höfum við bara kristaltar dæmi slæma reynslu af þessum orkupökkum og síðan er það náttúrulega hækkunin á raforkuverðinu og til heimila og fyrirtækja og eins og hv. þingmaður nefndi réttilega, garðyrkjan hefur orðið fyrir skakkaföllum vegna þessa, bakarameistarar og svo framvegis. Þannig að auðvitað á að horfa á reynsluna af þessum orkupökkum þegar það kemur að því að innleiða orkupakka nr. 3. Hún er slæm og þess vegna eigum við ekkert að innleiða þennan orkupakka. Það er bara ósköp einfalt. Þetta er andsvari síðar sinn Gunnar Bragi Sveinsson, 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Forseti, það var einmitt orðið sem ég vantaði áðan, það var garðyrkja. Ég var að reyna að muna heildarheitið en mundi eftir grænmetisbændum, en auðvitað er það garðyrkjan. Stundum virkar nú ekki allt þegar maður komin í hérna ræðustól. Það sem ég langar hins vegar að spyrja hv. þingmann, kannski að fara örlítið nú tækifæri fyrst ræðum orkumálin. Er það rétt hjá mér að Reykjanesbær hafi bara í gær verið að afsala sér forkaupsréttinum að innviðunum varðandi það sem að snýra að þessu veitufyrirtæki? Að nú blasir við að einkaaðilar muni eignast þá eða vilji eignast innviði. En í grunninn, og það er endur einspurning enn sem ég langar að spyrja þingmann út í, og það er varðandi réttilega var bent á það hér að það hefur vinna orkustefnu fyrir Ísland. Erum við ekki að byrja röngum enda með því innleiða orkustefnu Evrópusambandsins áður en að við erum tilbúin með okkar eigin orkustefnu? Hvort verður nú aðlagað hverju? Er ekki líkur á að við verðum að aðlaga hana að Evrópusambandsstefnunni? Svarar andsvari síðara sinn Birgir Þórarinsson, hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni að benda á það að það var bara í gær á bæjarstjórnarfundi í Reykjanesbæ sem að Reykjanesbær, það er að segja meiri hlutinn þar, sem að ákvað það að falla frá forkaupsrétti á 15% hlut í HS Veitum sem að einkaaðili hyggst nú selja. Og er rétt að taka það fram að fulltrúi Miðflokksins lagðist gegn þessari tillögu og stóð ekki með meiri hlutanum og í þessum efnum og var eini fulltrúinn sem að greiddi atkvæði gegn þessu. Af því að hv. þingmaður nefndi þetta dæmi, þá var alveg áhætt að minnast þess að þetta einkafyrirtæki á í dag 34% hlut í HS Veitum, keypti þennan hlut
þessa 34% hlut fyrir 5 árum á 3 milljarða, ætla núna að selja 15% hlut af þessum 34% á 3 milljarða. Á 5 árum hefur þessi einkaaðili hagnast sem nemur 106%. Þannig að þið sjáið það að það er eftir miklu að slæðast að komast í þennan orkugeira og það er engin furða að þessir aðilar skuli standa upp og afturlappirnar og mótmæla málflutningi Miðflokksins. Vegna þess að þeir hræðast það að þessi orkutilskipun verði ekki að veruleika og þá eru þeirra áform hrunin að sama skapi. Síðastlega við dansur Anna Kolbrún Árnadóttir, hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis. Hæstvirtur forseti. Þakka hv. þingmanni fyrir ræðuna. Hann fór mikið yfir söguna, velti fyrir sér afleiðingum að innleiðingum orkupakka 1 sérstaklega og þá er ég að huga að því hvort hann geti sett það í samhengi innleiðinguna á fyrsta orkupakkanum við hvernig farið var með hitaveitumálin á Suðurnesjum. Hvað kom á undan og hvað kom á eftir. Þetta er eitt. Því ég hjó sérstaklega eftir því að með orkupakka 1 var bannað að gera þessa sérsamninga sem komu mörgum til góða en það var greinilega kippt í sundur og ég vil taka sérstaklega undir með hv. þingmanni þegar hann talar að við þurfum að gera þessa hluti á okkar forsendum og þá sérstaklega með lagningu sæstrengs vegna þess að því er haldið fram að í orkupakka 3 sé mikið gert úr neytendavernd og ég get ekki séð að ég fer aftur inn í hugsun orkupakka 1. Þar var aldeilis ekki verið að hugsa neytendavernd þegar að bannað var að gera þessa sérsamninga ef ég skil hv. þingmann rétt. Og þar sem málið er svona óljóst, þá væri nú voða fínt ef við gætum fengið gerða bara hreinlega skoðanakönnun meðal þjóðarinnar hvernig staðan er, hvort fólk sé almennt með eða á móti. Ég gef mér að fólk sé kannski meira á móti þar sem að ég tel að okkar umræða hafi verið til þess að upplýsa almenning. En sérstaklega bara byrja á þessum hluta málsins. Hvert leiddi orkupakka innleiðing á pakka 1 og þá sérstaklega með tilliti til þessara sérsamninga sem höfðu verið. Svarar andsvari fyrir sinn Birgir Þórarinsson, hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni og þetta er mjög mikilvæg spurning og mjög mikilvægt innlegg inn í þessa umræðu og við vorum að koma hérna aðeins inn á það áðan hvaða afleiðingar hefur þetta haft. Það er að segja innleiðing orkupakka 1 og orkupakka 2 og hv. þingmaður Gunnar Bragi Sveinsson var einmitt að koma inn á þetta í sínum málflutningi hér áðan að hvort það sé ekki eðlilegt að við skoðum reynsluna af þessari innleiðingu núna þegar við förum að stíga þetta stóra skref að innleiða hér orkupakka númer 3 og síðan er það orkupakki 4 sem bíður handan við hornið. Þannig að við erum að taka smá saman skref í það að verða fullkomnir þátttakendur í þessu sameiginlega markaðssvæði raforkunnar í Evrópu og þar með undirgangast stjórnun Evrópusambandsins á þeim málaflokki og það er gríðarlega stórt skref sem er verið að taka varðar fullveldismál þjóðarinnar og orkuvinnslu og stjórnun til allrar framtíðar. Þannig að auðvitað á að horfa í reynsluna. Svo ég komi stuttlega inn á það hvað varðar Suðurnesin að þá sjáum við það sem að gerðist þar að þar var þessu ágæta fyrirtæki Hitaveitu Suðurnesja skipt upp af kröfu Evrópusambandsins og í 2 þætti að segja orkuvinnsluna og síðan dreifinguna og söluna, það er að segja HS Orka og HS Veitur. Þetta opnaði þessa leið að einkaaðili kemur þarna inn og það eru bara misvitrir stjórnmálamenn, sveitarstjórnarmenn á Suðurnesjum sem í meirihluta krafti sjálfstæðismanna í Reykjanesbæ sem gera það verkum að það er ákveðið að selja í þessu fyrirtæki þvert á loforðum að svo yrði ekki gert. Og það var til dæmis sagt að þegar búið var að selja alla Hitaveitu Suðurnesja þá höfðu menn áhyggjur af dreifikerfinu og þá var sagt að það yrði ekkert selt vegna þess að það
það væri, ástæðan fyrir því væri sú að mikilvægt að dreifikerfi væri í eigu almennings. Hver var niðurstaðan? Jú, það var seldur hlutur í dreifikerfinu svo langt sem lög leyfðu. Þannig að þið sjá að það stenst ekkert sem að stjórnmálamenn hafa sagt hvað þetta varðar. Þannig að ég óttast það, forseti, að það verða sama teiningum við þetta, að það verði ekki staðið við það sem sagt að hér verði ekki lagður sæstrengur. Afsakið, herra forseti. Minnir þingmann að halda ræðutíma. Tekur afsökunarbeiðni bara mjög vel. Bendir þingmannum jafnframt á að hann hefur farið oft frekar mikið fram við en ég held að það fari nú til betri vegar. Og þó beitir andsvari síðar sinna Anna Kolbrún Árnadóttir, hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis. Hæstv. forseti. Þetta er ágætis yfirferð hjá hv. þingmanni Birgi Þórarinssyni og þá er ég kannski komin á næsta stað í minni hugsun. Nú var var gerð krafa á að skipta þessum fyrirtæki upp í framleiðslu og svo dreifingu. Er það mögulega það sem gerist með núna þegar við förum að huga að Landsvirkjun og Landsneti, að því við höfum heyrt því fleygt fram að það séu hugmyndir það að nú sé réttur tími til að selja Landsvirkjun jafnvel, hvort að hv. þingmaður hafi einhverja skoðun á þessu og þá í sambandi við hugtakið neytendavernd sem búið er að klifa hér á, að þetta sé svo mikil neytendavernd að innleiða þennan orkupakka 3 meðan við fáum svo ekki að sjá orkupakka 4. Þá svarar síðast andsvari Birgir Þórarinsson, hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni og ég verð að segja það að það er nú alveg bara efni í heilan þingfund að ræða neytendaverndina svokölluðu sem átti að fylgja þessum orkupökkum og raunin hefur orðið allt önnur. Ég nefni sem dæmi Neytendasamtökin. Þau óskuðu eftir því að fyrir sína umbjóðendur að orkufyrirtækin gerðu þeim tilboð í rafmagnskaup og niðurstaðan var sú að jú, það fékkst lækkun um 0,65% og það var einn aðili sem seldi inn tilboð og það var niðurstaða Neytendasamtakanna að það tæki því ekki að taka þessu tilboði. Og þetta er nákvæmlega það sem er í þessari neytendavernd. Það er að segja, það er engin afsláttur, það tekur því ekki að skipta raforkusala. Þessu er ekkert haldið fram hér í umræðinu. Það er enginn sem talar um þetta. Ég efast það að þeir sem í stjórnarliðinu sem hafa haldið þessu fram að sé svo mikið neytendavernd hafi hugmynd um þetta, að hún sé engin. Andsvörum er lokið og til máls tekur Anna Kolbrún Árnadóttir, hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis. Hæstv. forseti, ég hef nú stundum velt því einmitt fyrir mér hvort að neytendaverndin felist í því að fólk geti skipt fyrirtæki og það séu allir með jafn háa prísa á því sem þeir eru að bjóða, ef ég get sagt sem svo. Það er þannig að við höfum farið hér í samtal við nokkra þingmenn ríkisstjórnarinnar og þeir hafa allir verið á því að það beri að innleiða þennan orkupakka 3 og ég er einhvern veginn komin á þann stað að ég tel að þingmenn séu komnir í andstöðu við meirihluta þjóðarinnar. Ég veit til þess að það var gerð könnun sem hefur ekki verið birt sem styður þá fullyrðingu mína. Þannig að ég held því fram að það sé allavega í þágu þjóðarinnar að ræða þetta mál hér. Mér finnst merkilegt hvað ríkisstjórnarflokkarnir hafa skipt skoðun, þar að segja þingmenn þessara flokka. Ef við tölum Sjálfstæðisflokkinn, þá var birt í aðdraganda kosninga 2017, með leyfi forseta, Sjálfstæðisflokkurinn hafnar frekari framsali á yfirráðum yfir íslenskum orkumarkaði til stofnana Evrópusambandsins. Og þar með vil ég halda því fram að kjósendur hafi búist við því að flokkurinn myndi standa við þessa áherslu, en mér sýnist það ekki vera núna. Ef við förum yfir það sem Framsóknarflokkurinn valdi að leggja á oddinn, þá með leyfi forseta, Framsókn hafnar öllum hugmyndum útflutninga raforku sæstreng. Og þetta kemur á óvart
þar sem við höfum heyrt þessar nýlegu fréttir af Atlantic Super Connection, með leyfi forseta, sem heldur því fram að það sé komið með fjármagn til þess að leggja þennan sæstreng. Og ég hef litið á það þannig að það sé verið að leggja sæstreng til Íslands, og með þeim orðum er ég að segja að það sé þá ekki okkar forræði, en ég vil gjarnan að við leggjum streng frá Íslandi sem væri þá á okkar frumkvæði og okkar forsendum. Þannig að þetta liggur svona fyrir mér að mér finnst þingmenn hafa skipt skoðun. Ef við förum yfir í Vinstri græna, þá eru þeir sérstaklega á móti sæstreng fyrir kosningar. Og Vinstri grænir segjast vilja hætta sölu á orku til stóriðjunnar til þess að koma í veg fyrir fleiri virkjanir þegar orkuþörf landsins eykst. Og þetta er mjög svo merkilegt vegna þess að það er ekki nema ein umsögn sem kom frá náttúruverndarsinnum. Það virðast allir vera hljóðir og það er enginn sem segir nokkurn skapaðan hlut það hvaða áhrif þetta gæti haft á náttúruna. Og þetta er sérstakt þegar Vinstri græna er að ræða, að þeir hafi sannarlega skipt skoðun. Það eru þessi vindmyllugarðar sem eru fyrirhugaðir og það er einhvern veginn algjört tómarúm innan stjórnarliðsins varðandi þetta mál. Og ég er þeirrar skoðunar að það sé þannig að ríkisstjórnarflokkarnir hafi bara gengið gegn því sem þeir sögðu fyrir kosningar, og svo á að setja þennan orkupakka 3 hér í gegnum þingið á mjög skömmum tíma. Og það minnir mig á það þegar að persónuverndin var sett hér í gegn á síðasta þingi. Það tók 13 daga. Og þetta var grundvallarbreyting á persónuverndarmálum bara fyrir alla landsmenn. Þar komu margar umsagnir og við fengum marga fræðimenn fyrir nefndina, allsherjar- og menntamálanefnd, sem töluðu gegn því að við værum jafnvel að framselja ríkisvald sem væri ekki í anda þess sem við viljum standa fyrir. Þannig að þetta er einhvern veginn, það er sótt að okkur á allan máta, þannig að það sé verið smátt og smátt að koma okkur inn í Evrópusambandið. Ég óttast að við séum á þeirri leið og mér hugnast það nú alls ekki nógu vel. Svo háttar til að 4 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvör og eru til andsvör stytt í 1 mínútu bæði fyrra og síðara andsvari. Fyrstur til að veita andsvar er Ólafur Ísleifsson, hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Önnu Kolbrúnu Árnadóttur fyrir frískoða ræðu. Hún ræddi meðal annars þær forsendur sem að einstakir þingmenn eða þingmannahópar eða þingflokkar virðast leggja til grundvallar við stuðning þessa máls. Og þar kemur margt sérkennilegt í ljós. Við höfum tekið eftir því að til að mynda tilteknir þingmenn Sjálfstæðisflokksins, sem vísað hefur verið til að hafa ritað greinar í Morgunblaðið og halda fram verðlækkun án þess að rökstyðja það, neytendavernd án þess að rökstyðja það, jafnræði án þess einu svona skilgreina hvaða í því felst eða hvaða ávinningur er að því. Nú við sjáum það að þögn Vinstri grænna er hávær náttúruverndarþáttinn í þessu máli og við sjáum auðvitað líka að þeir 2 flokkar sem hafa fulla aðild að Evrópusambandinu sem stefnumál, Samfylkingin og Viðreisn, þeir náttúrulega hreyfa engum andmælum hér og samþykktu málið óséð. Kemur það hv. þingmanni á óvart að það skuli vera undirbúin leið og rutt úr vegi hindrunum fyrir fullri aðild að Evrópusambandinu af hálfu þeirra flokka sem mynda meirihlutann hér á Alþingi? Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, Anna Kolbrún Árnadóttir. Hæstv. forseti, mér finnst það eiginlega liggja beint við. Þetta kemur inn í nokkrum skömmtum, svo ég svari hv. þingmanni. Það er persónuverndin og síðasta þingi. Nú hef ég bara
þetta er mitt annað þing hér. Og síðan er það þetta mál og það sem er merkilegt við þetta, það er að þetta virðist koma inn í þingið alltaf í lokin, alltaf þegar er að koma þinghlé og þá er því haldið fram að við þurfum að drífa okkur svo mikið að klára málin vegna þess kannski að það sé ákaflega þægilegt fyrir ríkisstjórnina. Það sem er þó undarlegt í þessu er að við erum með 3 flokka sem segjast allir vera á móti ESB-aðild en við erum samt á malbikaðri leið þangað eins og hv. þingmaður hefur orðað það svo snyrtilega, Ólafur Ísleifsson. Það er furðulegt að náttúruvernd skuli ekki fá neina umfjöllun hér. Bara það atriði að það sé bara ein umsögn frá náttúruverndarsinnum inn í annars þessari þykku umsagnarbók sem kom. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson, og hefur til þess 1 mínútu. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Mig langar næst til að kanna hennar viðhorf til þess sem að mjög hefur borið á og það er það að það er virðist uppi mikil viðleitni af hálfu sumra til þess að afflytja málflutning okkar Miðflokksmanna í þessari umræðu. Þeir hafa lagt sig fram það að gera lítið úr þessari umræðu. Þeir náttúrulega kalla þetta málþóf og mín vegna má kalla þetta málþóf. Að vísu fullnægir þetta málþóf ekki þeirri hugtaksskilgreiningu að vera innihaldslaus umræða vegna þess að hún hefur verið málefnaleg, hún hefur verið greinandi, margar nýjar hliðar hafa komið. En mér hefur fundist það afar sérkennilegt að því skulu vera linnulaust haldið fram af hálfu sumra, alls ekki allra, að þessi umræða feli í sér endurtekningar, einhver samsvör og eitthvað svona lítillækkandi orðalag umræðu sem að snertir þýðingarmikla þætti fyrir íslenska þjóð. Og ég spyr mig hvers vegna stendur á því að þessir þingmenn geti ekki bara tekið þátt í þessari umræðu. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, Anna Kolbrún Árnadóttir, og hefur til þess 1 mínútu. Hæstv. forseti, þakka hv. þingmanni fyrir. Það er ótrúlega auðvelt fyrir einhvern sem er ekki sammála því að það eigi að fara fram einhver umfjöllun þetta mál að halda því fram að við séum full endurtekningar. Ég fyrir mína parta hefði ekki náð skilningi á öllum þessum þráðum sem liggja ef að við hefðum ekki rætt málin. Og það er kannski það sem að ég saknaði hvað mest í persónuverndarmálinu á síðasta þingi. Það var að fá ekki tækifæri til þess að fara á dýptina eins og ég tel okkur gera hér. Ég er alveg sannfærð það að við höfum vakið fólk til þess að hugsa hvað felst í þessu máli okkar með því að viðhalda málefnalegri umræðu hér á þingi. Ég segi það fullum fetum að það er það sem hefur átt sér stað hér. Næstur veitir andsvar hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Sigurður Páll Jónsson. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni Önnu Kolbrúnu Árnadóttur fyrir hennar ræðu. Ég hjó eftir því í ræðu hv. þingmanns að talaði skoðanakönnun sem að reyndar er ekki orðin og birtu opinberlega en samt hefur kvisast út að það sé helmingur þjóðarinnar á móti því að Alþingi samþykkja að innleiða 3. orkupakkann. Ef að það reynist rétt, og þetta er svona einföld spurning, er það ekki eitt og sér næg rök til þess að stoppa málið og skoða það betur og þá í leiðinni, ef að það verður tekið, að upplýsa þjóðina hvað máli snýst, svoleiðis að þjóðin sé upplýst hvað við erum að tala hér á þingi en ekki bara trúa því ekki sem talað er án þess að vera upplýst málið. Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, Anna Kolbrún Árnadóttir. Hæstv. forseti, þakka hv. þingmanni fyrir. Það kemur mér ekkert óvart að það sé skiptar skoðanir
þetta mál, en ég vissi reyndar ekki alveg að það væri svona 50-50. Helmingur þjóðarinnar á móti orkupakka 3 ef ég skil orð hv. þingmanns rétt. Þar með tel ég okkur hafa fullan grundvöll til þess að halda áfram þessari umræðu vegna þess að það eru að koma ný og ný atriði í ljós og ég vil taka undir hér að orkustefna fyrir Ísland ætti auðvitað að hafa forgang til þess að máta við, það getur verið grunnur til að máta við hvað orkustefna Evrópusambandsins vill koma til leiðar, ef ég get sagt það þannig. Þannig að við séum fyrst með okkar forsendur og síðan að máta það við aðrar, en mér sýnist eiga að fara akkúrat í hina áttina. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Sigurður Páll Jónsson. Hæstv. forseti, ég þakka þingmanninum fyrir svarið. Það hvíslaði með lítill fugl hérna á hliðarlínunni að þetta hefði verið meira að segja 62% í þessari skoðanakönnun sem væri á móti því að innleiða pakkann. Og ég heyri það líka í ræðu þingmannsins að fólk væri meira að vakna til vitundar það að það sem að þingmaður gagnrýndi í sinni ræðu, að við varum átt að innleiða eitthvað og samþykkja og eða hér á þinginu innleiðingar sem að við gætum ekki mikið fjallað eða komist inn í, og nefndi þar meðal persónuverndarmáli sem var komið í gegn í fyrra og margar stofnanir og fyrirtæki gagnrýndu eða voru óviðbúin að taka við þeirri innleiðingu og þurftu að gera mikið rusk í sínum fyrirtækjum bara til þess að geta tekið við því. Þannig að það er svona eitt dæmið af mörgum. Þannig að þá spyr ég bara aftur, sem sagt, eru þessi rök ekki bara það stór að við stoppum hér og hugsum máli betur? Ekkert liggur á. Svarar andsvari síðara sinni hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, Anna Kolbrún Árnadóttir. Hæstv. forseti. Það einmitt rétt eins og hv. þingmaður Sigurður Páll Jónsson segir að með persónuverndarmálið, að ég kafaði aðeins í það, að þar fengum við margar umsagnir sem voru frekar neikvæðar gagnvart því máli og það sneri þá einna helst að kostnaðinum við það að innleiða persónuverndarlöggjöfina. Ég man sérstaklega eftir kostnaði gagnvart sem sveitarfélögin töldu sig þurfa að standa undir og töldu mörg hver að þau gætu það ekki. Annar punktur var þessi gríðarháu sektarákvæði og þetta allt mjög kunnulegt hér vegna þess að hér verður það þannig að ef við förum ekki að vilja Evrópusambandsins eða ACER í þessu tilfelli, þá verður hægt að beita okkur gríðarlegum sektum eins og ég les málið. Þá veitir andsvar hv. 6. þingmaður Norðausturkjördæmis, Njáll Trausti Friðbertsson. Já, frú forseti. Þakka hv. þingmanni fyrir ræðuna og með dýptina í umræðunni. Nú er þessi umræða hér búin að standa að vera í 140 klukkustundir á Íslandi þriðja orkupakkann. Þessi sama umræða stóð í 4,5 klukkustund í Noregi. Ég fylgdist með umræðunni 22. mars í Noregi, 4,5 klukkustund minni með hún að verið. Það tók norska þingið sem sagt 4,5 klukkustund að fara í gegnum málið. Við erum að taka 140 klukkustundir að verða til þess að fara í gegnum þetta mál. Þannig ég hugsa dýptina. Það helsta sem hefur komið nýtt fram í umræðunni núna, síðustu þá var það 3,5 klukkustund held ég, að þegar að sá sem hér stendur benti hv. þingmönnum Miðflokksins á að það sé verið að vinna orkustefnu fyrir Ísland. Hér oft komið fram og meðal annars frá hv. þingmanni sem flutti hér ræðu áðan að það væri nauðsyn að vinna slíka stefnu og gefið í ljós eins og væri engin vinna með það í gangi. Ég búinn að heyra það margoft í fyrri ræðum. Mér finnst þetta alvarlegt þegar slíkar rangfærslur eru uppi, það sem þá minnsta kosti verið afleiða umræðu, það sem búið að vera þessi í heilt ár í gangi sem snýr að þessu. Þannig að þá hv. þingmaður þá vitandi viss núna það er verið að vinna orkustefnu fyrir íslenska þjóð til lengri tíma, langtíma orkustefna.
Forseti vill minna hv. þingmenn á að virða tímamörkin, en þegar 4 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar þá er eingöngu 1 mínúta til ráðstöfunar. Og þá svarar andsvari fyrir að sinni hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, Anna Kolbrún Árnadóttir. Hæstv. forseti, það er rétt. Við höfum tekið tíma til að ræða þetta mál og það sem ég ætla að byrja svona á endanum hjá hv. þingmanni, það er verið að vinna orkustefnu. Við erum vel vitandi það. Hins vegar væri voðalega gott að fá niðurstöðu í þá vinnu. Þegar hún liggur fyrir, þá getum við mátað þá niðurstöðu við hvort að það henti okkur að innleiða hér orkustefnu Evrópusambandsins. Það er í þá veru sem ég myndi gjarnan vilja vinna hlutina. Það er allt í óefni í Noregi. Tóku 4,5 klukkustundir þar í umræðu. Hvað er að gerast? Það á að taka fyrir stjórnlagadómstólinn í Noregi hvort að innleiðingin hafi verið rétt framkvæmd í Noregi. Og við ætlum að innleiða á nákvæmlega jafn rangan máta eins og er gerð í Noregi. Það er það sem er vandinn. Þá veitir andsvar síðar að sinni hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Njáll Trausti Friðbertsson, og hefur til þess 1 mínútu. Já, frú forseti. Það er nefnilega þannig að við erum að vinna hér orkustefnu. Það er 1 fulltrúi úr hverjum stjórnmálaflokki og síðan með sérfræðingum, þessi 15 manna hópur. Þess vegna fannst mér mjög vont hér umræðuna áður, margoft hjá hv. þingmanni, þegar var gefið í skyn að væri engin slík vinna í gangi eða þyrfti að fara fram með annað. Þegar vitandi viss að náskyldu ættingi viðkomandi hv. þingmanns er í nefndinni og búinn að vera í heilt ár. Og hv. þingmaður veit nákvæmlega hvert ég að fara. Þetta finnst mér vont. Þetta finnst mér rangfærslur í umræðu þegar hlutum er haldið fram með slíkum hætti. Ég vil líka þá upplýsa hér rétt í lokin að fyrirvarnir sem hefur margoft verið að koma fram í þessari umræðu og menn hafa verið eltast við og annað, að ættu þá minnst hv. þingmenn í atvinnunefnd að vita að 17. maí síðastliðinn þá kom þeir fyrirvara í skjölum í málum 791 og 792. Þannig að það hefði kannski getað komið á fram fyrir svo sem kannski 100–120 klukkustundir síðan í þessari umræðu. Þá svarar andsvari síðar að sinni hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, Anna Kolbrún Árnadóttir. Hæstv. forseti, það hefði verið fínt ef atvinnuveganefnd, fulltrúi hennar, hefði þó tekið þátt í þessari umræðu. Sá þingmaður sem hér talaði síðast, hv. þingmaður Njáll Trausti Friðbertsson. Hitt er annað að það er rétt hjá hv. þingmanni að það er náskyldur ættingi minn í stefnu orkumál á Íslandi, framtíðarnefnd. Ég fylgist mjög gaumgæfilega með hvað fer þar fram. Hins vegar er ég að segja það að við þurfum ekki að flýta okkur svona hratt með að innleiða orkupakka 3. Ég vil benda á það enn og aftur. Fyrst þarf að klára stefnu fyrir Ísland. Síðan skulum við máta þá stefnu við það sem á að keyra hér í gegn á ógnarhraða og ég spyr, af hverju er það gert? Að lokum veitir andsvar hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni ræðuna. Mér fannst athyglisvert sem hv. þingmaður nefndi hér að hún vissi til þess að það væri búið að gera skoðanakönnun hvaða hug landsmenn bera til þessa máls, en það væri ekki búið að birta þá könnun. Og sem ég finnst svolítið sérstakt, hvort hv. þingmaður geti komið aðeins nánar inn á það, hvort hún þekki ástæður þess að niðurstöður þessara könnunar hafi ekki verið birtar. Það minnir náttúrulega á að verkalýðshreyfingin hefur lýst andstöðu sinni við innleiðingu þessa orkupakka og fleiri aðilar, eins og til dæmis má nefna það að 70% þeirra sem sendu inn umsögn
til utanríkismálanefndar voru neikvæðir í garð þessa máls. Þannig ef hv. þingmaður gæti kannski komið aðeins nánar inn á þetta. Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, Anna Kolbrún Árnadóttir. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir spurninguna. Skoðanakönnunin er ekki birt. Ég hef fengið reyndar óljósar fréttir að hún hafi verið framkvæmd og niðurstaðan sé þannig að þjóðin sé dálítið skipt í þessu máli. Við getum þá haldið því fram að fyrir 140 klukkustundum síðan var þjóðin kannski 90% með orkupakka 3. En vegna þess að við hreyfðum við málum og við lærðum af reynslunni hvernig farið var með persónuverndarlöggjöfina á síðasta þingi, þá ákváðum við ætlum aðeins að skoða þetta mál betur. Vegna þess að þá voru ansi margir sem sendu inn umsagnir og voru á móti persónuverndarlöggjöfinni. Bent á sektarákvæði, bent á íþyngjandi kostnað fyrir stofnanir og sveitarfélög. Á það var ekki hlustað. Við völdum að hlusta núna og þess vegna erum við búin að tala í 140 klukkustundir. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið og þetta athyglisvert að það skuli ekki vera birt niðurstaða þessarar könnunar vegna þess að það skiptir jú máli að vita hvar þjóðin stendur í þessu stóra máli sem varðar hana til allrar framtíðar. En það kemur líka að öðru að það mikilvægi þess að almenningur sé vel upplýstur þetta mál. Og þar hefur skort verulega á, að mínu mati, frú forseti, að stjórnvöld hafi bara kynnt þetta nægilega vel. Það er ýmis álitaefni þarna sem að þarf að fá nánari útlistun á, en fyrst og fremst þá þarf að svara þarna áleitlum spurningum það til dæmis hvaða áhrif þessi orkupakki hefur í ljósi þeirrar reynslu sem við höfum af orkupakka 1 og 2, að þá er fullkomlega eðlilegt að til dæmis þeir sem urðu fyrir mikilli hækkun á rafmagni til húshitunar fá að vita að það verði ekki frekari hækkanir. Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, Anna Kolbrún Árnadóttir. Hæstv. forseti, það er alveg rétt og það er eiginlega svolítið merkilegt þegar við erum að tala neytendavernd og hv. þingmaður Birgir Þórarinsson ræddi það í fyrra andsvari að það væru hér verkalýðsfélög, ASÍ og VR og jafnvel fleiri hér á landi sem eru á móti innleiðingunni og það er væntanlega vegna þess að þessir aðilar sjá fyrir sér að orkuverð muni hækka. Þeir taka nefnilega undir álit verkalýðsfélaganna í Noregi sem voru á móti orkupakka 3 þar í landi og þess vegna nú þessi styr þarna þar. Og það er líka stórmerkilegt að 70% umsagna hafi verið neikvæðar við innleiðingu orkupakka 3 og á það er ekki hlustað. Það er heldur ekki greinilega verið að birta þessa skoðanakönnun. Þetta er einhvern veginn allt að fara í sömu áttina. Málið á bara að klárast hratt og örugglega. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson, og flytur sína 49. ræðu. Já, frú forseti, ég býð forseta velkomin til starfa og verða að bíða þangað til í 50. ræðu að fjalla frekar ræðu hennar sem féll fyrir í störfum þingsins fyrir nokkrum dögum. Það gerir maður náttúrulega ekki meðan hún situr í forsetastóli. En þetta er nú gott að forseti skyldi halda töl á þessu vegna þess að ég sá það í RÚV nefnilega áðan að þetta væri 49. ræðan sem ég var að halda í þessu máli. Og ég náttúrulega rosalega þakklátur öllum sem að halda töl á þessu og sérstaklega ríkisfjölmiðlunum sem kostar 4.000 milljónir almannafé á ári. En ég hefði nú talið að í staðinn fyrir það að birta svona töflur fjölda ræða og lengdina og fjölda andsvara að þá hefði kannski verið ráð fyrir ríkisfjölmiðil sem er RÚV ohf. Að geta kannski innihald í einhverjum af þessum ræðum sem að menn hafa verið að tína hér upp númerin á.
Og í staðinn fyrir það að vera hérna með einhverjar svona töflur á heimasíðu fjölmiðilsins sem líta út eins og svona stigatafla í Eurovision. En það sem ég ætlaði sem þetta að ræða hér í þessari 49. ræðu minni, að mér langaði til þess að vitna hér aðeins til orða eins af þeim ágætu mönnum sem hafa verið að gjalda varhug við innleiðingu orkupakka 3 og það maður sem hefur reynslu af innleiðingu númer 1 og 2 sem að hann var reyndar á móti og staðfastur í því að vera á móti þessum einnig vegna þess að hann jú búinn að sjá þróunina. Og þetta fyrrverandi hv. þingmaður og hæstv. ráðherra Ögmundur Jónasson. Og hann segir hér, með leyfi forseta, þetta er tekið á heimasíðu hans: Í þessari stuttu umsögn vil ég leggja áherslu á félagslega forsendur málsins og vara við því að einblína of á þennan tiltekna pakka, heldur skoða þá vegferð sem Evrópusambandið boðaði miðjan 10. áratug síðustu aldar markaðsvæðingu raforkunnar. Alltaf hefur legið ljóst fyrir hvert vegferðin heitið og eru orkupakkarnir svokölluðu aðeins vörður á þessari leið sem enda í samræmdu evrópsku raforkukerfi sem starfar á markaðsvísu undir miðstýrðu eftirliti. Markaðsvæðing raforkunnar og vatnsins hefur verið óvinsæl í Evrópu eins og einkavæðing grunnþjónustunnar almennt. Við svo búið hefur verið brugðið á það ráð að skera pylsuna niður í sneiðar eða pakka og hefur viðkvæðið þá verið það sama. Þetta ekki verri biti en svo fyrri, en það lokamarkið sem þarf að horfa á, vegferðina alla, og það markaðsvæðing og í kjölfarið einkavæðing þessa geira. Samhliða markaðsvæðingunni síðan ætlunin að tryggja hlut almennings með neytendavernd og refsingum ef samkeppnisskilmálum ekki fullnægt. Með öðrum orðum, allt traust sett á markaðinn og mekanisma hans. Þau okkar sem andvíg voru þessari þróun lögðust gegn samþykkt fyrsta og annars orkupakka og þykir mér ekki síður rökrétt að leggjast gegn samþykkt þessa pakka svo þeirra sem fylgja í kjölfarið. Smám saman missum við sem samfélag forræðið yfir orkunni, auðlindum og vinnslu og mun gangverð markaðinni stýra för enda tala fyrir málun á þann veg af hálfu ráðherra og vef stjórnarráðsins. Þegar bent hefur verið á að hin miklu fyrirheit lækkun orkuverðs hafi ekki skilað sér við fyrri pakka, okkur sagt af hálfu stjórnvalda að söluhluti innan gæsalappa raforkuverðsins hafi ekki hækkað og aðrir þættir hljóta að lækka með komandi samkeppni. Haft hefur verið orðið í umræðinu á Alþingi að utanaðkomandi þrýstingur á orkugeirann komi til með að verða innan gæsalappa hagrænt en ekki samkvæmt erlendu valdboði gæsalappi lokast. Þetta mergurinn málsins. Hið erlenda valdboð gengur út á að markaðsvæða þennan geira, tengja hann lögmálum framboðs og eftirspurnar. Ég tel að tryggja eigi hag almennings í gegnum eignarhaldið en ekki í gegnum markaðinn fyrir tilstýrði tilheyrandi eftirlitsstofnana. Það þeirra sem sinna samkeppniseftirliti og neytendavernd. Og hann segir með leyfi forseta, Ögmundur: Ég heiti á alla félagslega þenkjandi alþingismenn að taka höndum saman við öll þau sem nú vilja sporna við þessari óheilla þróun. En þau sem studdu málið áður telja að nú stefni að þeirra mati í ófyrirséð óefni, þá ber að taka því fagnandi. Með markaðsvæðingunni verið að byggja inn í kerfið hvatar sem eru varasamir, að virkja sem mest fyrir sem mestan arð. Enn eigum við megnaði fyrirtækjum og stofnunum í orkugeirunum, þar erum við á öðru róli en Evrópa. Það verður hins vegar ekki lengi ef þessi vegferð eru ekki stöðvuð með öllum ráðum, nú þegar færi gefst. Þetta segir Ögmundur Jónasson, hv. fyrrverandi alþingismaður og hæstv. Ráðherra í nýlegri færslu á heimasíðu sinni. Svo háttar til að 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar og ræðutími því styttur í 1 mínútu síðari umferð. Fyrst veitir andsvar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir ræðuna. Ég vil grípa boltann þar sem hann sleppti honum þegar hann var að fjalla fréttaflutning af þessum umræðum sem hér fara fram þennan svokallaða 3. orkupakka. Minna það að þetta mál sem snertir stjórnarskrá, minna það að þetta mál sem snertir mikilvæg alþjóðleg samskipti, sérstaklega samskipti okkar við Evrópusambandið farveg Evrópska efnahagssvæðisins. Minna það að hér undir orkuauðlindir þjóðarinnar og spurningum forræði yfir þeim
hvort að við höldum þeim eða hvort við erum að framselja að umtalsverðu leyti forræði yfir þeim. Því er lýst hér í álitsgerð lögfræðilegra ráðuneyta ríkisstjórnarinnar að erlendir aðilar muni fá að minnsta kosti óbein áhrif á skipulag, ráðstöfun og nýtingu mikilvægra orkuauðlinda þjóðarinnar. Ég spyr álit hv. þingmanns á skyldum Ríkisútvarpsins í þessum efnum, sérstaklega vegna þess að hann nefndi það að Ríkisútvarpið þiggur hérna gífurlegar fjárhæðir á fjárlögum. Hann nefndi 4.000 milljónir. Þær eru hugsanlega kannski nær 5.000 eða 4.500. Látum það liggja milli hluta. En á það að vera þannig að fréttaflutningur þessa miðils eigi að takmarkast við tölulegar upplýsingar lengd og fjölda og einhverjar slíkar upplýsingar? Það er auðvitað mjög fljótgert, frú forseti, að fara yfir röksemdir þeirra sem að styðja þetta mál. Það er neytendavernd, það er órökstutt, það er lækkun á verði, það er órökstutt og að öllum líkindum rangt. Það er í þriðja lagi jafnræði, það er ekki einu sinni skilgreint hvað í því felst, órökstutt að öðru leyti, og það er sagt að þetta sé til að viðhalda hérna opnu og frjálsu samfélagi. Við höfum teflt hérna fram fjölmörgum þýðingarmiklum grundvallaratriðum sem að snerta þetta mál og ekkert að þessu fær umfjöllun. Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Frú forseti, ég ætla að grípa þetta og segja að það er kannski ennþá furðulegra að Ríkisútvarpið skuli láta sér nægja þessar tölulegu staðreyndir fjölda ræða og fjölda andsvara og klukkutíma og mínútur þegar að Ríkisútvarpið ohf. hefur lögbundna skyldu til þess að efla upplýsta umræðu það sem hæst ber hverju sinni. Og það er náttúrulega út af fyrir sig þessi atriði sem hv. þingmaður benti á, það er að segja árekstur þessa máls við stjórnarskrá, svo við séum kurteis. Það er valdframsal sem er óumdeilt af mati færustu sérfræðinga. Það er hugsanlega einkavæðing, uppskipting fyrirtækja og svo framvegis, lengra inn í tímanum. Fyrir utan það sem fram hefur komið og fram kom á fyrstu dögum þessarar umræðu, það er að segja áður en að við tókum til við að malda í móinn, að það var þessi yfirlýsing, þessi pakki skiptir engu máli. Þetta skiptir svo litlu máli og þá segir maður, býtu, og hvað liggur þá á að innleiða eitthvað sem skiptir engu máli, ef það skiptir engu máli í raun og veru. En málið er bara það að þeir sem að mæla þessu máli bót hér á Alþingi eru búin að fara hring eftir hring í rökleysum. Menn náttúrulega handvelja hér álitsgjafa til þess að vitna í máli sínum til stuðnings og það var náttúrulega handvalið inn í nefndina álitsgjafar undir lok umfjöllunar utanríkismálanefndar. Þá fékk ekki hver sem er að koma þar inn til þess að veita álit vegna þess að það var handvalið inn í nefndina. Þannig að allt þetta setur þetta mál í það ljós að það ætti að vera skylda ríkisfjölmiðilsins að skýra þetta mál almennilega. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmann andsvari. Ég hljóp yfir það hérna í sem allra stystu máli að þeir þingmenn sem hafa fjallað þetta mál opinberlega hafa raun og sann ekki geta gert grein fyrir því með fullnægjandi hætti af hverju þeir styðja þetta mál. En ég vil gjarnan leitast við að vera hjálplegur hérna fyrir þá sem myndu vilja fjalla þetta mál með málefnalegum hætti á vettvangi fjölmiðla og það er á meðal til dæmis eins og Ríkisútvarpið. Það til dæmis er eitt mikilvægt atriði í þessu máli og það er það að þessi fyrirvari, hann hefur ekki fundist og menn eru missaga það. Í annan stað að þá hefur ekki fengið sér umræða þetta mál í tengslu við 4. orkupakkann sem liggur tilbúinn. Í þriðja lagi að þá er væntanlegur dómur í Noregi þar sem eru uppi svipaðar spurningar hérna, það er að segja mögulegan árekstur við stjórnarskrána norsku. Það er hérna spurningin það hvort að þetta erlenda fyrirtæki gæti sótt hérna stórkostlega skaðabætur eins og þeir virðast telja lögfræðilegir ráðuneytar ríkisstjórnarinnar og
Arnar Már Jónsson, héraðsdómari. Það svarar andsvari síðara sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Já, frú forseti. Varðandi umfjöllun, til dæmis umfjöllun þingsins í Noregi þetta mál, mun ég taka það fyrir síðar, í síðari ræðu, og vitna þá til ræðu sem hér var flutt í vikunni. En auðvitað það þannig að þegar að jafn margir og jafn virtir álitsgjafar vara við, og ég held ég hafi sagt þetta hér áður í þessari umræðu, þó það hefði bara verið einn lögspekingur sem hefði sagt þetta rekst á í stjórnarskrá, þetta er mesta valdframsal sem við höfum upplifað, þá hefði ég haldið að menn hefði átt að leggja við hlustir og taka mark á því. En þegar þið koma fram fleiri en tveir og fleiri en fjórir, þá skilur maður skilur ekki hvers vegna menn haldast til streitu með þessum hætti. Þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni ræðuna og mjög athyglisvert sem þarna kom fram frá Ögmundi Jónassyni, fyrrverandi alþingismanni og ráðherra, sem hefur verið ötull baráttumaður gegn innleiðingu þessara orkutilskipunar númer 3 frá Evrópusambandinu. Nú það svo að þegar var verið að innleiða orkupakka 1 og 2 eða orkutilskipun 1 og 2 sem tók gildi með raforkulögum, nýjum raforkulögum 2003, að þá voru Vinstri grænir og Ögmundur Jónasson, eins og við þekkjum, var jú alþingismaður og ráðherra fyrir Vinstri græna, að þeir voru á móti þessari innleiðingu. Og þeir voru mjög staðfastir í því og fluttu mjög margir hverjir góðar ræður í þeim efnum sem ég hef nú svona verið að kynna mér, og þar á meðal góðar ræður eftir þingforseta og hv. þingmann Steingrím J. Sigfússon, allar á sama veg að það væri mjög varasamt að Íslendingar tækju þátt í að markaðsvæða raforkuna með þessum hætti sem þessar tilskipanir fælu í sér, og okkar raforkumarkaður væri hér með allt öðrum hætti og okkar aðstæður með allt öðrum hætti heldur en í Evrópusambandinu. Þannig að þessi málflutningur Vinstri grænna var á þessum tíma mjög svona trúverðugur og þeir mega vera stoltir af því að hafa greitt atkvæði gegn orkupakka 1 og 2, en hins vegar að sama skapi vekur það jafnframt mjög mikla undrun að þeir skuli núna vera fylgjandi orkupakka 3 og hafa í raun og veru ekki flutt nein fært fram nein rök í þeim efnum. Og það það sem ég langaði kannski að koma inn á hv. þingmann, að því að hann vitnaði nú í Ögmund Jónasson, hvers vegna hefur hv. þingmaður einhverjar hugmyndir um það hvers vegna þessi sinnaskipti Vinstri græna með þessum hætti sem hér hefur verið lýst? Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni þetta ansvar. Sinnaskipti Vinstri grænna, jafn rækileg og þau eru óskýrð. Það hins vegar full ástæða til, hvernig sem þetta mál fer og hvað sem fer þetta mál, að þá hlýtur það að verða eitt af því sem að menn taka með sér frá þessum umræðum. Það eru þessi sinnaskipti Vinstri grænna sem allt í einu eru orðin leiðandi afl í markaðsvæðingu orkuauðlinda Íslands. Og það staðreynd sem kom ekki fram í kosningabaráttu þess flokks fyrir síðustu kosningar. Og það rétt að halda því til haga inn í framtíðina, eins og ég segi, hvernig sem fer með þetta mál og hvað sem verður það. Að segja fólki það, og þá sérstaklega þeim sem kusu Vinstri græna og sem að sum hafa verið í sambandi við okkur í Miðflokknum og hvart okkur til þess að standa í ístaðinu hvað þetta mál varðar, að það full ástæða til þess að halda því til haga inn í framtíðina að þessi sinnaskipti urðu. Og það hlýtur að koma því á einhverjum tímapunkti
hugsanlega fyrir næstu kosningar, að menn verða krafðir svara af sínum kjósendum sem kusu þá í síðustu kosningum, Vinstri grænt framboð, að þeir hljóta að verða spurðir hvað varð til þess að menn tóku þessa U-beygju frá þeirri grundvallar hugsjón flokksins að vernda hér náttúru og vernda hér almannaeignir fyrir ásælni auðjöfra og yfirþjóðlegs valds. Auðvitað hljóta menn á einhverjum tímapunkti, ég meina þeir vilja ekki svara okkur og þurfa svo sem ekki að gera það frekar en þeir vilja, en á einhverjum tímapunkti verða menn krafðir svara og þá verða menn að svara rétt og satt frá. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson, og hefur til þess 1 mínútu. Frú forseti, já, ég þakka hv. þingmanni. Sjálfsögðu verður þetta náttúrulega gert upp í næstu kosningum, ég held að það sé nú nokkuð ljóst. En það sem að vekur líka athygli er að þeir svona forðast alla þessa umræðu hér í þingsal. Það er að segja, hér hefði maður talið að það hafi verið eðlilegt að þeir sem voru fylgjandi, eru fylgjandi þessu núna, voru það ekki þegar að innleiðing orkutilskipunar 1 og 2 var hér til umræðu, að þeir kæmu þá hingað í þingsal og ræddu þá við okkur hér sem erum á móti þessari innleiðingu og færi þá rök fyrir því hvers vegna það væri þá eðlilegt að samþykkja þessa tilskipun núna. Því að þetta er eitt skref í einu. Það er orkupakki 1, 2, 3, 4, 5 og þetta stefnir alltaf sama marki, allsherjar markaðsvæðing, og maður hefði talið það að flokkur eins og Vinstri grænir væri nú ekki sérlega umhugað markaðsvæðingu og það er alls ekki hvað varðar raforkuna, en svona er þetta. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Frú forseti, jú, þetta er kannski sá viðsnúningur sem maður á erfiðast með að skilja. Við höfum náttúrulega talað um það að samfylkingarflokkarnir vilja fara inn í kaldan faðm Evrópusambandsins og samþykktu þetta mál allavega einhverjir þeirra áður þeir sáu það, hvernig það var búið. Það er út af fyrir sig skiljanlegt vegna þess að þetta er bara þeirra stjórnmála skoðun, svo eina. En að Vinstri græn skuli taka þessa U-beygju og verða fánaberi markaðsvæðingar orkuauðlinda Íslands, það er eitthvað sem ég verð að viðurkenna, hv. þingmaður, að ég bara er ekki alveg að skilja. Ég er ekki búinn að fá skýringu á því. Það hefur enginn mætt hérna frá Vinstri grænum í þessu umræðu til þess að útskýra þetta fyrir okkur og segja frá því hvað það er sem að það hlýtur að vera einhver gilling á kappanum á þessu máli sem verður til þess að menn skipta svona gersamlega skoðun. En við höfum bara ekki fengið að frétta af því. Og hvað þá heldur kjósendur þeirra sem ættu nú kannski skýringuna skylda frekar heldur en við? Að lokum veitir andsvar hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Þór Ólafsson. Frú forseti, mig langar að spyrja þingmanninn varðandi framsalið á valdi, fullveldisframsal, hvort það sé hlynntur því að stjórnarskránni sé breytt á þann veg að það sé hægt að án þess að þenja stjórnarskránni og vera alltaf með þessa óvissu hvort að við séum að brjóta stjórnarskrá eða ekki, út af því að við þingmenn höfum svari eigið það að halda stjórnarskrána. Þannig að þingmaðurinn þurfi ekki að vera í óvissu við það ef hann ætlar að kjósa með sumum EES-málum, það sem álitamál eru, hvort að hann sé hlynntur því að stjórnarskránni sé breytt á þann veg að hægt sé, hann gæti með góðri samvisku og haldið stjórnarskrá en jafnframt kosið með málum, EES-málum, eða hvort að hann vilji halda stjórnarskránni eins og hún er og sleppa því að kjósa með þessum EES-málum og kannski fara að færa okkur út úr því samstarfi. Er hann hlynntur því að við færum okkur fjær þessu samstarfi, að við förum að segja í fleiri tilfellum nei, við ætlum ekki að gera þetta, það er stjórnarskrárlegur fyrirvari, við getum ekki gert þetta. Hvaða leið hvert er hann tilbúinn að fara með þetta, annars vegar í þá áttina að víkka út heimild í stjórnarskrá að afsala fullveldi
til þess að vera innri markaðinum eða að fara hina leiðina að færa okkur út úr EES-samstarfinu og kannski alla leið á endanum. Þetta skiptir máli að fá þennan þátt á hreint og bara til dæmis varðandi það, menn eru búin að tala um alls konar hagsmuni sem ríkja, til dæmis eins og sjávarútvegurinn. Þótt við séum í EES-samstarfinu að þá eru þeir ekki með vald yfir sjávarauðlindinni, en leið og fiskurinn veiddur að þá má flytja hann innan Evrópska efnahagssvæðisins, sem einmitt ástæðan fyrir því að sjávarútvegsfyrirtækin eru hlynnt þessu máli og EES-samstarfinu. Hvar er þingmaðurinn? Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni kærlega fyrir þetta andsvar og ég þakka honum fyrir að hafa verið hérna við umræðum í dag. Sá sem hér stendur er fylgjandi EES-samstarfinu. EES-samningurinn hefur reynst okkur vel þessi ár sem hann hefur verið í gildi og hann hefur náttúrulega þróast. Orkan var ekki inn í honum fyrst og fleiri atriði voru ekki inn í honum fyrst og komu svo inn í viðaukum seinna, eins og kemur fram til dæmis í ágætri umsögn Jóns Baldvins Hannibalssonar þetta mál. Ég hins vegar treysti á EES-samninginn og ég treysti samningnum öllum og ég treysti því til dæmis að ef að ráð bestumanna væru tekin og þessum pakka hafnað og hann sendur á grundvelli 100. greinar EES-samningsins til sameiginlegu EES-nefndarinnar, þá trúi ég því að þar myndi hann fá lögformlega meðferð sem væri báðum aðilum hagfelld og það væri að því loknu hægt að innleiða hann hér á Íslandi með lögformlegum fyrirvörum. Hvað stjórnarskrána varðar, þá finnst mér persónulega að þessi stjórnarskrá sem við höfum hafi reynst okkur bara takkbærilega frá 1944. Við höfum nýlegt dæmi frá Noregi þar sem er stjórnarskrá, þar sem ákveðið valdframsal er skrifað inn, ef við getum orðað það þannig. Norðmenn einmitt leiddu þennan orkupakka nr. 3 núna nýlega, en það eru málaferli út af því í Noregi vegna þess að menn segja við efumst það að þetta hafi staðist norsku stjórnarskrána þrátt fyrir framsalsákvæði sem í henni eru, sem okkur vantar eða er ekki hér. Og þetta mál er einmitt að fara fyrir stjórnlagadómstól í Noregi 23. september næstkomandi og er meðal annars ein af ástæðum þess að við sem höfum móast aðeins við hér höfum talið að það veri affarisalla að geyma þetta mál til haustsins. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis Jón Þór Ólafsson. Forseti, gott að fá þetta. Þannig að þingmaðurinn, við skilum fulllega rétt, hann vill vera í EES-samstarfinu, halda áfram með þar, en hvort að hann vilji heimila að breytinga á stjórnarskránni, breyta stjórnarskránni, þannig að við séum ekki með þessa óvissu, eða vill hann halda stjórnarskránni eins og hún er hvað þetta varðar. Og þetta er alveg ljóst sem að fólk er að segja og búið að koma ítrekað fram að við erum að sem sagt ganga lengra og lengra inn í þennan sameiginlega innri markað með alls konar áhrifum sem það þýðir, þar að segja, það verður að samræma, annars er þetta ekki með innri markað, og við viljum vera hluti af því, að þá verðum við að samræma okkur í því vöru og þjónustu sem er verið að flytja þarna á milli, eða telur þingmaðurinn að við getum bara klippt okkur algjörlega út úr orkumála þætti, út af orkuvara, auðlindin, það sem býr til orkuna á Íslandi, er ennþá undir yfirráð Íslendinga. Aftur á móti rafmagnið sem er búið til er hægt að flytja það yfir sæstrenginn ef hann kemur. Sama eins og með fiskveiði auðlindin er á forræði Íslendinga, en fiskurinn sem er veiddur er hægt að selja innan sameiginlega markaðarins, sem er einmitt það sem sjávarútvegsfyrirtækin vilja alls ekki missa. Þannig að hvort að þingmaðurinn skilji þennan samanburð og hvar hann stendur varðandi það hvort að megi breyta stjórnarskránni í heimila meira valdafrelsi. Forseti vill minna hv. þingmenn á að virða ræðutímann, en þá svarar andsvari síðara sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Frú forseti, þakka aftur fyrir þessa fyrirspurn vegna þess að mér fannst hv. þingmaður vera að lýsa svona, þvinguðu ferli. Vegna þess að við erum þátttakendur í þessu samstarfi, þá séum við nauðbeygð til þess að færa stjórnarskrána okkar að lögmálum Evrópu.
Þar er ég ekki sammála og ég tel reyndar, eins og dæmi sem ég taldi upp áðan frá Noregi, þar sem menn eru með framsalsheimildir, að það hafi ekki virkað allavega fyrir þá. Þannig að þá spyr ég mig hvað þurfum við að ganga langt til þess að við getum aðlagað okkar lög og lagabálka að þeim gerðum sem við fáum frá Evrópu. Og málið er það að menn hafa sagt það mjög lengi að við séum búin að þenja stjórnarskrána áður, til dæmis með fjármálakaflanum á sínu tíma sem minni nú að ég hafi samþykkt og er ekkert svo sérstaklega stoltur að því. Að þetta eru mál sem ég held að við þurfum að vera mjög varkár með. Af því að við þurfum að, við breytum ekki stjórnarskránni hvernig degi, við hugsum hana til langra framtíðar, alveg eins og búin að endast okkur núna, þannig að ég vil fara mjög varlega í þessum sökum. Andsvörum er lokið. Útbýtt er á fundinum þingskjali 1717, rafræn auðkenning og traustþjónusta fyrir rafræn viðskipti, frumvarp eftir 2. umræðu. Þingskjal 1721, framkvæmd upplýsingalaga, skýrsla frá forsætisráðherra. Þingskjal 1722, innviðagjald, fyrirspurn, flutningsmaður Vilhjálmur Árnason. Þá hyggst forseti fresta umræðum 8. dagskrármálið. Út af dagskrá eru tekin mál númer 8 til og með máli númer 41. Fleira liggur ekki fyrir þessum fundi. Til næsta fundar verður boðað með dagskrá. Fundi slitið.